إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك وحبيبك محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، لبوتي عزة تري مسلم أخنا أخت، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إمي فرتمان بس أقول منك دعوة قبول كربا ميتنا الدرس أدوه متكا وداعن نبي إمها بيفلونا أدي دراي غاتون ألغون منجي أدو أسو مجندوا أدي بلو مجندوا دبيه راجيجي لوبوتي عزتري مسلم أخونا أختنا مرحبا دنا. لوبوتي عزتري مسلم أخونا أخت ألغون من اللي بدي مفدا نصيحة إرشادك كي ألغون منجي دي دنيا حياة باجر يكرمتكا أبدا أبدو ألغون منجي نفسك بينوا نصيحتك ಮಾದಿ ಗೊತ್ತುಂ ಇನ್ಸಾನಾಗೆ ಹಸಿಗಂಡು ನೆಗೆ ಹೆಟ್ಟು ಮಟ್ಟಕ ಅನುವತ ಹಿಫೆ ಹೆಟ್ಟು ಮಟ್ಟಕ ಎ ಹಸಿಗಂಡ ಕಾಣ ಬೇನು ವಫದೈನ್ ರೂಹಾನಿ ಗೊತ್ತುಂ ಎ ಹಸಿಗಂಡು ತರ್ಬಿಯತ್ ಕುರು ಮಟ್ಟಕ ರೂಹಾನಿ ಫಿಲಾವಳತ ತರ್ಬವಿ ಫಿಲಾವಳತ ಅವಗೊಮ್ಮನ ಲಿಬೆಂಜೆಹೆ ಇಸ್ಲಾಂ ದೀನಕಿ ಎದೀನೆಗ್ಗ ಇನ್ಸಾನಾಗೆ ಮಾದಿಯತಾಯಿ ಇನ್ಸಾನಾಗೆ ರೂಹಾನಿಯತ್ ಹಮಹಮ ಗೊತೆಗ್ಗ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ಕಂಡಾಳು ವಾಫ ದೀನೆ ಎವಿಸ್ ಹಾಲೆಗ್ಗ ಮಾದ್ಯತ ಗೊಸ್ ಮೀಹಾ ಹುಸ್ವೆ ದುನಿಯೆಗೆ ಕಂತತ್ತಕ ಮಶ್ಗೂಲ್ವೆ ಉಖ್ರವಿ ಹಯಾ ಗೆಲ್ಲು ಆಲು ಮೆನ್ನೆ ಹಮ ಹೆಮ್ಮೆ ದುನಿಯೆ ಆರಾಸ್ತ್ ಕುರುನ್ ದೂಕ ಹಮ ಏಕೆನಿ ಉಖ್ರವಿ ಹಯಾತ ಹುಸ್ವೆ ರುಹಬಾನಿಯತು ವಸ್ ಇಸ್ಲಾಂ ದೀನ್ ಮುದ್ದೆ ನುಕುರೆ ಇಸ್ಲಾಂ ದೀನುಗ ಇನ್ಸಾನಾಗೆ ದುನಿಯಾ ಆಖಿರತ ಬೇನು ವಾನೆ ಎಮ್ಮೆಹಾ ಕಮೆನ್ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ವನಿ ಫುರಿಹಮ ಕೊದ್ದೆವಾಫ್ ಎದೀನುಗ ಹಿಫಾಟ್ಟಾಗೆ ಎದೀನುಗ ಅಳಗೊಂಡ ಮೆಂಗ್ ಉಳುಮುಗೆ ಸೌಬುಂ ಎದೀನಂಗ್ ಅಳಗೊಂಡ ಮೆಂಗ್ ಅಮಲು ಕುರುಮುಗೆ ಸೌಬುಂ ಅಳಗೊಂಡ ಮೆಂಗ್ ತರಕ್ಕಿಯ ಅಳಗೊಂಡ ಮೆಂಗ್ ತಹಜೀಬ ಎವ್ವೆಸ್ ಕಮೆಕ್ ಮಾನೆ ನುಕುರಾನ್ ಎಗ್ ಮಾನೆ ಕಿ ಅಳಗೊಂಡ ಮೆನ್ನ ದೀನ್ ವೆರಿ ವೆಗೆಂಗ್ ತರಕ್ಕಿಯ ತಹಜೀಬ್ ಹೋದೇನೆ ಅಳಗೊಂಡ ಮೆನ್ನ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ಗುರುಸ್ಸೆವ್ ಮಾ ಫುಸ್ಸೆವ್ ಹೋದುಮ ಏಕೋ ಅಳಗೊಂಡ ಮೆನ್ನ ದುನಿಯೆ ವೆಸ್ ಲಿಬೇನೆ ಮೀನ್ ಎವ್ವೆಸ್ ಕಮೆ ದೂಕೊಫ ಅಳಗೊಂಡ ಮೆಂಗ್ ಗೊಸ್ಸಿಕಮುಗ ವಾನಮ ಎ දෙවෙනි අලගොන් මෙන්නම් ඉස්ලාම් දීනුගේ හගීගේ මෆහූමු බේර ලොබති ඉස්සතරි මුස්ලිම රසූලුල්ලාහි සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් අලගොන් මෙගේ උම්මතා මෙදුගා එම්මේ බොඩ බිරෆුලුගෙන් වඩාගෙන් ෆවනි අලගොන් මෙන්ගේ උම්මෙක් ෆකීරුවගේ හිඟා දානේ තිනු අලගොන් මෙගේ උම්මතුගේ මීහුන්න කාම්බෝ නුලි බිදානේ තිකිනු උම්මෙන් හැම එකෙනි බඬු හැවේ දානේ තිකිස්නු නමස් රසූලුල්ලාහි සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් ෆගීරු කමයි කුෆරුන් රක්කාතරි කම ඉදි වඩාගෙන් ෆාවේ මන් නබිය සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් හදිස් කරවි ෆවල්ලාහි මල් ෆක්රු අක්ෂා අලයිකුම් අල්ලාහ් සුබ්හානහු ව තආලා ගන්දි විදාළුවමේ තියබෑමිහුගේ මච්ච තිමන් කලේග ෆාන බිරෆුලගෙන් වඩා ගන්නවනි තියබෑමිහුන් ෆකීර් වදානේ තිය නූනේ වලාකින්නි අක්ෂා අන් තුබසත අලයිකුම් දුන්යා එහෙනස් තිමන් කලේග ෆාන බිරෆුලගෙන් වඩා ගන්නවනි දුනියේ තිබෑමිහුන් කුරිමතිගා හොළු විදානක මට්ටකේ කමා බුසිතත අලා මන් කාන ක්බලකුම් ඒ තිබෑමිහුන්ගේ කුරින් ඉස්සේ ගොස්සාවා මිස්තකුන් මච්චවෙස් එමිහුන්ගේ කුරිමතිගා වෙස් දුනියේ හොළුම් ෆදන්නේ ෆතනාෆසූහා තිහිඳුගා තිබෑමිහුන් එයාමදුගා වාදජහ කමා තනාෆසූහා කුරීගේ මිහුන් ඒගා වාදජහි ෆද e duniye hodu mattaka kuri ummettoge mihun e duniyege fahatun ebamehge deena ebamehge aqida illala maadiyatan helli ebamehge deen illali fadan tibamehge kurmatiga mudawarikama duniyevi zinetterikam feturi holuwi ege macche tibamehun dahiwetiwe ekamuga tibamehun wada kofane kamattake watuhlikakum kama ahlakatkum ehidun tibamehun bes halakuge hingadane kurigo ummettebes halakudi fadan حديث واقع الإمام بخاري وبيت عزت المسلم أخونا أخت أبدو إسا أقول من قاتوغا
ದುನಿಯೆ ಕಂಕ ಜೀನತೆರಿ ಕೊದ್ದಿ ದುನಿಯೆಗೆ ಹಯಾತ ಮೆದುಗ ಅಳಗೊಂಡ್ ಮೆಂಗ್ ವಿಷ್ಣುಮ ಫಿಕುರ್ ಬೇಟು ಮಟ್ಟಕ ಅಬದುಸ್ ಶೈತಾನ ದನಿ ಮಸೇಕುರಂ ಉಖ್ರವಿ ಹಯಾತು ಮೀಸ್ತಕುಂ ಎಕ್ಕಿಬಾಕೊ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾಗೆ ಮತಿ ಮೀಸ್ತಕುಂ ಹಂದಮನತ್ತಾಲು ಮಟ್ಟಕ ಅಬದ ಅಬದು ಎ ಶೈತಾನ ಅವನಿ ಅಳಗೊಂಡ್ ಮೆನ ತಫಾತು ಮಳಿತ ಜಹಂ ಫಶಾಫ್ ಎ ಮಳಿತೋಗ ಅಳಗೊಂಡ್ ಮೆಂಗ್ ಜಿಹಿಜ್ಜಿಕಮುಗ ವಾನಮ ಅಳಗೊಂಡ್ ಮೆಂಗೆ ದುನಿಯೆವೆಸ್ ಅಳಗೊಂಡ್ ಮೆಂಗತು ಗೆಲ್ಲಿಗೆನ್ ದಾಣೆ ಅಳಗೊಂಡ್ ಮೆಂಗೆ ಉಖ್ರವಿ ಹಯಾವೆಸ್ ಅಳಗೊಂಡ್ ಮೆಂಗತು ಗೆಲ್ಲಿಗೆನ್ ದಾಣೆ كيت قرآن الله سبحانه وتعالى هي كرافني المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا ما ني مدلاي دارينك زينة الحياة الدنيا أي دنيا بحياتك زينة تركمه والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا ಕಲೆಗೆ ಫಾನ್ಗ ಬೇರೆ ರಸ್ಕಲಾಂಗ ಹದ್ರತುಗ ಬಾಕಿವೆ ಒನ್ನಾನೆ ಹೇ ಅಮಲಕಿ ಉಖ್ರವಿ ಹಯಾತು ಎ ಮಂಫಾ ಕುರಾನೆ ಕಮಕಿ ಸಾಲಿಹ್ ವೆಗಂವಾ ಹೇ ಅಮಲೆ ಅದಿ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ಹದ್ರತು ಲಿಬೇನೆ ಧರ್ಮಯ ಮತಿವರಿ ಕಮಕ ಉಮ್ಮೀದ್ ಒತಿ ಹೇಕಂ ಒತಿ ನಿಮುಂ ಒತಿ ಎ ಹೇಕಮಾಯಿ ಸಾಲಿಹ್ ಅಮಲುಗೆ ಎಹಂ ವೀಮಾ ಅಳ್ಗೊಂಡ್ ಮೆಂ ಫಹರಗ್ ಗಾವೆಸ್ ದುನಿಯವಿ ತಫಾ ಝೀನತೆರಿ ಕಮಗ ಅಲಿಗ ಝೀನತೆರಿ ಕಮಗ ದಶುಗ ಎಂ ಹೆಲ್ಲಿಗೆಂ ಅಳಗೊಂಡ್ ಮೆಂಗೆ ದೀನಾ ಅಳಗೊಂಡ್ ಮೆಂಗೆ ಅಕೀದಾ ಒಯಾಲಾಗೆ ನುವಾ ಅಳಗೊಂಡ್ ಮೆಂಗೆ ಹಗೀಗೆ ಮಕ್ಸದಕ್ಕೆ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ರುಸ್ಸೆವಮ ಫುಸ್ಸೆವಂ ಹೋದುಂ ಕಮಗ ಅಳಗೊಂಡ್ ಮೆಂಗೆ ಹದನ್ ಜಿಹೇನೆ එකන් දූ කොෆා එහෙම් ෆරාතක අල්ගොන් මෙන් ජෙහිගෙන නවා අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා අල්ගොන් මෙන්න වවදු වඩිගෙන් ෆාවනි දුනියා ආඛිරතු ගේ ධර්මය සවාබ් එහෙන සෙකලාංග ෂර්තු කුරවා ෆෝනි මන් අමිල සාලිහන් මින්ذكرin අව උන්සා වහුව මුමින් ඊමාන් වෙහුරේ ෆිරිහෙනෙක්කම ගාවියස් අංහෙනෙක්කම ගාවියස් හේ අමලු කුරාකම ගවානම ෆලනුහියන්නහු හයාතන් طيبة එමිහි ගතිමන් ඉලාහු රංගලු ෆසේහ දිරිවලු මෙදක්වා හුෂිම් වලනජ්සියන්නහුම් අජරහුම් බිඅහ්සනි මා කානු යඅමලූන් අදි එබෑමිහුන් කොංගලුනු අමලතෝගේ එම්මෙ හේව ධර්මයින් තිමන් ඉලාහු එබෑමිහුන හේව ධර්මය සවාබු දෙවා හුෂිම් එහෙම් වීම අල්ගොන් මෙන්ගේ කුර්මතීගා දුනියේගේ හය බාජ්‍යවරි කුරුන් එයි අල්ගොන් මක්සදුකම ගවා නම de duniyege baajarikan hodun ei algon maqsadukam gawanama Allah subhanahu wa ta'ala angawafoni iman ve he amal kuru iman ve taqwa wariu iman ve taqwa ge maguta algon men ikhtiyar ko fikam gawanama kitu qur'anu Allah subhanahu wa ta'ala wawdu wadigam fawani taqwa warinna ena hiwes nukuraha geggota e ilahu rizqu devwanakam එහෙම අල්ගොන් මෙන් කුරුමතී ගොති තක්වාගේ මගු ඒ තක්වාගේ මගු ඒ ඉස්ලාම් දීනුගේ උසූලුක දරුගා අල්ගොන් මෙන්ගේ දුනියවේ හොරිහා කමෙ අල්ගොන බට්ටම් කුරුම් ඉක්තිසාදී කංකම් කම් ගාවියස් ඉජ්තිමායි කන්තකම් ගාවියස් දාඛිලි අදි ખાරිජි සියාසී කන්තකම් ගාවියස් අල්ගොන් මෙන්ගේ හොරිහා කමෙ කුදි බොඩ එම්මෙහා කමෙ අල්ගොන බට්ටම් කුරන් ජෙහෙනි ඉස්ලාමේ ශරියතුගේ උසූල් තවක අලීක් එනුන් දිමායක අල්ගොන් මෙන් ගොස්සිකම් ගවානම අල්ගොන් මෙන් ඒ ඉක්තියාර කුරණි අමිල් නෆ්ස ගෙල්ලුමායි හලාක් ඔබට ඉස්සතර මුස්ලිමක් අල්ගොන් මෙන් ඉස්ලාම් දීනක වාහක දක්කාරුග ඊමාන් කමක වාහක දක්කාරුග කොබාතු අල්ගොන් මෙන් ඊමාන් වාජේ ගොතක අල්ගොන් මෙන් ඊමාන් වේ කොන් කන්තත කොන් තසවුර ගාත ආද ශක්කන්නේ අල්ගොන් මෙන් අබදස්සේ බාඩෝහන් ඛුතුබාත කුන්නා දීනි දරුස්ත කුන්නා නසීහත් කුන් අල්ගොන් මෙන්ගේ බාඩෝහන් আদি අල්ගොන් මෙන් සලවාක් කියවා තාරිෆ් කො සලාම් කියබ දන්නවා බෑ නබියා සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් ගේ ගොතයි එක එෆානුක අස්සා බේකලුන්නයි අදකල එෆානු තාබී බේකලුන්ග මගේ එයි අල්ගොන් මෙගේ මගකි කීත කුර්ආනුක අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා අස්තු හගීගේ ඊමාන් කම අස්තු හගීගේ තෙදුමගෝ බයන් කරවයි හගීගේ තසවුර අගමන දෙවාෆන් කලංග වහී කුරාෆනි وقالوا كونوا هودا او نصارى تهتدوا එබෑමෙහිම් බුඤ්ඤේ තිබෑමෙහිම් වාෂේ යහූදි නුවත නසාරාන්න තහතදු එරුන් තිබෑමන තෙදුමගු ලිබේනේ قل بل ملة إبراهيم حنيفا كذلك فان ودال واره أديكيت إبراهيم غفانوغ ملة شركون اكبايفا توحيدوغ مغشه تباوان بي وما كان من المشركين شرك رامهم غترين اكذلك فان ويودانو غنوي قولوا آمنا بالله تبامهم بناشه تبامن الله إمام الجامع وما أنزل إلينا أي تبامن باوالوي تكتشاي وما أنزل إلى إبراهيم أدي إبراهيم غفانا باوالوي تكتشاي وإسماعيل أدي إسماعيل غفانا باوالي تكتشاي وإسحاق أدي إسحاق غفاناي
ويعقوب والأسباط أدي يعقوب أي أسباط باوالة تكتشاي يعقوب غفانون دري كل وداعن إمها رسول بيكون باوالة بإمها تكتشكاي وما أوتي موسى وعيسى أدي موسى غفانا دبونو إمها تكتشكاي وعيسى أدي عيسى غفانا دبونو إمها تكتي الله سبحانه وتعالى باوالة بتكتي وما أوتي النبيون من ربهم أدي إمها نبي بيكرون إبي كلون غير ربك حضرة دبونو إمها كنتتك أهر من إيمان بالجامع لا نفرق بين أحد منهم أي ترين إبس بيكلكو أهرم إيمان كمغا تفات نكرم ونحن له مسلمون أهرم تبي أي لاها كي من تري بجن إسلام بجن مسلم كمغا بجن أي حقيقة إسلام دين هريها رسول بيكلون دعوة تذكره إسلام دين الله سبحانه وتعالى باولي هريها فتك أرجو من إمام لازم كره إفوق الله سبحانه وتعالى أنجوني فإن آمنوا إبامهم إيمان بنما بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا تبامهم إيمان بقطع إتاكم بيتو إشارة قربان ما النبي صلى الله عليه وسلم التبع وداعن تبوي إكل إغفانك الصحابي ما متر الصحابة إكلون إيمان بمغا إبيفلون عقيدة إبيفلون منهج أصولا إبيفلون فكرة إيمان بجكم غوانما فقد اهتدوا إبامهم تدموا لبيج إنهم فكرك إنهم مغاك أرغل من غسكم غوانما إسلام دينك حقيقي مفهومك نون أرغل من نجتبنيك فإن تولوا فإنما هم في شقاق إبامهم فرق استيفكم غوانما إبامهم بني حقك مغم كبا يفاوا بابا يفاوا يكمغا فسيكفيكهم الله سبحانه وتعالى كذلك فان إبامهم كبان ركعت الكربة هتة وهو السميع العليم الله سبحانه وتعالى مولان السوا أدي مولا بلا وديك النوارس كلامك وبت عزة المسلم أخناق ده إسلام أي إم حقيقي إسلامك ما النبي صلى الله عليه وسلم إكيفان جنستي إسلامك إكيفان أرهو كاتب الصابة كلمة بداك إيمانك أي إم هو إيمانك أي إسلام صح مفهوم رسول الله صلى الله عليه وسلم حديث كرافني خير القرون قرني إم هو قرنك تمن كليفان قرني ثم الذي يلونهم دين يفوجا أقرنك ميهون دين يفوجا أقرنك ميهون إم هو دنيا تاريخ دخفاوا إسلام دينك صح مفهومك إم هو قرنك رسول الله صلى الله عليه وسلم هن بقرنو قرنو كاتب الصحابة كلونج قرنو أي إم هو قرنك يفوجا أمتك تريجا هو قرنت دي مفوجا أمتك تريجا تفاعل كنك بابا وما عداوة تريوما إسلام جنمجا تفاعل مذهب تكا في كرتا إسلام دينك تري بدا إسلام دين علم بلون كرمتكا مسيح كربي ما النبي صلى الله عليه وسلم بيان كرا فدا إسلام أمة هديه تيم فرقايا بهين قصواني رسول الله صلى الله عليه وسلم حديث كلها في النار إهورها جماعتك إهورها فرقاتك وناني نركيش إلا واحدة إما بيك فيها إلا الجماعة جماعتك أهلورم فيها الصابقون دنيا ومن هم يا رسول الله أيكم بين هي حديث كربي هو ما أنا عليه اليوم وأصحابي أي تمن كليغفانا ميو تمن كليغفانا تمن كيفان كصحابين أتي بقول تيميهم فيها باقي هوريها مهنكي نركي ونانا بيك مي إسلام كصح مفهومك إيه مفهومك ألقوم من إيمان بي إيه عقيدة ألقوم من قبول كوري إيه مفهوم ألقوم من دسكورم بي إيه إسلام دين ترقيا تهذيبا تمدن أصلا بيكلون هودا فوني مي إسلام مفهومك فارس كريا روم كرا دنيا كانقول توكا إسلام دين إسلام نور إرمتين هولانغا فترة فوني صحابي مي عقيدة إبه سيتشين إبه فلون قبول كوري عقيدة دونكو إسلام دينك صح مفهوم إسلام دينك إما كورين إليبون صح مفهومك تيبعين دنيا آخرين إبه فلون هودا فوني مولي دنيا إبه فلون بار إبه فلون رسالة صلح مسلسكان تقوى هيو دنيا ترقية تهذيب إبه فلون هودا فوني مي عقيدة تباك أقول من ميدو هيوي ميكو تك ترقي نوانه ميكو تك تهذيب نوانه أقول من بيجي أقول من كديرهم بيكان كدوكرا إفاد حالتك الله سبحانه وتعالى أقول من مني نيكمة كرباف دم بس رسول الله صلى الله عليه وسلم بيان كرافوني إن نيكمتك أمة نفلانة حتى تراجعوا دينكم تبامهم دين أمبر رجوع الجوم الدانت هم مغور صاف كفن نوتي إسلام دين هريها معنى رجوع أي ترقية تهذيب هذا أقول مقدمة أقول تميواه دكالي أقول من ويشنو ما فكر هريها كم يجاس تنقلن جهنم يوصلوا أقول من فاتو قوم في موضوع أندلس الموضوع به قلت أقول إيشنو دنوانا أقول من الشيخ آدم شايم بن إبراهيم إنه تيارة أقول إبي فلا ورا إخلاص سرك ما يكو دعوة دين مثلنا بداعين أقول من مي موضوعا إنصاف كتوم الله سبحانه وتعالى إبي فلا قدو سيدا كربا
حقوقا ثابت كرباش. وجزاكم الله خيرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، وداغن تبي يمها لبيت عزتري أدي دراغاتو مي بروغرام نوتا مي نصيحة بلو من دوا إمها لبيت أخونا أختو شك بسني أقول من دي دنيا نعمتا دي دنيا هيوكان لبيغا تمتكا أقول من نتكا الله سبحانه وتعالى دفي منهجك دفي دينك دفي ديري علمكي ما بيجن إسلام دين دينك يسوي دي فدا دنيا آخر إيجا شامل ويجن دين دينك دينك أحكام تكوغا دنيوي هريها كنت تك شامل ويجن دين دينك دينك إنسان بينهم وهريها كمن الله تبارك وتعالى باوا لوا خندا علوا دوا فوا دينه فريها مكروا فوا دينه أديكي إنون منهج إنون غوتي إنون دين الله تبارك وتعالى حضرتك قبول نوينه إفدا ما دينك إسلام دين ألغندو ميتنا غنن علموجي خبر لبمو ميتنا غاوما كاري فوانيكو ألغندوجي لوبي واماما ألغندا كوري وصيته أي وقتوجي غتون حالتوجي غتون ماما بيرغن واهك එහෙම දරිෆුලායි කොමස් සියාසි වාහකණු දක්කච්ච වර රංගල වසියතේ අලගොන ලොදුම් බොදුම් අලගොන මම්මගේ නසීහ කබූල් කුරා වාහක අලගොන දෙන්නෙවි අදි හැම එගොතුගේ මතීග අලගොන මිතනුග කුරිය දානි එහි නමොස් අලගොන උම්මීද් කුරණී අලගොනගේ මම්මයා අලගොනගේ ආයිලාගේ මීහුන් إميسكو أدي تيمها لبيت أخونا أختون ألغندوجي بموضوع مانا أولوانو لفوانا كما أدي سياسي واحد كدكمو جمانا ويس أولوانو لفوانا كما إيكو تكي باي بيفولونا ورب بودان أوليودا جنوا فوا مفهوم السياسة دينك ألغن من أبدوس بناني ألغن من علم ويرين أبدوس كياني أبدوس غوالفاني دينا سياستكي وكي دين وكي دمنهج نوني سياستكي ما ويجموا إسلام دينوغا من الله كندا علوا شرو كربا فوا دينوغا إم هردنا إم بدو إم مهم با إكمنتكا كلانجي فنون في إكمن خاصة شخصية تكي كلانجي رسولنا نبي يفهو جايبه كلونجي وارت ورين أدي مسلمونجي ترين كم ميهجي إسلام كان صحوا كم ميهجة إمارة كان ينجى رئيس كما ويري كان حلال ويه النموس مي أمتوجي علم ويرين واني إسلامي أمتوجي ويريجة صفتك ميهجة هننجى ريوتي أخلاقا دينا مولتي باور صفتك كندا ألوباف أيكي ميها سياسي ومنو إنما يسالون من جترين باي بيفولنا مفهوم أوليو داعن نوافوي ألغندو ويتو دي أهارو إسلام مركز جا دين هكر خطبة موضوع كي الولاء والبراء أقول منجي مي درس جا مهم في لاوله الله سبحانه وتعالى اتكا إكلانج دك عادي إكلانج دك لوبي وا إكلانج إنجي بيقطع نقوله مؤمن على تكون دك لوبي وما
ekalaange taka ekalaange deke ruliyara nuwata ekalaange deen deke ruliyara ekalaangen iman nuwa mihun deke ruli aun mu'minunge teregawes taqwa wer solihun deke wa loibba fasiq fajirun deke wa lobi tafatu kuran jehe ei iman kamuge warabbodu ecce al wala wal bara mi mawdu'an algonu khutba di nimu mafahuga namazuge kantatta nimi mihun salam kuran a wagutuga demiha ko war ruli gadawegen as miski terega adu gadako gowali tiya dini khanda edigen siyasi khutba ek siyasi khutba ki vegento Allah taka lobi washe ekalange taka ruliya rashe enun evve sabab ka hedi mi hedde ke lobiwe enun evve sabab ka taka mihaka gulun kanda nulashe e mawdu wahaka dekke ehbima tebe fulunge miyaduti intizar kurawwa nota tebe fulun kam kattakagen ti wadagen nevi mi mawdu al andalus Europe ge hikkamugawa Europe ge emme mashhur emme wargada ek qawm kamugawa Spain ge wahaka dakkan mitanuga algondu huttunima yaginum ves e mawduaki nudiha 9% kama gabul nu kuriyas note evore madun kamuga hi kuriyas gina bayka siyasi mawdu ek kamuga siyasi darus ek kamuga ihsas koreven adi algonuge aqida ek adi telobeti akhunna ukhtunge aqida ek kamuga hadanje siyasataki dinum beru echenunka siyasataki mima dinuge teregawa bayka ehmima algonuge mamma algonda kuri wasiyen algonu qabul kuri adi mamma ge wasiyataki evve siyasi partiye nuwata mihige nan nukiyach insha Allah mi mawdu'a ki algon menna mane ki muslimunna waram mativeri ibrata waram mativeri naseha libade mawdu'e emha lobeti akhunna ukhtu shakkenne gotuga buddhi verinnaki visnun terinnaki anekaya dimawa kantattakun ibran hasil kuramiha anekunna kurimatiwa kantattaka vidigen nasehan hasil kuramiha ehbima algon menge mirege mi mawdu kivegen to kandaluni e suwaluge jawab algon men war rit kollibe ebahi algon menge isvediya qawmtakun algon men ibran hasil kurum Allah subhanahu wa ta'ala e kalange baawale vi muriti kiriti fakirti qur'anuga ege timba koffa ebba gaaganda kan eha bodu ba e kalange khassa kurabba fawani isvediya ummattakuge wahaka mi ummatan naqluko devumuga isvediya ummattakuge mihunge khabar takiya devumuga eikiye fuhi filwan kiya wahaka takige gotuga ennu adikiye mu'minunna muslimunna ibratikum galevumattaka man Allah subhanahu wa ta'ala fonuwe rasulunna nabi bekalunna ebe kalunna iman ve tabawe wadagen tibbevi ma salihunna Allah tabarak wa ta'ala devi de duniyege baajveri kamge wahak adi rasulunna nabi be kalunge manhaj ebe kalunge sida tedumagum munu amburala ege ariyaka jehifawa mihun ebe kalun dukon ehem magutakun hingi mihunna libunu hitamaweri kama nikamitikama derakam bayan kurawwa emihunge furadun algon menna kiya devu mattaka sabaki ekalange alutakunna isvediya mihunge wahakan ibrate libeto ei maqsadak Allah tabarak wa taala algon men nan mi mawdu warangala saf ko devafave algon men miyadu i'tiraf wanje qabul kuranje islami ummatuga algon men na tarikhun ibran hasil kurum wani miyadu ekamuga algon men wani warabboda farwa kuda kof تاريخ كيوما تاريخ دراسة كرما إسفديا أمتك نصرا كامياب لبنو غتا إباميهن نكمتكما دركان آسواني كون غتاكون كون دمالكون كي وغنتو مي ألغن منغي تري ميدو گينا ميهن هندا نتالا فوا موضوع ألغن منغي گينا ميهن بلني هميكني كوري مچ هميكني كوريا وسالغا فاتن امبري بالي نولا كوريا ميغوتا دياما دمواني كيهنتو إسفديا ميهن وي كيهنتو Allah tabarak wa taala ekaman algon menna tambih devva algon menna inzar devva no algon menna dasko devva fwani
أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم فإباميهم بمتيغ هنگا بمتيغ سيركو إباميهم بمتيغ هنگا بمتيغ سيركو نبلني هي كوريغا إسفدي ميهن نامدوغا كانت وغن دي غوي إسفدي قومتا إسفدي أمتا إسفدي ملتا إكان كان نبلني هي أي ألغن من بلنج هيكم أهبيما ألغن دا أديتيا بيفول نفس إحساس كوريوين أندلس سبين جي تاريخ كيالي ما ألغن من نفنني هميكني تاريخ تكرار ومغنتا history ege zaatuga takrar wa mun annata eki aichenu algon men komme qawmege komme zamanege tarikh ki namas algon men nan ekan ihsas kureven aichenu baich abadu zaman takrar wa mun annata iswedi qawmuge mihun navigo mi qawmuge mihun nabes wa mun data Allah subhanahu wa ta'ala ge kauni sunnay السنة كلانج خلق تكون جمدوجا إمبر منداتا يا خلافة كلانج كوني سنة خلافة بس كمن نواكن ألقون من نفاهك كوربين هم بما ألقون من يجين عبرة حاصل كورنجه أندلس كواهك خيال جنام ألقون من نفنني ميد مسلم جحالة كوريج حالة تكرار ومندا منظر إبس أكوري حرفي في التفاتو مكانه لا تكرار ومنداتا أمها لبتي مسلم أخو عبرا حاصل كرنجه الله سبحانه وتعالى ميومة الدب بما عزتها كرامة جواها كان تنقل تكرار وجين هنجج إنما ميادو علقون من أندلس كهلا كيتان أندلستو إسلامي قوم تفني إكوجا سبين نكبدلوا عن وفا إسلامي تاريخ جهتام وبري كمبرو ما إنكمتي ما إكاري ساتن علقون من جلومتي تكرار وفا كشمير فلسطين العراق أفغانستان فلبين برما أدمية دولغون من كوريماتيغا سوريا مصر لبنان إهم بس إسلامي بودتي قومتا مية دهورها قوم بني أندلس بدل إهمي مالغون من ديوه مسلمنا مفلا ولغي مهم كم ورب إيه ألغون من ماضي وديتانو إس وديتانو ألغون من فلا ولو حاصلكو درس لبيغان فينما الله سبحانه وتعالى ألغون من ركاتر كربان إهني كلانج إس ودي قوم تو جواهك تكيا دبا فوني إنسانو نيجين عبران حاصلكو إباميهم إس ودي قوم تكون كفاوا كو إباميهم هدفاوا غوس تكرارو يسندينو متك ألغون من إكوت تكرارو كفينما ألغون من نكي إفدا قومك كمغاوغين دان ألغون من إكوت تكرارو نكون إيجين عبران حاصلكو فلا ولو لبيغاني وعد نسيه لبيغاني فينما الله تبارك وتعالى وعد إكلان فريهم كدفانا دي ألغون من نكي نيكامتي ويجين جيليجين دا بايكا مغانو لفان إهنون نما إكلان كوني سنة تكرار ويجين دان من الله سبحانه وتعالى وحيك رباه سنة الله الذين خلوا من قبل وكان أمر الله قدرا مقدورا الله سبحانه وتعالى سنة اسفد يا قوم تكو غاوغين ديا اسفد يا قوم تكوغين ديا غوتكي يكلان سنة يكلان قدر كربا فوا يكلان قضاء قدر يكلان قدرك يكلان كوني سنتك يعني بس بدل النانج اهم بما علم ورين vidalwani sababta kuga hifima nuata sababta kurimati vima natija nukume sababta kurimati vima natija nukume egotun algon men ge halatu rangal kurmattaka man Allah sharu kurevi rangalu sababta uga hifafinama rangalu natija nukunnan hamaya kuga algon men isvediya gawmtaka kurimati vi hitamataka derakama gellun e sabab medweri koffinama nuate sabab medweri wan algon men alanula du kolla finama algon men na hitamwe nikameti natija nukunnan e shakken nekam ame halo beti akhu algon mire tebe fulunge gata miyai andalus ge muli tarikh ekko
එතනුගේ රීතිකම එතනුගේ ෆුරිහමකම එතනුගේ මොළවාහක කියා දෙකනු එහෙන්නමොස් ඉස්ලාමී තාරීඛේ අන්දලුස්ගේ මියදුගා යුරෝප්ගේ ස්පේන්ගේ ඉස්ලාමී තාරීඛුන් ෆිලාවලේ ලිබේතෝ e filawalta takrar kollu mattaka ehbima algonu gamilla nafsasha diwi rajye gemmeha lobueti akhunna ukhtunna nasihat terumuge haysiyatun e niyatuga e maqsaduga algonuge hen evves edume nei Allah subhanahu wa ta'ala algonuge niyai hisab kurban ehbima mi haqiqan hama kurma fahuga tebe fulunna e nurakka teri hitama veri enurakkatere hitama veri tarikh takurar wedane kama birun ekama indaru din mattaka maadiga hingafawa adi miyadu algon menge hadiruga hingamundafada hitama veri nikameti kame midivehi qawma midivehi lobueti islami qawma milobueti muslimu watana kurimati wedane kamuge biruweri indaru tebe fulunna din mattaka algon men hinga visna fikur kurama andalus ang islam din vanta aggarnu maffahuga andalus badaluwegen diyai andalus vettigen diyai ei sadaste kanuadiha eke miladi gotu muslimun islami qawmin islami batalun take islami mujahidun take ma vegen wa islam dinuge risalatagen daturu kuramunga spaina hame diyai ebe fulun etana wadagen nevita assateka aharu fahun andalus algon mengatun gelligen diyai kihinetto warabbodu muahadaeka warabbodu agreement ge dashun nasaranna etan hawalu kurawun ekamako nasarange ba mihunge aadakaadage matin khiyanat terwi gina duwahen nuwe muslimun ebamihun tarakkiya tamaddunu genasfawa e islami bodu gawm islamun assateka ahara wure gina duwa verikan kurma fahuga etanu goyen aman amankama etanu goyen tarakkiya tahziba tamadduna etanu goyen ebamihun ufadda fawa university taka ta'limi markaz taka etanu goyen ebamihun kuffawa etan eta tarakki ga amal taka ekko nasara na hawalu korinjo warabbodu agreement ge dar insaniyatuge insani haqqatan ada kurma wa'du kurwaf insanun nan evves dinegge bayka gellume nudinuma ahdu kurwaf hinnamois Allah subhanahu wa ta'ala ga ahdu mugurumuga ada hifafati bi bay nasara yahudi efada bayge ahda karakateri kamenne natija ekvi barabaru hengaharu nuwani sebamihun yahudu mugura andalus ke aman aman kan nagala muslimun huskolli ekamattaka ebamihunge masakke feshi islamunge tahqiq kuram feshi islamunna emme fahun majbur kuri ebamihunna spain ga diriulen beenun nama nasraniye kavwan nuwata spain du koffa hijra kurma ei beru gawmutakun gossati bi baynu spain ge rayitu ehni mavegen wa islam din etana venta gina duwa hennuwe barabar tin aharuge terega islam din barabar minuga fetrigen spain ge eki rattakan gach adi efahuga spain ge terega islam dina wanna mihunge adadu gina we muli spain ki islami barik kamuga wegen diyai mihun islam wegen ekamaku nasarange atu jehunu duhu ebamihum majbur kuri din badalu kura nuwata gawm du koffa hijra kurum e majburiyata hedi waragina mihum hijra ko dia anebbayko amilla watan bi ma amilla qawm wi ma tanuga tibe masake kuri emme fahun ebamihuna din badalu kura majbur kurumun emihum beru fushun nasraniyatu kan dekki nasraniye ke buni timanne ki christian ke bune enage darin faaluga christian dina edinuge tarbiyata eggota bodu kurma majbur kurima ekan kuram fesh ennamus geterega hituga adiga forwa foti islam din nasoran ewarakun hinhame nuja
එබෑ මීහුන් වර බොඩති කෝට්තක වර බොඩති තහකීගි මර්කස් තකෙන් හෙදී හැමයිකනි ඉස්ලාමුන් බෙලෙහ්ටු මට්ටක කොංගොතක එබෑ මීහුන් නස්රානී දීන වෙද්දුමා නුවන්න මීහුන්ගේ තහකීග කො බලා නුවන්න මීහුන් හුස්කුරු මට්ටක එගොතුන් ಹಿಂಗಿ ತಹಕೀಕ್ ತಕ ಎಗೊತುಂ ಎಮಿಹುಂ ಕುರಿ ತಫ್ತೀಶ್ ತಕಕಿ ವರ ನುರಕ್ಕಾತೆರಿ ಬೀರುವರಿ ಕಂತತ್ತ ಆಯಿಲಾ ತಕ ಗೇ ತಕ ಗೋತಿ ತಕ ವದೆ ಎಬಾ ಮಿಹುಂಗೆ ಹುರಿಹಾಯಚ್ಚೆ ತಕುರಾ ಹುರಿಹಾಯಚ್ಚೆ ತಹಕೀಕ್ ಕೊ ಬಲಂ ಫೆಶಿ ಕುಡ ಕುದಿಂ ಬಡುವಬುಂ ಅನ್ನರೆ ಕುದಿನ್ ನಕಿ ಮುಸ್ಲಿಮುನ್ ತೋ ಬಲಂ ವೆಗೆಂ ಎಕುದಿನ್ ಖಿತಾನ್ ಕೊಫಾ ಹುರೆ ತೋ ಬಲ ಅದಿ ಖಿತಾನ್ ಕೊಫಾ ಹುರಿ ಮೀಹೆನ್ನ ಮೈ ಮೀಹುನ್ ನಂಗಿಗೆ ಮುಸ್ಲಿಮೆಕ್ಕಂ එමීහක එමිහිගේ දරින්න එමිහිගේ මුලි ආයිලා හයියර් කොගෙන් ගෙන්ගොස් එබයිගේ දුවස් දුවාල හුකුරු දුවහ ෆෙම්වරාෆි නම එබෑ මිහුන් නංගිගේ මුස්ලිමෙක්කන් එමිහිගේ දුවස් එබෑ මිහුන් දුවාල ඊදු දුවහුගා ඒ උෆලුගා බෑවෙරු මට්ටක රීති ලිබාස් ලාෆියාව එබෑ මිහුන් දෙනගනේ මුස්ලිමෙක්කන් එමිහිගේ දුවස් දුවාල එගොතුන් අන්දලුස්ගේ මුස්ලිමුන්න කුරි අනියාය එබෑ මිහුන් දින් වේනා අසාබකි mi ummatuge ilmu werinna taarikh ilmu weringe wahake dhikru kurman nukule difawa wahake la insani nuba rahmu kuda nuba wattaruge aniya muslimun mara huskuramun gendiya ebami hunge katta maha diri hutta wakikuramun gendiya islamic kamuga fala ara mihe ko ene beru fushun nasrani kan dakkagen wa haluga wes ಏನಗೆ ಕರುಗ ಸೊಲಿ ಬಾಳಾವ ಹುಟ್ಟವೆಸ್ ಏನ ಫಳ್ಳಿ ದೊರ ದಾಯರುಗವೆಸ್ ಏನಕಿ ಹಗೀಗತುಗ ಮುಸ್ಲಿಮೆಕ್ಕಂ ಎಂಗಿಚಿಯ ಮಿಹಕು ಗೆನಾಸ್ ಏನ ಗತುಲು ಕುರುಮುಗ ಮಿಹುಂ ಕುದಿ ಅನಿಯಾಕೋ ಫ್ಯಾಮ್ ಫೆಶಿಗೆಂ ಅತುಂ ಫೆಶಿಗೆಂ ಕೋಶಮುಂ ಕುದಿ ಕುರಂ ಗೊಸ್ ಮಿಹಿಗೆ ಬೋಲಾ ಮೆ ಹುಸ್ಕೊಲ್ಲಾ ಕಮುಗ ತಾರೀಖ್ ಇಲ್ಮುರಿಂ ಬಯಾನ್ ಕೊರವಾಫೆ ಮೀ ನಸೋರಾಂಗೆ ತಾರೀಖುಗ ಫುರ್ತಮ ಹಾದಿಸಾ ಎನ್ನುವತ ಫುರ್ತಮ ಗೌಮೆನ್ನು أما هذا بيتي أخونا أخته يهودين جي إتورا نصارى النكيبس ممان إسلام دينو جي عداوة تري هميما إباميهم جي بارو مسلمون جي مچان إكو قدوا دوه جي إباميهم أبدوس إسلام النورن إهانتكو كنتكو ورن نكمتكو كنت كفاب مولي تاريخ وكمن هكيد إباميهم جي فتكا إباميهم جي مورخون جي كان قبول كوري إغوتون ಸ್ಪೇನು ದೀನ್ ಸಲಾಮೆ ಕುರ್ಮಟ್ಟಕ ಹಿಜ್ರ ಕುರ್ಮ ಫುರಾಗೆನ್ ಆಫ್ರಿಕಾಯ ದಿಮಾಲ ದಿಯ ಬೊಡು ಕಾಫಿಲಾಗೆ ಅದದು ಬೈ ಕ್ರಿಶ್ಚಿಯನ್ ಮುವರ್ರಿಖುಂ ಬಯಾನ್ ಕೊಫವೆ ಇಲ್ಲಕ್ಕ ಸಾಳಿ ಸಾಸ್ ಮದುವೆಗೆನ್ ಕಾಫಿಲಾಯ ಗವಾ ಬೊಡು ಕಾಫಿಲಾಯ ಗಮಿಹು ಎಬೆ ಅಮಿಹುನ್ನ ನಸ್ರಾನಿ ನವುಮ ಕ್ರಿಶ್ಚಿಯನ್ ನವುಮ ಮಜ್ಬೂರ್ ಕುರಿ ನುವತ ಗೌಮು ದೂಕ ಫುರಾಗೆಂದ ಎಹಿಂದುಗ ಎಬೆ ಅಮಿಹುನ್ ತಯ್ಯಾರುವಿ ಗೌಮು ದೂಕ ಫುರಾಗೆಂದ ನಮೋಸ್ එමිහුන් රාවෑගෙන් තිබී ෆුරාගෙන් දියසස් නුදේ එගොතුන් හිජුර කුරි මගුමතීග එබෑ මිහුන්නන් හමලාදී එ ලක්කේ වුරගින මිහුන් එ දුවහුන් එ වගුතෙග්ගෙ තෙරේග මරා හුස්කොල්ලි යනියා වෙරිකමුන් සලාමෙ වෙගෙන් ඇෆ්‍රිකාය හමේ ෆෝරි සාලි සාහවුරේ ගින නුන් අද දෙක්කමුගා මුවර්රිඛුන් බයන් කරබ්බාෆේ කොම්ෆද බොඩු අනියායත් කොම්ෆද බොඩු ලා ඉන්සානියතත් මිගොත මියදුවස් අල්ගොන් මින්නා මෙදුගා kanta kurevemun ebade tebefulun gelomatin kassalaage nuwana ihadduwahaku adimagina duwa hennuwe dehaswana haruge kuri kolu nuwadihage nawarseka nuwadiha nuwain hisabun feshigen dehaswana haruge kuri koluga indonesia islam diinuge ahulu werin ule duniyego emme bodu dawle indonesia එතනුගේ ජසීරා එක්ග ක්‍රිස්තියානුන්ගේ බාරු ගදවේ එබෑ මිහුන් මුස්ලිමුන් ඉස්වෙදියා හාදිසාතකා ගුලේ ගොත එබෑ මිහුන්ගේ කාබ ෆෑන්ගේ සුන්නතත් තබාවේ ඉස්ලාමුන් ගතුළු කොක්කොෂා හුස්කුරි මෑන්ගේ උඟුගා තිබි කුදි තුත්තු කුදින්නගා මිහුන් කුරිමතීගා කොෂා ෆලාදේ අල්ගොන් මෙන් මි zamanuga hingi kamevima algon menge lolun video dekunin algon menge khabarta ehen khabarta ngadu humuge ituran algon menge lolun e video ta dekunin mi ihadduha sifan neti kino sifange kurimatiga sawaki etanaki kristiyanun gina emihunge baru gada dawlate
emme fahun kuda doskolege terege muslimun jihad feshuma ekuga amerika ge army sifang as e jazira ekko indonesia wakiko mustaqil dawlat ekkamuga hadanimmi islamun farwa kuda kurmuge sababu iyanon ihadduge wahake nu iyage wahake iyaga hingi hadisa islami bodu dawlate sudanuge emme agbodu emme mussandi ba wakikollaf arabinna arabi islamunna ajami islami qawmuta anganagagen balahattagen tibba un america wade etam ves wakikofa christian dawlaten hadani ma feati lobeti akhu tarikh takrar wa mundani tarikh algon menge kurimatiga takrar wa mundani ehmima algon menge macca lazimu gemve algon menna efada hitama veri kame kurimati vedane kamuge nurakka algon men qabuluko e nurakkalun salame umattaka mi bodati hadisatakum algon men ebra libiganna kuda doskolege tere assate ka ahar wande aggarun wanden islami hadarate gotuga oi spain barabaru tin garnu hamanuwanis etanun islamun eku ga safu kolla etanun islam diinuge nan ekko fohelaf ehmi mamiya dostiya befulna feni wada gannawana europa america ga islamunge adadu warab bodu waraggina europe ge waraggina gawmutakuga islamun waraggina spain fiyawa assate ka harduhu muslimun dirulun muslimunge hadaraten o islami khilafaten o islami verikamen hingi e verikamuge daruga yahudin miniwan kama ekuga ufala ekuga ulunu ba mi hunge terem bay mi hun adives dua kure efada verikamege daruga hiyawa hikamuga tiben ewaruge verikamen islamunge naswa tane nasoran ehame miniwan kama ekuga ehame ufala ekuga dirulunu e verikamuge daruga assate ka haru madu duwas kolennu ekamako tin sateka aharwes nuanis islam diinuge namad danden ekko foheli adi adad dande etanuga islamunge asaru e duniyege emme islamunge asaru madu tankamuga wani wef ei spain naki ei andalus gelli diumu ekamuge macca arabi muslimunna eheni hem muslimun warabbodan hitamako roye adi ekamuge maccan hitamage lenta kiya hedi ehennamoes ruimaki tarikh emburi annakamennu hitama kurmaki yegi sababun tarikh iada wa kamennu adikiye algon men nangoti hamaykani allah subhanahu wa ta'ala devwafawa mavegen wa islam diinuga gadala hifetu adi e usul takun durhelinu adi tarikhun mazin ibran hasil kurum ehbima waram mati islam diinuge sha'irako andalusge hitamawri hadisa bayan kurma fahuga islamuna warabud ibraten ega horikam bayan kurawwa vidalu fawa digulem baten algon tiyabefulna kiyadinu mattaka mitana genan hennamois wagutu tannu detiwe algon elembate ekko kiyanu denan elembate ebefula nimma la fawani limithli hadha yadhubu alqalbu min kamadi in kana fil qalbi islamun wa imanun andalus ke tarikh de kijmiha efeni jemiha ewah kadwa fi miha emihege hituga iman kama islam kam wanama ege sabun emihege hitama virigen ruligen dawaruge hadisa ekka loboyta akhu algonu mi mukhatab wani algonu gamilla nafsa aditi emha loboyti muslima khunna ukhtunna mi emihege hituga iman kama islam kam ge dharge min warwa miha ves ekam ge sabun asaru kuran jehe waruge hadisa ehinkamu algon men waran awaha balalange bajehe andalus assate gaharwande muslimun verikan kur islami hadarate gena adi miyadu europa america ge mihun ech gamacha fakhru eriwa zamani modern science technology ge banin kamuga eti aslu ijad koddin e aslu tahzibu genes dim mihun kamuga western tarikhuga forwa fo innamoes haqiqa bayan kura be fulum bayan kurabba fa islam din havana qarunuga islam din feturigen ayruga ebe fulun genastin miniwan kama ebe fulun genastin hadaratuge aliga
e aliga Europe ge mihunna heverikamve duniye lohului e ba mihun tarakkiya tamadduna hame diyei evve sale ge ba mihun ge kabofa Greek falsafa ge macca bina kon e mihun hodi echennu modern science ki ennu nama Greek falsafa ki kochitto Greek falsafa ki Hindu falsafa budan alkan kurumge falsafa amillatun hada echi kalange kamuga hadagen alkan kurumge falsafa adikiye nasara din Europe ga nasara dinaki insanu ge atun badalu kuffa dine insanu ge atun ekko badalu kuffa dine man Allah bawale vidinenu Isa alayhi salam ge nas de vidinenu Musa alayhi salam ge ta'limun berwe ge wadine Europe ge ahlu werin Greek mihun emihun alkan kon olunu budu din nasara dinu ge tera wadda badalu kuffa dine natija ge gotum eba mihun ge dina dunyawi tarakkiya eba mihun ge dina science dunyawi tarakkiya tamadduna tahziba fushwara go dimawi emihun miniwankan hoduma ilmi haqiqat dirasa kurma modern science hame wasilu mattaka daskuri e filawalu hodi emihun ge kaaba fange atun kihinetto emihun naki deen badalu kuribai budan alkon kuribai emihun naki fadirin tabawumuga delo kanu mihaku maguhuras kurmattaka mihige ingiliga hifage nuata mihiga tuga hifage da fadang evves tanet doren nubala da turkuramundiya bay eba mihunna lohuluwak eba mihunna visna fikuru kurang eba mihunga amilla dulum wahaka dakkan amilla lolum balang amilla sikundin visna daskoddini mimang islam dinuga hadarate tanam wanumuge sababu ehni Spain ga alafuri bodati university taka bodati dirasa takura markaz taka adives base verikama mathematics nuata ehni hemves falsafa verikama nuata astronomy ge uluma mihin gustafat ulum take taaruf ko etantaga ekan tahzib ko kuriyar wafani muslimun ehvima mi mativeri tarikh algon menge atun gelli nuata bayku olwala fawairu ga algon minna migen filawal take hasil kuranche egutun emme halubeti akhun Spain vetti islami hadarat etanun gellen dimawi sabab ta باور علم ورم بيان كرب وافوي إيه نموس إيه جتري جوا خاص سبب تو جترين إم فرتم سببكي إم هالو بيتي أخونا أختون أرجون من إم من دن فدان هريها مسلم قبول كرا فدان إم فرتم إم بدو سببكي عقيدة بالكشيوم ما في جنوا إسلام دينه صاف طاهر عقيدة بالكشيوم الله رسوله منهج ميستكم مونو أمبرالهم ديرولم كانكموغا معاملاتك سياستك اقتصادك أديس أخروي كنتكتوك من الله كلام رسول باوالي بما وحي الله باوالي بما وحي كلام رسول صلى الله عليه وسلم وحي بهر ونونيا وهك ندكوا ما نبيا جنس دفي تفسير كد دفي ما سنة كيرتي وانت من الله وحي وحي منهج نالغن مهمون أمبرادو جاهلية منهج نالغن من اختيار كرم يوروبا أمريكا يا كافرون منهج نالغن من تيران أو إسلامي عقيدة بالكشفون أي إم فرتما سبين نفس دماغي سبب سبين مسلمون حضارة جل ديا إم بدو أصل حقيقي سبب كمغا تاريخ المورين بدارو فوي ميمان أمتك ورف ورقة دبورد مجاهد طارق بن زياد أدي موسى بن نصير رحمهم الله دبيفلون قيادتك إسلامي أمي حساب فورا فوني هفنا قرنو تريغ ميلادي قطن هفنا قرنو تريغ هستيك فانساس نويك أدي ألغنو يسوي بيان كوري فدان كودا دوس كولك تريغ تين أهارو همنوا مدتك تريغ إسلام دين فتوري جندي سوكي أي فطرتك دين أي فطرتك دين أي دين إفس ميهك سافك بيان كود دي جنما إميها كان الدين أولم فيلوما دسكور مغا إنسان هرس نالا نما إبا ميهن نكي إكوكوغا مسلمون كمغا وغندان إهميما إكما بيرم ميادو دشمنون إكما بيرم ميادو دشمنون دنيا هريها كان كل تكيغا إسلام دينوغا مفهوم مراد أولوالا مسك كفار إسلام دينا مدوغا ريا دوالو مكرا ريون تراوا إسلام دينوغا حقيقي مفهوم نونغهم مفهوم دكا من جنده
ඉස්ලාම් දීනකී එබෑ මිහුන්ගේ මිහුන්නන්ගේ මිහුන් කියා දෙනි ඉස්ලාම් දීනකී හද්දු ෆනාලා ෆවා දීනකේ ඉස්ලාම් දීනකී හරුකෂි දීනකේ ඒ දීනුගේ නබියායකී නඋස් බිල්ලාහ් නුවා හරුගේ කුඩකු දින්නා කෑවෙනි කොරා බේෆුලකේ මේ යුරෝපා ඇමරිකාගා ගෛරු මුස්ලිමුන් නසෝරන් ඉස්ලාම් දීනු මිස්තකුන් දුරුහෙලි කුර්මට්ටකා එබෑ මිහුන්ගේ රයිතුන්න බිර්දක්කම් වෙගෙන් කියමුන්දා වාහකේ රසූලුල්ලාහි සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් ආයිෂා රදියල්ලාහු අන්හා උම්මුල් මුමිනීන් ආයිෂා රදියල්ලාහු අන්හා කෑවෙනි කුරෙවෙවි නුවා හරුගා එකමනායා එකුගා එකලේක ෆානුගේ ගඬුවර එකමනා ගෙන්දෙවි නුවා හරුගා ඒකන් අල්ගොන් මෙන් ඉන්කාරෙන්නේ ඒ මා නබිය සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් එකලේක ෆානුගේ හදාර එකලේක ෆානුගේ zamanuga arabi anhenunna arabi firhenunna ebaa mihunge tere goin aadakaade ki insaniyata khilaf aadakaade ka nuwati Allah subhanahu wa ta'ala insanun khalqu qurba ebaa mihunna ta'lim deve biman Allah subhanahu wa ta'ala halal qurba fawakam ekamaku eiki ekirti rasulullah sallallahu alaihi wasallam ummata deenekkamuga hadan angawa fawa echenu ehmima midinaki nuwa haruge kudaku dinna kæveni kuran gowa ekama barwala ekamattaga masekke kura deenennu ehen algon menna meduga islam deena meduga sifa kurani midinuge dushmanu hame gotan eba mihun islam deenu mistaku nafrat kurmattaka efada dogu bawaru wahakatake dakka maneki hagigen oluwalagen eba mihun wahaka dakka tedu wahaka hennamus egen nuba natija nerumattaka eba mihun wahaka dakka egotu midinuga qisasifun owe ei adulu erikam man Allah ga adul ekamuko eba mihun ekan sifa kurani midina nuwanneche midina wadijiya waran nurakkawane mi bokanda dineke mi akkada dineke biru gannawan wege mistakum biru gannawan wege mi haqiqataki Europa America ga miyadu halatu danna islami ummatuge halatu danna ege tereng islam dina wannamun anna mihunge halatu danna komme mihaku qabul qur'an haqiqate ehembi mamme haalo beti akhu algon men warabboda samalu anje hekame mavegen wa islam din midinuge man aqida ega hardanawe sabitumaki lazimkam ega hardanawe sabituge nuniya algon menna salamatenne adikiye algon men gatugawa miniwankama algon men gatugawa hadarat algon men gatugawa aman amanka algon men gatugawa mavegen wa islam din eko algon men gatum bi vegen dane algon men mima dinuga aqida meduga samalwe rakka terwe e aqida himayek kurmattaka algon men emme masekken nukuranama andaluske muslimun akurimati vi emme bodu nurakalaki ei eba mihunge aqida ya iman kam balikashi vegen diyei ekam vegen diyoga balama hinga islam din awma fahuga tanan khilafat qaim vegen diyei muli Spain naki muli Andalus ki islami en khilafat gedashuga everi kam gedashuga ittifaq ittihad khilafat kun durheli vegen wa ek qawme akhwant kama loeba rahma hamdardi emmenge meduga fetri fawa qawme e qawmuge aslu muwatinun naki kristiyanun kamuga wati ve bamihum wese qawmuga dirula mundiyei miniwan kama ufafa gati kama ekiga adi e gawmuge ahlu erinnan islam ve iman wumuge fursatu libuni islamun awma guligen ehmbima barabar tin aharuge terega islam di muli Spain ge kankol taka feturigen diyei gada viduare aragen daha baru minuga natija ekamugawi muli qawmu taraggi wegen diyei muli qawmuga miskitaka achi ufedigen diyei mistakun Allah subhanahu wa ta'ala alkan ko ekalange ekkawanta kurumuga et takbirege adu uflamun diyei Allahu akbar ge nara ei muslimun etana wadigen dia duwahum fishigen etanuga uflamun dia adu namoes e khilafata fahuga umma baba wegen diyei tafatu kudi gawmu taka behigen diyei party taka group taka muslimun behigen diyei ei eba mihunge vettumuge aslekamuga wegen diyei iman kam balikashivi aqida balikashivi dunyawi ehin edun taken eba mihunge hittaka veri egotum mavegen wa islam dinuga aqida balikashivumuga mima dinuga aqida balikashivumuga emme bodu en nurakka terikame muslimuna kurimati fawani eba mihunge hittakuga mavegen wa islam dinuge
men aqidage emme bodu en aslu gelligen diun ei kon asleto ei algondo iswe ishara kuri fadan mu'minege hituga ena iman wa duahum feshigen hardanave ashagannan je muhimmu aqida e aqida ki al wala wal barag aqida Allah subhanahu wa ta'ala ittaka lobiuma ekalange wajhu fulattaka ekani lobium adi ekalange wajhu fulattaka ekani ruliyerum e mativeri aqida e gamaniki ala iman wa mafahuga enage hituga ena emme lobiwa farataki men Allah subhanahu wa ta'ala kamga wanje enuni ene ki mu'minik kamuganuwe hame fadan makhluqun tereng ena emme lobiwa farataki kawturma nabiyya Muhammadun sallallahu alaihi wasallam kamuga wanje ya ekuga emihege hituga ena lobiwa enage gattimage enage ailage membarun naki la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah mi kalimage matiga tibe mu'minun muslimun ehme mi ummatuge huriha ilmu wari midalwani adi kirta qur'an ek nas kuraba bayan kuraba fani innamal mu'minuna ikhwa haqiqi ukhuwat terikan haqiqi ebban ebfa kamaki iman kame mu'minun ne ei ebban ebfa mi hunnaki man nabiyya Muhammadun sallallahu alaihi wasallam ekale ekfanu ga ashab bekalum mi aqida warafuri hame faalu ko dekke e zamanu ga bekalum iman ve islam wuma ekuga ebe fulunge ailage mihe kamugavies ebe fulunge rahmateri kamugavies ebe fulunge kitamme ga mihe kamugavies ei mushrike kafir deenuge adavet teri kamugavejia e mihe ka ekko duru helive e mihe kan Allah hattaka e mihe ka waki adi mu'minun naki ei kitamme hasaba nasabo gotun nikameti kitamme durun asuri mihe kamugavies ei Bilal al-Habashi kamugavies ei Salman al-Farisi kamugavies ei Ammar bin Yasir kamugavies ei kitamme nikameti muslime kamugavies ei ebamihunge aslu akhum ebamihunge aslu lobiwa gattimage mihun kivvegento iman kamattak ehvima mu'minak abadu enage iman kamuga sabit kuranje aslami Allah hattaka mu'minun deke lobihu iman kamuga ahlu werinna taqwa ver salih mihunna iman kamuge matiga sabitu tibe mihun deke ruli neero zati kame medueri vedan zuabe ves kure vidan ararume ves singafan talafalume ves singadane hen namos handanuga abadu es bahattan jene timannage akhik ei kan timannage akhaki ene ya timanne adetere kitamme bodu hamana jome hingi namos nasora ku yahudiya ku mushrika ku emi he fadan ene ameduga timanne muamala nukure venak via fariga nuata dirulumuge muamalategga nuata aili kamega nuata hemves kamega siyasi masalega nuata iktisadi kamega kommes masalega demihako zuwabuko nuata hasada verive ruli aswi hen namois tibage muslimu akhage macca kafarun deke lobive yahudi indeke nasoran deke mushrikun deke lobive tibage muslim akhade ke ruli ara hemveji iman kamennu niyedo algon menna iman kam balika shifawa islam kam balika shifawa islam dinu gami aqida balika shifawa ma hawlu takem fenna mundani ege tereng emme boda fahaga kureve kamaki ei algon menge waragina mihun eba mihunge munu matin islam kam fennan hore eba mihunge libahun islam kam fennan hore eba mihun miskitan ara faabatam fene ennamois ene ya eddorakun em miskita kan ara muslimu akhaya dimala hinitum velumaki faafa ikamuga hena qabul kuran ehmima bay mihun ruliya srabbe fawahaluga miskitan arani hama ehaluga hena faabagandani adike miyawreves ehalatu nurakka bay mihunge halatu nurakka enage ವ್ಯಾಪಾರ ಬಿಸಿನೆಸ್ ಪಾರ್ಟ್ನರ್ ಆಯ್ಕೀಗ enage ಸಿಯಾಸಿ ರಹಮತ್ ತೆರಿನಾಯಕುಗ enage ehemves kommes masale ka hedi gulun onna rahmat teriye ei yahudi nuote nasara nuote eneki hinduwe nuote eneki kafir ege zatuga ekamaku enage partner ehemvima emiha ya hi samasa ko maja ko kofia saga ukugo oleve enage sakalu fahtavsere ene ya ekugo huriha kamek kureve ekamaku enage muslimu akha lolu kolum fenneru rulias revve emiha kattaka hasadeverikama ruliverikam ga alifan enege hiduga rowe gan fala hawla wala quwwata illa billah lobeti muslim akhun mi andalus ge muslimun ebamihun ge aqida balikashiwan feshi duwahu ebamihun nikamatiwan feshi duwahu ege emme bodu sabab kam ga vegen diyakan al wala wal bara aqida gelle gen diyai
එහෙන්කමුන් ඉස්ලාමී ඛිලාෆතු රර්රෂ බෙහිගෙන්දියේ එකි ගෲප් තකන් එකි ගබීලා තකන් එකි රර්රෂුගේ වෙරිකම් එහෙන් වීම komme rashevves ane rashka vaada verive ane rashka hasada verive ane rashe nikameti kuruma tibame molu mattaka ane rashe nikameti kuruma masekke kuram feshi hus islam every kame party takabbehi gendiye group takabbehi gendiye natija ge gotum huriha jamaaten ani jamaataka vaada verive ane jamaataka wure kuriyaram wege moluwam wege ane beku nikameti ko ane beku derakollam masekke kuram feshi natija ge gotum තිබාගේ මුස්ලිමු අඛ තිබාගේ මුස්ලිමු ර තිබාගේ අඛවන්තකන් ගායම් කරන්ජේ අනේ රෂුගේ වෙරිකම් වට්ටාලු මට්ටක ඒන නිකමති කොල්ලු මට්ටක නසෝරාංගේ වෙරින් නසෝරාංගේ බොඩුන් නසෝරාංගේ රසරස් කලුන්නා ගුළුම් බදහි කුරි එමිහුන්නා ගුළුම් බදහි කොන් එමිහුන්ගේ එහි හොදි තිබාගේ මුස්ලිමු අඛ නිකමති කුරු මට්ටක අල් වලා වල් බරාගේ අකීදා ගෙල්ලිගෙන් දියේ වෙරිකම qawmiyata amillara molkurumuge nuba aada feshun yani islamun ki ittihad wan jebe every coming gati ben jebe tibe fulun tasawwur kullawa midi vehi qawm madama ekki toifa tak ekki jamaat ka group tak ka bave e bayga waki veri kame ane bayga waki veri kame ane bayga ane veri kame detim veri kama kam mi qawm bave jiya vedana ko ekamoi nuwane kame ki algon mena kinetto bunan kereni ebbay ko beenum wani islami verika ane bay ko beenum wani europe ge verikame ane bay ko beenum wani secular verikame e verikame ga dina dawlataki tafatu echikamu ga mifada araru megge terega algon men ulamum midani khilafaki hewkame genne echenu debasumaki makkame barakate genne echenu adikiye baba wumaki party taka group taka ba wumaki ebay ku nikamati ebay ku halakumuge emme fortama in asl ehmim Allah tabarak wa taala ekaman inzar kurabba nahi kurabba fa wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu tibami man Allah ge dinuga eku ga hifattash ekalange manhajuga hifattash wa la tafarraqu baba wege nudar ekamako zamani democracy secular democracy as bunani kamakunu de gote party system hadan jehene party system erun komme party ge waki falsafa komme party ge waki figu he komme party ge waki dine komme party ge waki akhlaq ei emme fortama nikametika e nikametikan andalus ge ahlu werin najhuni e fahuga eba mihunga aqida ga wa al wala wal bara mi aqida gelli gendiyei muslimun na idikola yahudina nasorana kafarunge ehi hoda eba mihunge lobi eba mihunge hittakuga ashagennevi ege misalu tan algon menna tarikh warak ginan genas difave ege tereng em misalen ilmu werin bayan ko rabba fawani muslimunge rashuge verimiha eneya idikola miyadu spain ge wara mashhur rashe kamgawa valencia erashuge ahlu werin eneya idikola nukuti abu zaid eneya idikola valencia ge ahlu werin nukuti ena verikam umbalan enege verikam badalu kor nukuti ma ebami hunna birun enege verikam du kollan jehidanati enege verikam gelli danati ve ena amankamuge didai tayyar kogge enage mihun goagen duwe fadiyai nasorange verige gata nasorange raskalege gata enage gata gos eneya muahada kurani eneya agreement hadani eneya ebbas mummakan annani konkame timannage verikan kale himayek uddeshe timanneya bayatu hifashe timanne kale madadu deshe timannage rashuge verikan qurani kalege namuge maneki mirashki kalege ichike timanne ki kalege faratum verikan hunna mi hakime egotavis kale timanne madadu deshe timannage verikan gellu nasnu deshe emme fon eravves erashuga nasorange verimi hage namuga ena verikan kuramundi adi komme aharaku erashuge erashal libe aham danin jizya dakka gotan ena ebbaswe la hawla wala quwwata illa billah law yatakum visnawa muslimunge qadatun naki muslimunge amirunna verin eba mihun
ನಸೋರಾನ ಯಹೂದಿನ ಮುಷ್ರಿಕುಂಗೆ ದೌಲತ್ತಕುಂ ಜಿಜಿಯಾ ಅತುಲಿಬೈ ಟ್ಯಾಕ್ಸ್ ಅತುಲಿಬೈ ಕೀಕುರಂ ಎಬಾ ಮಿಹುನ್ನ ಸೆಕ್ಯೂರಿಟಿ ದಿ ಎಬಾ ಮಿಹುಂಗೆ ಕಂತತ್ತ ಬೆಲೆ ಹೆಟ್ಟಿ ಇಸ್ಲಾಮಿ ವೆರಿಕಮುಗೆ ದಶುಗ ಎಬಾ ಮಿಹುನ್ ತಿಬಿ ಇಸ್ಲಾಮಿ ಹುಕುಮುಗೆ ದಶುಗ ಕುರ್ಆನ ಸುನ್ನತು ಹುಕುಂ ಕುರೆವೆನಿ ಎ ಹುಕುಮುಗೆ ದಶುಗ ಮಿಹುನ್ ತಿಬಿ ಎಕಮಕು ಅಂದಲುಸ್ಗೆ ವೆರಿಕಂ ಬಲಿಕಶಿವೆ ಮಿಹುಂಗೆ ಅಕೀದಾ ಬಲಿಕಶಿವೆಗೆ ದಿಯ ದುವಹುಗ ಮಿ ಅಬೂ ಝೈದ್ ಮೀನಾ ನಿಕಮೆ ತಿವುಮುಗೆ ಇಂತಿಹಾಯಿ ದರ್ಜೆಯಂಗೆ ದಿಯೈ ನಸೋರಾಂಗೆ ವೆರಿಗೆ ಕುರಿಮತೀಗ ಏನೇ ಜಿಜಿಯದಿ ಏನೇ ಟೆಕ್ಸ್ ದಕ್ಕಾಗೆ ಉಳೆಂ ಎಬ್ಬಸ್ವಿ ವೆರಿಕನ್ ದೂಕ್ ನುಕೊಲ್ಲಮ್ಮೆಗೆ ಮಿಫದ ಬ್ಯಾವರು ಮಿಸಾಲು ತವ್ವೆ ಅದಕ್ಕೆ ಮೋರ್ರಿಖಂ ಬಯಾನ್ ಕುಫವಾನಿ ಎಮ್ಮೆ ಫಹುಂಗೆ ಕಲೆಗೆ ಎ ನಸೋರಾಂಗೆ ವೆರಿ ಮೀಹಾಯ ಕಿಯಮಂವೆ ಬೋಲಂಬ ತಬಾವೆ ಏನಾಗೆ ಮೊಳ್ಕಮ ಬೊಡುಕನ್ ದೆಕ್ಕುಮುಗ ಹದ್ದು ಫಣಳಾಗೊಸ್ ಎಮ್ಮೆ ಫಹುಂಗೆ ಏನಾಗೆ ದೀನ್ ಗೆಲ್ಲಿಗೆಂದಿಯೆ ಏಯ್ ತಿಬಾಗೆ ಹಿತುಂ ಅಲ್ ವಲಾ ವಲ್ ಬರಾ ಮಿ ಅಕೀದಾ ಗೆಲ್ಲು ಅಲಾಫಿ ಮಿಹಕ ಕುನ್ಮತಿ ವೆದಾನ ನೊರಕ್ಕಾತೆರಿ ಮುಸೀಬಾತೆ ಎಹಂವೀಮ ಉಮ್ಮತುಗೆ ಇಲ್ಮು ವರಿಂಗ್ ಎಕಮ ವರಬ್ಬುಡಂ ಇಂದಾರು ಕುರಬ್ಬಾಫವೆ ಮಿಫದ ಇತುರು ಬ್ಯಾವರು ಮಿಸಾಲು ತವ್ವೇಗೆ ತೆರೆನ್ ಖಾಸಕ ಫಾಹಗ ಕೊಲ್ಲೆವೆ ಮಿಸಾಲೆ ಅಲ್ಗೊನ್ ಮೆನ್ ದನ್ನ ಅಲ್ಗೊನ್ ಮೆಂಗೆ ಇಸ್ಲಾಮಿ ತಾರಿಖುಗ ಎಮ್ಮೆ ಮಶೂರ್ ಎ ರಶಿಕ್ಕಂ ಗವಾ ಸ್ಪೇನ್ಗೆ ಎಮ್ಮೆ ಮಶೂರ್ ಎ ರಶಿಕ್ಕಂ ಗವಾ ಗರ್ನಾತ ಎ ಎಬಾಮಿ ಹುಂಗ ಬಹರುವಾನಮ ಗ್ರಾನಡಾ ಮಿ ರಶಕಿ ಇಸ್ಲಾಮಿ ಹದಾರತುಗ ಎಮ್ಮೆ ತರಕ್ಕಿಯ ಎಮ್ಮೆ ಕುರಿಯರಾಗೋಸ್ ಫಾವಾರ ಕೌಮತಕ ರತ್ತಕ ಮುದುನ್ತಕ ಸಿಟಿ ತೌಗೆ ತೆರೆಂಗ್ ಜವಾಹಿರೆಗೆ ಮಕಾಮು ಇಲ್ಮುವರಿನ್ ದಿ ಫಾವಾರ ಇರಶುಗ ಇಸ್ಲಾಂ ದೀನ್ ಗೆಲ್ಲಿಗೆ ದಿಯ ಇರುಗ ಅಸ್ಸತೇಕ ಅಹರು ನಿಮಿ ಇಸ್ಲಾಂ ದೀನ್ ಗಾತುಂಗ್ ಎತನ್ ದೂ ಇರುಗ ಎಯ್ ಇಸ್ಲಾಂ ಗಾತುಂಗ್ ಗೆಲ್ಲುನು ಎಮ್ಮೆ ಫಹುರ ಎರ ದೂವೆಗೆ ದಿಯ ಇರುಗ ಎತನುಗೆ ವೆರಿಕಮುಗಾತಿವಿ ಬನು ಅಹ್ಮರ್ ಕಿಯುನು ಬೈ ಎ ಬನು ಅಹ್ಮರ್ಗೆ ರಸ್ಕಲೆ ಕಮುಗ ವಿ ಮೀಹಕು ಏನ ಕಾಸ್ಟೈಲ್ ಕಿಯುನು ರಶೆಗ್ಗೆ ವೆರಿಯ ಕಂಹುರಿ ನಸ್ರಾನಿಯೆ ಕ್ರಿಸ್ಟಿಯನ್ ದೌಲತೆ ಕ್ರಿಸ್ಟಿಯನ್ ಸಿಟಿಯೆ ಎ ಸಿಟಿಗೆ ವೆರಿ ಮೀಹಾಯಂ ಏನ ಹಿಫಿ ಬಯತೆ ಎ ಮೀಹಾಯ ಏನ ಹಿಫಿ ಬಯತೆ ngadi ಏನ ಕುರಿ ಅಗ್ರಿಮೆಂಟ್ ಕಿ ಇಸ್ಲಾಮಿ ಹಾಕಿಮುನ್ನ ಇಸ್ಲಾಮಿ ವೆರಿನ್ ನಂ ಹಿತಾಮಹುರಿ ಎ ಬಾ ಮೀಹುಂ ಫಿಲಾವಲ್ ಹಾಸಿಲ್ ಕುರನ್ ಜೆಹೆ ಕಹಲ ನುರಕ್ಕಾತೆರಿ ಕಮೆ ಅಲ್ ಬಲಾ ವಲ್ ಬರಾಗೆ ಅಕೀದಾ ಎಕ್ಕೊ ಗೆಲ್ಲುವಾಲ ಎಮೀಹಾಗೆ ಅಮ್ಮಚ್ಚ ಬಯತು ಹಿಫಾ ಏನ ಮುಸ್ಲಿಮುನ್ನ ಇದಿಕೊಳ ಕಸ್ಟೈಲ್ಗೆ ಕಿಂಗ ಎತನುಗೆ ವೆರಿ ಮೀಹಾಯಂ ಏನ ಮದದುದಿ ಅದಕ್ಕೆ ಏನ ಮುವಾಹದ ಕೊಫ್ಫಾವಣಿ ತಿಮನ್ನಗೆ ವೆರಿ ಕಮುಂ ಕಲಿಯ ಆಹಾರ ಕೊಫ್ಫಾರು ಜಿಜಿಯ ದಿನುವ ಏಗೆ ಇತುರ ಕಲಿಯ ಜೆ ಕೊಮ್ಮೆ ಕಮೆಗ್ಗ ಇಸ್ಲಾಮುನ್ನ ಕಲಿಯ ಕುರಾ ಹಂಗುರಾಮ ತೋಗಾವಿಸ್ ಅದು ಎಹೆಂ ಬೈಕ ಇದಿಕೊಳ ಕುರಾ ಹಂಗುರಾಮ ಕಮ್ಗಾವಿಸ್ ತಿಮನ್ನಗೆ ಸಿಫಾಂ ಫೊಣುವಾಗ ಕಲಿಯಂಗೆ ಹೀತೆರಿ ವಾಣಮ ಎಗೊತ್ತ ಎಮಿಹುಂ ಅಮಲು ಕೊಫ್ಫಾವೆ ಮಿಫದ ನುರಕ್ಕಾತೆರಿ ಬಿರುವರಿ ಕಂತತಂಗೆ ಬ್ಯಾ ಮಿಹುಂ ಕುರಮುಂದಿ ನತೀಜಾಗೆ ಗೊತ್ತುಂ ಎಮ್ಮೆ ಫಹುಂ ಅಂದಲುಸ್ ವೆಟ್ಟಿ ಮುಸ್ಲಿಮ್ಗೆ ಅತುಂ ಗೆಲ್ಲಿಗೆಂದಿಯೆ ಲೊಬಯತಿ ಮುಸ್ಲಿಮ್ ಆಹು ಮೀ ಅಳ್ಗೊಂಡು ಮೆನ್ನ ಮಿಯದು ಅಳ್ಗೊಂಡು ಮೆಂಗೆ ಮಿ ಹಾಲತ್ ಅಳ್ಗೊಂಡು ಮೆನ್ನ ವರಬ್ಬುಡಂಗ್ ಇಂದಾರುದೆ ಇಸ್ವೆದಿಯ ಮಿ ಹಾಲತ ಅಂದುಲುಸ್ ಅಳ್ಗೊಂಡು ಮೆನ್ನಂಗ್ ಇಂದಾರುದೆನಿ ಏ ಮುಸ್ಲಿಮುನ್ನೆ ತೆಬಾ ಮೀಹುಂಗೆ ವೆರಿ ಕಮಟ್ಟಕ ತೆಬಾ ಮೀಹುಂಗೆ ಮಕಾಮಟ್ಟಕ ತೆಬಾ ಮೀಹುಂಗೆ ವಜೀಫಾ ಎಟ್ಟಕ ತಿಬಾಗ ಮುಸ್ಲಿಮ್ ಅಖಾಗ ಮಚ್ಚ ಗದವು ಮಟ್ಟಕ ಗೈರು ಮುಸ್ಲಿಮುಂಗೆ ಎಹಿ ನುಹೋದ ಗೈರು ಮುಸ್ಲಿಮುಂಗೆ ಅಮ್ಮಚ್ಚ ಬಯತು ನುಹಿಫಂ ಎಬಾ ಮೀಹುಂಗೆ ಎಹಿ ಹೋದಾ ಫಿನಮ ಮುಸ್ತಕ್ಬಲ್ ವರಂಗ್ ಅಂದಿರಿ ವರನ್ ನುರಕ್ಕ ekama ko algon men miedu dekemo midani kom manzaret western secular democracy islami qawmaka gennan uleta tawhid gebime mibimuga man allah fi wa evs faratakan alkan kurumuge evs fursaten nettane mitanuge tarikha assateka harabure gina wegin ebade allah ge rahmatum mitanungati adi islamunge atuga islami verikame islami siyasate ge namuga en namois siyasa miedu ekkon islamunge atun islamunge namu miwani badaluwan kariwefa ehni qanun asasiga ettanegga emmadda egga mavegen wa islam dina khilafa qur'ana sunnata khilafa vis qanun nuhedene kama lifa owe etan kolo ekani ehnu nama komme siyasi party ge waki falsafa waki visnume ebami huna haqqo we ebami hum beenun echkiyam beenun kame kuram beenun gotakan ole etan kolo badalu ma ekuga huriha ecche diye algon menge atu adikiye
algon menge siyasi jamaat ka babavegen gos verikama wada kurumuga verikan hasil kurumattaka algon menge tere mihun marudi janudi qurbani wamunda erga algon men fenna nurakka teri manzaraki andalusge waragina city tawge muslimu werin kuramundiya nurakka teri kantatta andalus vettumuge aslu haqiqi sabab ghayr muslimu werin ghayr muslimu dawlattaka city takum madadu hodum eba mihunge ehi hodum eba mihunge company taka eba mihunge baru algon menge tirak genaw ei nurakka terikame islami gawmaka ghayr muslimunge lebarun ghayr muslimunge masekke kuramihun ghayr muslimunge vyafari werin as vyafari ko ganavikka ulumaki masale nu harankame nu namos muslimu bimegga islami dawlatige islami qawmegga ghayr muslimunge baru hinga tantan eba mihunge qanunu hinga goy eba mihunge pawa eba mihunge baru muslimunge macca hingana evves gote medueri vejiya ei algon menge nimu eni dushmanu wara fara veri vegembe andalusge verintan eba mihunge verikan himaya kurumattaga ekaku anikaka talafala hifaga wagutuga eba mihun fursatuge beenun hifi eba mihun islamunge verikama dahiyati fati mihun dashuli natijage gotun eba mihun attaka islami verikamun jaga denje honi islami verikamunge atuga huri rattaka city tan eba mihunan hadiya kuranje honi emme fahungos muli andalus vettigen diyai Allah subhanahu wa ta'ala mi ummata isvediya qawm tawge hikayat takurabba nasihat teri odigannu mafahuga eba mihunan indar kurabba fawa kamemmi غير مسلم اباميهن دك لوبنون اباميهن نبروتون هني عقيده قديمانوا دميهم كم بس دوهغا اين دك لوبي اين يا مدوغا تبا هتاوي اين يا مدوغا تباغ هيتوغا افس بيروري كمنتي اديك تبا اين احترام كون عزت كرمغا تباغ ايمان كما اسلام كان درجه السافي نما تبا اين اوليغو ريتيوي اين اوليغو مولوي اي رانغلو كمغا هيوجنما تباغ دين كونتاكتو تبا لان تباغي دين تباغي اتن دوغن دان الولا والبراغ عقيده algon men warabbodan hifahattan ebaje man Allah subhanahu wa ta'ala ekaman indar kurabba bayan kurabba fa ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu alyahuda wan nasara awliya ba'dhum awliya ba'd e iman be mistakunne e mu'minunne e Allah rasula tadko gemwa mihunne Allah rasulage شرو قبول كوجم وميستكنك لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء يهودي إنا نصارى نكي تبامي هنگه هيتوغ لوبي ورين كموغا تبامي هنگه ديلي دوستون كموغا تبامي هنگه ام لوبي و رحمة ترين كموغا نهدار بعضهم أولياء بعض ابامي هنكي تبامي هنتكا إخلاص تري لوب بدين باين نو ابامي هنكي اباي كوانا بايك لوبي ورين كهنا يهودين نصارى اباي كون اباي لوب ويرن نوان ابامي هن كيس اباي كون اباي عداوه تركن اباي هن نموس اي عداوه تركن كتم بودن وين نموس اسلامنا ايتكلوانجه كوم تنگا يهودين نصارى نكي اما بندو دبن اديكي هوريا مشركون نكي ابندو ابفا باي اباميهنگه مدوغا وربرتي خلاف تكا جدال ابي انما اسلامنا ايدكلوانجه كم تنگا غير مسلمون نكي ابند ابفابي ان اتي اسلام نكمت كلما اباميهن دوالو تبيفون وداگن بلوا تاريخ بلوا هوريها قرنگه هوريها زمانگه هوريها دولتگه كم بگن اس هوري ميگوتا الله تبارك وتعالى بس فلكين تو دوغوان algon menge iman kambali kashi hemmi algon men nammi basfula meduge yaqin nuati algon menge tere bay mihun yahudina nasara annaki ba mihunge karakaru jassa ba mihunna ittashmatin ka ittanuga ulumuga ba mihunge ves birenneti ba mihunna ga gulum badahiko islamunna adavat terikan dakkani algon nubuna yahudina nasara nge terega algon men dunya wi gotu muamalat tawga waran nice mihun rangalan ule mihun هيوكو كنت كرامي هنا هيوكو كنت نكراشي كنو أقولو مي موضوعا ورا التفصيل وضع نصيحة نوة درسي اسمه غصفا وجه الولا والبراء مي موضوع ايتي تيبيفلو مي موضوع يترى فنك بلو متكا تيبيفلو بلو من غدي أدوسيو من أقولو هندانكو دي نوة التماس كرا
යහූදීන නසාරාන අල්ගොන් මෙන්න කዛති එවස් හසද ඉන්නේ එහෙම බි අල්ගොන් මෙන්න හේව කොක්කන්ත කුරා කොම්ම මීහ කල්ගොන් මෙන්න සේව කොක්කන්ත කුරානි හෙන් නමොස් හඳාන් කුරන් ජේ කමකි ඒ අල්ගොන් මෙන්ගේ ලෝබි වෙරින්නේ නුන් එමිහුන් අල්ගොන් මෙන්ගේ ගෑ ලෝබි වෙරින්න ක නුවාන අල්ලාහ් තබාරක වතාලා එකන් අංගවාෆමන එමිහුන් කි එමිහුන්ගේ ලෝබි වෙරින් එමිහුන්ගේ රහමත් තෙරි ඉස්ලාමු මිගෝ තක්කන්ත කොෆිනම එබෑ මිහුන් නමන් අල්ලාහ් එබෑ මිහුන් වෙවඩිගන් නවාෆා වවුද් එවවුද එබෑ මිහුන් ඛිලාෆ වජ්ජියා කලංග වঈදු අන්නාන هذه أندلس قالوا ورينا كرمتي في كارثة يا هتام حادثة كرمتي وان أن آية الله تبارك وتعالى كما إنذار كرفافني يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الذين اتخذوا دينكم هزوا ولعبا يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الذين اتخذوا دينكم هزوا ولعبا من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم والكفار أولياء إمام بمستكنه تيباميهم دين فرساركم ملامك جوك جهات تيباميهم دينك كلوركمغا بيكارچكمغا هداميهم إباميهم نكي تيباميهم أولياء كمغا هديباميهم ملوب واميهم كمغا نهدار أهل الكتاب إنجترين مشركون جترين كافرون إباميهم إسلام دين جوك جها فرساركم ملامك كرابي إباميهم نكي تباميهم دينك جوك كمغا هدابي إباميهم نكي تباميهم أولياء كمغا نهدار واتقوا الله إن كنتم مؤمنين الله بروتي واش تباميهم نكي تدوري مؤمن كمغا وانا يهودين نصارى مشركون إبامي هناك يعلقون منجي قال لوبي واميهم كم قهداق النوان إبامي هناك ما فيكم بإسلام دينا فرصاركم ملامك كرابي إهم بي ما يعلقون من مسلم إكاكو أنكا كدك لوبي وام مجبور يعلقون منجي إيمان كان يعلقون من نغمر كراني يعلقون منجي إكاكو أنكا كدك لوبي وام إيمان كم قاهل ويرين إيمان كم ميها كبير وجيا إيمان كان دوك الله فينا الله بابا لويتش سميها كافر وجنا مكلان دينا جوك جها فرصار كفنا ما يهودنا نصارى جماعة جميعه ألقون من جه ألقون من قديم متى كسابتوان أي ألقون كي عائلة كبيفلا كفدانة تيجي أي ألقون كي غير رحمة تري كفدانة تيجي ألقون كي هم بس بيفاري بارتنر كفدانة تيجي نو تهين جاب ميه كفدانة تيجي ألقون من بلاغ النوان الله رسوله قديم من الله باوال بحكمته الكلام شرو دوكم هن قتن اختيار كراميها أديك يهودينا نصارى مشركون ما قندان ولا ميها إنك تباغه لولوغه کوئی کمگاویس تباغه هیتوغه مسکول کمگاویس تباغه ام هیتوغه اډیغه لوبي وریا کمگاویس ای حسابون امیه کو دو کولن جهیر ما نبی صلی الله علیه وسلم کلاگ فانوغه آیلا دوک گترین آیلا گترین اتبایکا مدوغه کلاگ فانو ایولانو کوربوی එවැනි මිවැනි කබීලායක එවැනි මිවැනි බයකී තිමන් කලයක ෆානුගේ ලෝබිවා බයි නූනේ ඒ ආයිලි මිහුන් එහෙන් නමොස් එබෑ මිහුන් නකි අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලාගේ දෙක ලෝබිවා කලංගිය ඉමාම් මගින් ති බයිකම් ගන්නවාතිවේ كوترما نبي محمد صلى الله عليه وسلم مؤمنون في لا والدسكو حديث في القرآن أوثق عرى الإيمان الحب في الله والبغض في الله إيمان كمجي එම්මෙ වරුගද උලකකි ඒ උලකි ගහි ෆෙට්ටුමුන් කඩාගෙන නුදාන බින්දාගෙන නුදාන මිහා ගෙල්ලි නුදාන උලකකි කොබාත අල්ලාහ් හට්ටකා ලෝබිවේ අල්ලාහ් හට්ටකා ආදාවැත්තර අල්ගොන් මගේ තෙරේ ගමියදු ලෝබි වනි පාටි යට්ටකා ආදාවැත්තර වනි වෙස් පාටි යට්ටකා එම්බීමා මියදු අල්ගොන් මගේ තෙරේගා ඒ පාටිගේ අහුළු වෙරියා එනගේ ඉදිකොල් පාටිගේ මිහුන්න කියනගේ ආදාවැත්තර එගොත දෙකෙනි එගොත ගබූල් කරන් ඉදිකොළ මිහුන්ගේ වාහක දක්කාරුගා එවස් මුරුවතේ එවස් ලදේ එවස් ඉහ්තිරාමේ නොවේ එමිහකි මුමිනෙක් කමුගාවියස් එමිහකි මුස්ලිමෙක් කමුගාවියස් එමිහකි නමාත් කායම් කුරා මිහක් කමුගාවියස් අල්ගොන් මෙන්ගේ වරක් ගින මිහුන් ෆරවාලෙ නුබහට අදි ඉදිකොළ පාටිගේ හුන්න මියගේ කිතම්මේ නුබෑ නුලෆා නුරක්කාතරි එමිහෙක්ගේ තාරීඛ කිතම්මේ හඩි හතුරු මිහෙක් කමුගාවියස් පාටිය ගබූල් කුරුමා එකුගා එමිහිගේ හුරිහා එච්ච ෆොහෙවිගෙන් එබතේ එමිහකි දෙලලුගේ කොයි කමුගා වෙගෙන් එබද එමිහකි ලෝබි වෙරියක කුල්ලියක බදලු වෙගෙන් දෙ හිඳු කොලෙග්ගා ලා හවුල වලා කුවත ඉල්ලා බිල්ලාහ් කොබාතෝ ඊමාන්ක කොබාතෝ මි අල් වලා වල් බරාග අස්ලු කොබාතෝ මි අකීදා
algon men lobi wanjini iman kamuge sabu ehmi ma miyadu midinu ga adawetteri ko miyadu shahadik ya islam wese algon men ge lobi veri ene ki algonu ge dariful kam gavies algonu ge bappa kam gavies mamma kam gavies dinu murtaddu wajjiya nuwata efada nurakateri amalu kon efada nuba echi kiya kam gawanama allah hattaka algona majbur emi ku du kolla ei mi ummatu ga ahlu werin kanta koffawa ei mi aqida ga ahlu werin kanta koffawa ehbe rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadith ful qurba fani la taqulu lil munafiqi sayyida munafiqun mi hegge gaga mi hegge bahuga mi hegge amalu ga nifaq faalwan huri miha munafiqun ga amalu tafaalwan hunna miha ya e sayyide kiya timannage sahibae ma manikfane mifada mativeri qadar deve kala ibaratun ena mukhatabun nukurash rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadith pul qurba ekamako andulus ge verin ege teren gina bayko emihun nasoranna guli emihun deke lobi vi nungos emihunge e bayatu hifa emihun agreement kuri verinna emihunna bodeti laqabta demundia emihunge kurimatiga bolamba guduwegendia emihunna bolamba tabawegendia miyadu algon menge waragina nuwato algon menge terega madunu adada ka siyasi be fulunna ehni himves muslimunge terem fenna amalemmi kafarunge mussandin kafarunge verin kafarunge bodum fenunima turturu ala miha kudave miha nikametive emihege bodukama emihege maakama molkamattaka uriha ecche dukolla adikiye algon menge terem waragina mihun lobiwa algon menge leaderum femwaruge befulum ghairu muslimunge terad deunima eba mihunge kurimachan erunima eba mihunge deena ta'rif ko eba mihunge guttaka ta'rif ko eba mihunge mihakan amila nafsu nisbak ko gem wahaga dakkumaki aadage kamakavi fala hawla wala quwwata illa billah muslime islame kamuga nuwata dawa kura mihin emme kudamin islame kamuga bunami islamuge nankiyami muslimunge terega islamegge bay kantata shi'arata dakkami algon menge tere waragina muslimun ule gota hukuru namada bolga ruma assalaga nota taki halaga hukuru namada ngarami mikala mihun algon menge terega maden no miyadu ginawamun ebade muslimun terega muslime kafarunge terega ege mihe emihun boichi bomvi emihun kaichi kamvi emihun ule gota ngulemvi emihunge uri hawattare dakkam yadikiye hitameki emihun nawure bodan emihunge dindeke lobi wakan ebadakka emihunna wora boda islam deenuge weak point ta islam deenuge huri balikashi gotta kiyade nuwata islam deena idikola kantak kuram vigoy edin enuge ahlu veri nuwata e gawme bali qur'an goy ekamattaka tayyar wanje he goy ghairu muslimun nan advice deni kaku islamunge teremmi e darajen e ba mihunge hitun iman kama islam kamuge baru hingacce ege asaru filage hingacce mi andalusge bay verin kanta kurigoy natija kavi ebami ngatun islami hadara ikko gellun taga mole islami umman halaku kuriyatanuga eta million muslimun negge le ohorwalumge sababe kamuga e verin begendie hani nasoranna barlibuni algon menge verin algon menge siyasi leaderun algon menge vyafari verin algon menge heni him vesuriha muslimu samalu wanje kammi algon men dunyavi muamalat takuga beru mihunna ko miswarige gulumen otumaki masala ennu bay duniyavi kantattauga bay kahala mashwara vis libidan nuwata emihun difana ehiyega sifidana ekamaku islami ummatuge macca emihunge baru gadavies digen nuwane emihunge kurimatiga tibaye hani kamatiwegen nuwane tibaye ki edina nisben nuwami hikkan fennawara tibaye ki edinuga huri namoes edin deke lobi nuwami hikkan angawara e darje miha diyama konkameto ene hitu gonnani kon iman kametto mi algon menge terega mihun kantak kuramunda algon aduwa hin mi ummatuge tawlimi mihege arihun ena bunani timanna beruge gawmaka gos nuata beru gawmaka gos uleru miharu ladun nukere loholu alam islamunge kantan hunna gotu islamun deke wara ruliyasa ena ladugane muslimeke bunam ves mi algon menge bay muslimu mi du gossa huri hisab nota islami kamuga amille deke mihun
emihun gossahuri hisab ekamu iman kama islam kamuge maccan algon men jehe fakhru weriwa afwan algon men ki fakhru mi bas eha rangalu chikamuga beenun kura beenu hen namas algon men jehe iman kamuge macca islam kamuge macca ufa kurang emme kudamin ufa kurang fakhru weri kamuki boda kamuge maana himene che hemvi ma e kalima du kolla algon men jehe islam kamuge macca ufa kurang iman kamuge macca ufa kurang hen namas algon men ge miyadu mi mati weri aqida gelli gosfawa waraki algon men غير مسلم کے تعریف قرآن ابامی ہوں کے لوبی بن ادی کی اسلام کے تیرے گا بڑتی فاسق فاجر نبان لفامی ہوں ابامی ہوں کے دلوں اسلام دینا چاہیے گو ابامی ہوں کے عملوں اسلام دینا خلاف دینوں کے کمن نمیہا این دفاع کو این سلام کرمٹکا دینا لوبی قرامی ادی کی اتباع مسلم آخا کے مسک ہوا tibaga muslim akha nikamati kurma ena ngecchi gomang ena balikashi kurmattaka fasiq fajir nang hi teriwa mi al wala wal barage mativeri aqida ya khilaf intihai nurakka ter birweri kame tiba minna nurakka ter birweri musibat jihdan sabab andalus ki ahul weri najhunu fada Allah tabarak wa taala كلام قالهم مع النبي صلى الله عليه وسلم رواك رباه فني قدسي حديث من الله وحيك رباه من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب عام مسلم كي قرن تعلقون من كتير جميدو إسلام دينوجي إسلام دين حماية كرمتك مي أمتك عقيدة يا إيمان كما إسلام كان حماية كرمتك من الله كان حوال كربي علم وري مع النبي صلى الله عليه وسلم جوار تبرين نبي بيكلونge warta verin kamuga kale faanu kandalu ilmu verin eba mihun na adavat tervi eba mihun nikametikon eba mihun fadihakko eba mihun mujtamaga bekar kollu mattaka nuba revun tarevemun ebade efada halatuga deenan nisbevwa mihun efada nuba mihun nan efada kantatawga waagi verumun ebade Allah subhanahu wa ta'ala wahiku rabbah wani ki geta timan Allah ge waliyaka adawa terive ene idikolwe ganna miha dannashe timan Allah emiha ko mubarza kurani emiha ko i'lan kurani timan Allah harbe emiha ko timan Allah harbe i'lan kurani timan Allah idikola emiha ko nukunnani efada miha ge kanta ma rangalu gotaka nudane ehni ilmu weringe terega kitab befulun tibenato tedueri iman teri ikhlas teri ummatataka bamihunge haya waqf kufawami emiha ki algon menna emiha ka meduga ei Allah ga wali veri ke bunan algon men biru gatakas algon men ka nengu nakas emiha ge beru fusha algon men balanje he iman kama islam kama beru fushu amal kura e eggotan enage bas magu gengule e eggota dirula munda miha ki Allah ga hadratu ga wali veri kavana enage teduweri kama ikhlas ter kan kalang denodi gannawa ene ki teduweri kam gawana efada miha ka algon men adawet terwe vijjiya miha ki Allah كلام رسول أيدي كل حرب إعلان قرآني لو بيتي أخون من ركعتي كانت تاكي أرجون منجي إسبدي أمة كريمتي في أندلس بتي جلي جندي سبب هم يأكوجا أنا مهم بور سبب إيج سبب إسلامي حضارة أندلس جلي جندي سبب كموجا تاريخ علم ورم ورا فارغ ساف كو بيان كربا فوا سببكي مسلم ورينا مريتم verina rayitun huriya emme ibamihunna libe mundiya kuriyeruma taraqqiya ibamihunna man Allah devvi ni'matu ge bodkan e bodkam ge beenun kuramun gos ni'matu ga ibamihun intihaya kuriyaragen diyei dirulun intihaya taraqqiwegen diyei mussandi kama tanawaskan ibamihun ge atan ai awmuge sawbum man Allah subhanahu wa ta'ala huriha ni'matu devwa ilahumatin khandanetun نيومتو ترى دلو مرافا واني نيوم بينهم كرمكي حرام كمنو اي حلال كما هنما اسمعن الله سبحانه وتعالى كان دالو بافوا من غندوغا اخرن هندو منتي نوكو مي موضوع ورا تفصيلك ورا فرهم يا الشيخ سمير ميتانوغا واهك دكواف ام ما الغندو اواهك تكرار كرا كنتي اي نيومتوغا انسانا غينوي مستندي كما ماديه لوبي كرمغا انتهاء ديومكي ينغا هلاك لبيتي اخون
لبوتي أختم إسلامي أمتك أهل وريني ترقيا تمدنا دنيوي نعمتك إنسانا إنسها دهيوتي أمكي ಏಟ್ಟಕ ದಿರಿಯುಳುಮಕಿ ಏಟ್ಟಕ ಮರುದಿನುಮಕಿ ಏಟ್ಟಕ ಹುರಿಹಾಕಮೆ ಕುರುಮಕಿ ಏನಗೆ ಹಲಾಕ್ ನಿಯದು ಅಳ್ಗೊಂಡ್ ಮೆಂಗೆ ತೆರೆಂಗೆ ಕಣ್ಣು ಫೆನೇತು ಅಳ್ಗೊಂಡ್ ಮೆಂಗೆ ತೆರೆಗ ಕಂ ವರಬ್ಬೋಡು ಅಳ್ಗೊಂಡ್ ಮೆಂಗೆ ಅಕೀದಾ ವರಬ್ಬಲಿ ಕಶಿ ಅಳ್ಗೊಂಡ್ ಮೆಂಗೆ ತೆರೆಂಗೀನ ಬಯಕು ನೀವು ಮತ್ತುಗ ಎಕ್ಕೋ ಗರಕ್ ವೆಫಾವೆ ಅಲ್ಲಾಹ್ಗೆ ನೀವು ಹೆನ್ನಮಸೆ ನೀವು ಅಳ್ಗೊಂಡ್ ಬೇನು ಕುರಾನಿ ರಂಗಳ ಕಣ್ಣು ಎಹಿ ಮಂದಲುಸ್ಗೆ ಅಹುಲು ವೆರಿ ನವಿ ಗೊತಗಿ ಎಬಾ ಮಿಹುಂಗೆ ಅಮ್ಮತಿ ತನವುಸ್ವೆಗೆಂದಿಯೇ ಎಬಾ ಮಿಹುಂ الله موجا كرمون دي جهاد وهندانتوني ابا ميهم كلانج تقوى ورموج ابا ورب بڑا بالكش كلي ابا ميهم ريتي لباها ابا ميهم غوتي قدر ور ريتي كوري امارتك تعمير تبڑ كرم فشي عمراني غتون انتهاء الترقي وجندي رغا عقيده بالكش وجندي اخلاق بالكش وجندي انهننا فيرهننا افس همي لما انتي اسلامي اخلاق بيرو تنتنغا اف مجا كرم فشي ಫಿರಿಹೆನ್ನುನ್ನಕಿ ಫಿರಿಹೆನ್ನುಂಗೆ ಫಿರಿಹೆನ್ ವಂತ ಕಂಗೆಲ್ಲಿ ಎಮಿಹುನ್ನಕಿ ವೆಸ್ ಅಂಹೆನ್ನುಂ ಫದಾನ್ ವರ ಸಾಫ್ಟ್ ಮಾಡುಮೊಳಿ ಬಯಕ ಬದಲುವಗೆಂದಿ ಎಹೆನ್ನುಂ ತವಾನಿ ಇಲ್ಮುರಿ ನಸ್ಸು ರಬ್ಬಾ ಫವೇಕ್ ಅಂದಲುಸ್ ಗ್ಯಾಹುಲು ವೆರಿನ್ನ ತನವಸ್ ಕಂಗಾಯರುಗಾ ಏಗೆ ತೆರೆಗ ಮ್ಯೂಸಿಕಾ ಲವಯ ನೆಶುಮ ಮಿಕಂತತ್ತ ಫಾಗ ಕುರಬ್ಬಾ ಫವೆ ಇಲ್ಮುರಿ ಹಮಯಾಕುಗಾ ನೆಕ್ಕೊಳು ರಲ ಮಸ್ತುವಾ ಇಚ್ಚಿಯ ಬ್ಯಾಮಿಹುಂಗೆ ತೆರೆಗ ಫೆತುರೆ ಮುಂದಿಯಕಮ ಫಲಾ ಹೌಲ ವಲಾ ಕುವ್ವತ ಇಲ್ಲಾ ಬಿಲ್ಲಾಹ್ එකමුගා නසෝරයන් වශයෙන් ඉන්තිසාරු ගතිබි එදුවහ මුහම්මද් ගෆානුගේ උම්මෙන් හංගුරාම කොග්ගෙන් බලි නුකුර වේන කංගෙ මිහුන් කබූල් කුරේ මුහම්මද් ගෆානුගේ උම්මෙ ඉල්මි ගතුම් මුජාදලා කොග්ගෙන් නුවත මුනාවරා කොග්ගෙන් ඩිබේට් කොග්ගෙන් බලි නුකුර වේන කං එමිහුන් කබූල් කුරේ එහෙන් වි මස්සතේ කහරුවන්ෙන් එබෑ මිහුන් මායුස් ෆතිබි එහෙන් නමොස් එමිහුන් මසෙක්ක කුරමුන් දියයි ವರಂ ಮಡು ಮಡುಂ ವರ ವಿಷ್ಣುಮಾಯಕೀಗ ವರ ನುಬೇರೆ ಉಂತಕ್ಕೆ ರಾವಾಗೆನ್ ಇಸ್ಲಾಮು ಬಲಿಕಶಿ ಕುರ್ಮಟ್ಟಕ ಎಮೀಹುಂಗೆ ಬುದ್ಧಿವೆರಿಂ ಎಮೀಹುಂಗೆ ಬಡತಿ ಮೀಹುಂ ತಾರೀಖುಗ ಫವಾಲಾಫ ಎಮೀಹುಂ ಬಡುವ ಕುರುನ್ ಲೀಫವೆ ಎಮೀಹುಂಗೆ ಬೈ ಬಸ್ ಏಗೆ ತೆರೆ ಬೈ ಮಕೂಲಾತ ಬೈ ಬಹರುವಾಗೆ ಎಮೀಹುಂ ಲೀಫವೆ ಮುಹಮ್ಮದ್ ಗಫಾನುಗೆ ಉಮ್ಮೆನ್ ಹಲಾಕು ಕೊಲ್ಲು ಮಟ್ಟಕ ಖಂಡಿಬಡಿ ಬೇನುಂ ಕೊಗ್ಗೆನ್ ಹತಿಯಾರು ಬೇನುಂ ಕೊಗ್ಗೆನ್ ಕಮೆನ್ ನುವಾನೆ ಅದಕ್ಕೆ ತಿಮಮ್ಮೆನ್ ಹಲಾಕು ಇಗೊತರೆ ಎಮೀಹುಂ ವೆಸ್ ಹಲಾಕುವಾನ್ ಎಮೀಹುಂ ನಂಗೆ ಎಮೀಹುಂ ಹಲಾಕು ಇಗ ಕೋಚಕು ඒති දක්කාෆ ඒගේ බයි මිහුම් බුණෆාවේ මුහම්මද් ගෆානුගේ උම්මතුගේ තෙරක් නෂා අංහෙන් කුජ්ජක රාතට්ටක වද්දාශ එමිහුන්ගේ ගාතර රලා මස්තුයිචි අදි හෂිවික්කා අංහෙනු එමිහුන්ගේ තෙරක් වද්දාශ ඒරුන් එමිහුන් හලාකුවෙගෙන් දානේ තිමන්න වෙන වීග මිත ජුරිබායි ෆහුගා එමිහුන් එකමුගා වරබ්බොඩති තාවුන් තකෙක්කෝ වරබ්බොඩති මසෙක්කතෙක් කුරි නතිජායක ගුතුන් අන්දලුස්ගේ අහුළු වෙරින් එබෑ මිහුන්න අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලාගේ නියමෙන් හදාන්නති මුස්සන්දි කමා තනවස් කමන් ඉන්තියා හෙල්ලවුනි දහිවෙතිවි නතිජායක ගුතුන් එමිහුන් හලාකා එමිහුන්ගේ ගෙල්ලුන් එමිහුන්ගේ අතුන් එමිහුන් උෆෙද්දි මීකි එද්දුවහුන් දෙදුවහකුන් කුරිමති වාකන්තත්තකෙන් නු ජමාන්තකකුන් කුරිමති වාකන්තත්තකෙ සබබතකෙ මෙදුවරි වුමුන් මෙදුවරි වාකමෙ ලොබෝති අඛුන් අල්ගොන් මෙ මියදු මිතිබි එෆද හාලතෙක අල්ගොන් මෙන මගුමච්ච නුකුමජියා නුවත රේඩියෝ නුවත ටීවී channel එකේ කාරීග හුට්ටෙජියා අබදුස් අඩුයි වෙනි උම්රානි තරක්කීගේ වාහක ෆෑසායා ලාරි ඔහෙන ගොත්තකුගේ වාහක නුවත ඩොලරු ගිනවාන ගොතුගේ වාහක ආමුන්ගේ ජීබා ವ್ಯಾಪಾರಿ ವೆರಿನ್ನಕ್ಕೆ ಎಗ್ಗೊತಂಗ ಆಮುಂವೆ ಸೂರಿಯಾಯಮೆ ಮುಸ್ತಂದಿ ವೆಬಾಮಿ ಹುನ್ ಡಾಲರ್ ನೂಫುಲಿಗೆ ಏಗ ಹಿಫಾ ಏಗ ಬದ್ದ ಏಗ ಒಳ್ಳ ಮುಂದಾವಾಹಕ ಮಿಫದ ವೆರಿಕಮೆ ಗೆನಸ್ದೇನಿ ತಿಮನ್ನೆ ಗೋವಾ ಮೀಹುಂಗೆ ಅಡು ಎವರಿ ಹಮ ಎ ವ್ಯಾಪಾರಿಗೆ ಸೌಬುಂಗೆ ಮಸೆಕ್ಕತೆಗೆ ಸೌಬುಂಗೆ ಅಲ್ಗೊಂಡ್ಮೆಂಗೆ ಅಕೀದಾ ಅಲ್ಗೊಂಡ್ಮೆಂಗೆ ಇಸ್ಲಾಂ ಕಂಗೆ ಎಕ್ಕೋ ಗೆಲ್ಲಿದಿಯೆ ಸೆಬಾಮಿ ಹುನ್ನಕ ವಿಸ್ ಫರ್ವಾಲೆನ್ ಅಲ್ಗೊಂಡು ಮುನಂಗ್ ಹುರಿಯಾ ಬೇಫುಳುಂಗೆ ವಾಹಕೆ ಬೈಮ್ಮಿ ಅಲ್ಗೊಂಡ ರಾಜ್ಯ ತೆರ ಮಿದಾಕ ದುವ ಹೋಗ ಕುರವನು ಬೈ ದತುರು ತೌಗ ಅಳ್ಗೊಂಡ ದೇವನು ಲೋಕಲ್ ಟೂರಿಸಂ ತಾರುಫ್ಕೊ ಲೋಕಲ್ ಟೂರಿಸಂ ಡಾಲರ್ ಹೋದ ಮುಂದಿಯ ಬೈ ರಡ್ರಶ ಲಬೈತಿ ಅಖುಂ ಅಳ್ಗೊಂಡ ನುಬುಣ ಗೆಸ್ಟ್ ಹೌಸ್ ಹೆದುಮಕಿ ಹೇಗೆ ಜಾತುಗ ಬಡು ಹರಾಂಕಮಕೆ ನುವತ ಹೇಗೆ ಸಾವು ಹುಸ್ಕುರಾನಿ ಹರಾಂಕಂತಕೆ ಏಕಮಕು ಅಳ್ಗೊಂಡ ಮೆನ್ ಸಮಾಲು ವಾಂಚೆ ಟೂರಿಸಂ ಅಳ್ಗೊಂಡ ಮೆನ್ ನಂಗ್ ಇಸ್ಲಾಂ ದೀನುಗೆ ಹುದೂದುಗ ನುಹಿ ವೆಟ್ಟಿ ಜನಮೈ ಅಳ್ಗೊಂಡ ಮೆಂಗೆ ಹಲಾಕು ಏಗೆ ಎಗೊತ್ತು ಅಳ್ಗೊಂಡ್ ಮೆನ್ನ ಮಿಯದುವೆಸ್ ಅಳ್ಗೊಂಡ್ ಮೆಂಗೆ ಟೂರಿಸಮ್ ಕಿ ದುನಿಯೆಗ ವರ ಕುರಿಯರಾಫವಾ ಟೂರಿಸಮ್ ಎಂಗೆ ಕಮಕು ಏಗೆ ತೆರೆಗ ರಲ ಮಸ್ತುವಾ ಎಚ್ಚಿ ನುವತ ಊರು ಮಹ ಎಹೆನಿ ಹೆಂ ಕಂದತ್ತ ಹರಾಮ್ ಎಚ್ಚಿ ತಕೆಂ ಎಬ ಉಳೆ ಮೀಚಿ ಅಳ್ಗೊಂಡ್ ಮೆನ್ನ
control kon huttuwan ebaje hennuna algon menna barakate nannan adikke miti algon men ituru kuri waraka gina wi waraka gos algon men ikkon halaka hamedan ehbima adi miyada hame allah ge rahmatun adi bay siyasi be fulunges masakkatun rala uru masfada haram echi beenun kuraveni hame ikani touristun emi hun diri ule radashuga ei muslimun diri ule tantane nu ei emi hun aram ko maja kurang hadafur resort ta e halale ke nu algon men bunani e namois islam diri ule tantana durga hurima algon men war salam ekkam bodu ekan ingene etantanuga masakkekko nguren ule etanuga wazifa ada kura divehinna etantana da divehi kudinna wamunda goi etantanuga ule divehi muslimu kudinge halat kihinetto evani nurakka terikame khasa korra ehen kamun tourism local tourism miyadu taaruf ko ekam bodu kurumuge sababun khasa ko bay siyasi visnuma taidu kuravegen party ge namuga echi ufaddagen ule rarrashuge halatu hurigoi fala hawla wala quwwata illa billah alganda inge erarrashun dollar tankole gina libidan namois etan tanuga miyadu wes ra beenun kuramunde adikiye lolum feni atun hifafati be rarrashuge ahlu werin alu ganak kiyade algonuge ratte hin asa algonu gatu ga buni eveni rashegga miveni tanegga miveni hisabegga gestun emihunna ufa ko demwegen emihunna maja ko demwegen komme gote vies emihunna kitu waristun emihun gatun harmen dollar hodani e gina lari hodam wegen emihunna kuliwara majaluge kantatta dakkamungos bodu beru shota bawa shotakuga gestun kurisafuga emihunge washagen rashuge rayitun kuda kudin zuwan kudin muskulin emmen evveti be iruga emihun raboygen nashani ehen huriha mihun attila badjaham washage muslimu fala hawla wala quwwata illa billah bodu wamun anna kuda kujjayen ingena to ralaki kiha nurakka teri kiha birwari haran ecchekkame ekujja ingena to ekujjage bappa ekujjage mamma ei local tourism hinga de mihun ekujjayeki gestuna khidmat kura kujjaki ekudinge kurimatiga gestun rabomun gendani ehbima algon menge erarashuge zuwan kudin beenumve e gestun as emihun echi balagen uleti emihun echi balagen ule gotan ule emihun ge gaga tattoo jaha funnati egota tattoo jahagen ule mi algon menge halat algon menge iman kan algon menge islam kan halak kurmattaka algon men nuwana algon menge lari hoda nizam algon men fasa hoda nizam ufaddagen adikin eti algon menge iman kan gellu nuwa gota kengule andalus ge ahlu erinna limun landaki ei eba mihun ge tera rala mastuwa echi sa adives nasorange teren khasako nasorange anhenun tawwade ekan kamuga mihun kuriya ragen di natijage gotun eba mihunge aslu dawlata verikan ekko gelli islam kan etanun ekko fohewegen di algon menge aqida warugada mi algon menge waragina mihun jahamunda shi'ar adikiye iyaga algon menge teren waragina mihun bunana mitanuga falliye neelene mirajjega gairu dinaka nuulewene mitanuga onnani islam dine mihen buni waragina befulunge raagu badalu wech ballawa shaytana madun insana genda hisabu kongotaka badalu miyadu sida algonda dimala sida algon menna dimala bay mihun eba bunamunde timanna ki muslimeke timanna eveni miheka taidu kuriyas timanna inge ei din qabulunu kura mihekkam wes timanna inge eveni miheki dinan echi goa mihekkam wes ekama ko timanna uleni ene ekore timannage aqida badalen nukurevene mi bay mi humbuna ech algondos waran ufawe efada warugada aqida ga ahlu veri kalgon menge terega huritive kafir ka kolunas fasik fajir kanta kura mi ka kolunas masduwa chibenu kura mi ka kolunas ena sabitu hunnya e waran ade khilaf mi hennunto efada mi hun algon men beenum wani ekamako enike raagu badaluvi ena kuriga buna mundiyai mitana ghairu dinan alkan kurven evves gote nonnan mi islami qawmek miyadu buna mundani falli elias en din tawge mi hun ulunas seve timanna islam dinan ulevene timanna ulename raagu badaluvi anekkolun dawwa kuramundani ehen din takuge mi hun ves ulenji hene nunhe ehen din tawge mi hun navves haggutan onna jenu hun islam dinan kiwara oga teri adul insaf ge din warabod teden hen namois ege fahatuge ena beenum wani waran nuba natija
en hakikato e bunani islam dinake adulu veri kamuge dine bunefa e diinuge adulu kandalu men Allah subhanahu wa ta'ala challenge e kuraben ekalange adulu veri wanta ilahu hemvi Allah subhanahu wa ta'ala mu'minun ngamur kurabba afani te bami hu gair muslim ge gawma ka gos etanan arafina nuwata etanuga te bami ge veri kam bina vejjanama hangurama agaves hangurama veri num mihaku gatulu nukuracche iha adulu veri hadi fallitaka alukan kuran tibe mihunna jessun nukuracche ehmi ma islamun arafa ur islami dawlata hadara qaim for evs gawmega ebamihun alu verinna alukan kura mihunna hangurama enu behe mihunna nek behifai ekamako naswara hulanguge mihun islami gawmuta nuwate hemves gawmuta istimar ko etantana ara veri viruga kanta kuffa horiga etantanuge huriya maliyatan muriha aguhuri khazana take waganna gagen gendiya etantanuge islamu la insani geggota gatulu kuffa ebuhuri emihunge din ekko badalu kurwa majbur kurwa fa ebuhuri adiki andalusaki algon men ekama fude waruge hadisa ehmi Allah subhanahu wa ta'ala angawafani tauhid ge bimegga shirku kuram fursatu nude munkara fenuni ma mana kuran nahi kuran kobato miedu emihum ravi kamwi alugandu ekamaku nube hurun ei aqida eki migotan emihun kiyaden ara dolannu fenna mihaku nubuima ki molkametto rabo mezegga effaratuga mihaku rabon aneffaratuga kale ishindelagen qur'an kiyawan inima einunto aqida ge warugata kamaki mi eba mihun kiyade mun daich mi shaytani ibilihuge waswa helloboyti akhunne sabaki Allah ge rasula ekalange diinuga kandaluvi gotennu ekalange engevi ekalange rasula engevi shirku kureve tantana karinuwa ekalange haram kurevi kanta takkureve majlis takuganishinna ekankam fenuni ma atum manakuran atum mana nukurevenya dulung inkar kuran evaru nuwanya hitun inkar kuran inumuge maana innun eikiye ekalange deenan echi goetantaga shirkuge amalu kureve tantaga fahish kanta takkureve tantaga ene nukumagen etan du kollafa deven ovva eta ishindelagen inume adiki e majlis du kollafa danche ei iman kamuge emme kuda minbar rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadisul qur'ani evure kuda ko nuwe iman kame evure kuda ko iman kamuge vis minbar nuwe ekam ko algon menge bai siyasi visnumuge ahulu werin ebami hum beinum wani kufra shirka fahish kan tatta ginangin lobeti akhunna ukhtu lobeti muslimu andalus ge veri kamaki divehi rajya kala kuda veri kamennu bodu dawlate islami bodu khilafate etanuga eta bodati singa ilmu wari imamunne tibitane algon men qawm kala kudi nikameti balikashi huriha fanneggaves wara dhaif baynun adikiye warabbati imam ilmu warin diriulunu tanai waragada mujahidun warabbati rasras kalun diriulunu tanai ekamaku man Allah ge دين فروا كودا كريمة إكلانج شروج أصله تدوكرم فشيما إكلانج شروا خلافة سياسة بنا كريمة نتيجة جتو أستيك هرفهوجا إسلامي وريكان إكو جلي جنديه ميادو عقن منا محادثات دي إنداركي كباتو إيه ديوه مسلمون هنغرامه كانولا تلافل مكانولا ميهغا رارم مكانولا من الله سبحانه وتعالى رنماري كيبانتي بامن سلامك قدني كفر شرك كيبانتي بامن سلامك قدني مي قوم غاهل ورينكي هندونا بوديستون كلانگه وڈیگه نوا کم بنا بای می گاومگه ابا میهنکی ان ابا میهنکی هوریا اچکی کلانگه کمگا بنا اولونو بای ekam ابا میهنگه تجربه warang hiti ابا میهن تبي e تجربه فوهيفا شركا كفرگه متين فوهيفا تبا اسلام دينوگه بودو لشکرن ايكي نو مي امتوگه آداگه قرآن کیو وندن اسلام دينوگه احکام تدن مسلم متنا زياره کرمیه enege dawatu mule gawmu islam vi kivegen fitratu gedin buddhiya visnu gedin eba ek miniwan kan ege sabun libedin edina ge sabun eba ge hitta kan arama hingam jom libedin mi qawm gahul werin ge gata ziyara kura komme mihako itiraf wane mi swarge kama kongotakon
ಮಿತನುಗೆ ರೀತಿಕಂ ಎಕಂಜಕುನ್ನು ಮಿತನುಗೆ ಅಹುಲುವರಿಂ ಉಳೆ ಮುಂದ ಆದಾಗ ರೀತಿ ದಿರುಳು ಮಬ್ಬಲಾಫ್ ಮಿಗೌಮ್ಗೆ ಅಹುಲುವರಿನ ಲಿಬಿಫವಾ ಅಮನ್ ಅಮಾಂಕ ಮಬ್ಬಲಾಫ್ ಎ ಹುರಿಯ ಎಚ್ಚಕಿ ಮ್ಯಾವೆಗಿಂ ವಾ ಇಸ್ಲಾಂ ದೀನುನ್ ಲಿಬೆ ಎಚ್ಚೆ ಮಿಗೌಮ್ಗೆ ಅಹುಲುವರಿಂ ಮಿಗೌಮ ಜಿಯಾರೆ ಕೊರ ಮುಂದ ಏಕಿ ತಫಾತು ದೀನ್ ತೌಗೆ ಮೀಹುನ್ನ ಉಂದಗೂ ಕೊ ಜೆಸ್ಸುಂ ಕೊ ತಳಾಫಳ ಹದಾತೋ ನು ಹದಾ ಈ ಮ್ಯಾವೆಗಿಂ ವಾ ಇಸ್ಲಾಂ ದೀನುಗೆ ಅಖ್ಲಾಕ್ ಗೈರು ಮುಸ್ಲಿಮ್ ದಕ್ಕೆ ಲೋಬಿ ನೂಮುಗೆ ಮಾನೆ ನೂಂಗೆ ಯಕೀದಾಗೆ ಗೊತ್ತುಂಗೆ ಮೀಹುನ್ನ ಅಳ್ಗೊಂಡ್ ಮೇಲೆ ಲೋಬಿ ನೂಮುಗೆ ಮಾನೆ ನೂಂಗೆ ಈಕೆ ಮೀಹುನ್ನ ಅದಾವೆತ್ತರಿ ಕಮುಗೆ ಸೌಬುಂಗೆ ಮೀಹುನ್ನ ಜೆಸ್ಸುಂ ಕೊ ತಳಾಫಳಾರ್ ನೂ ಮಿ ಕೌಮ್ ಗಾಹುಲು ವೆರಿನ್ನಕಿ ಮಿತನ ಹುರಿಯಾ ದೀನಿ ಗಾಹುಲು ವೆರಿನ್ನವ ಜಿಯಾರ ಕುರ್ಮುಗೆ ಫುರ್ಸತ್ ದಿ ಮರ್ಹಬಾ ಕಿಯಾ ಬಯ ಏಗೆ ಸಬಬುಂ ಕಿತಂ ಮೀಹುನ್ ತೋ ಅಳ್ಗೊಂಡ್ ಮೆಂಗೆ ದಾವತ್ ಕಾಣುಲ ಅಳ್ಗೊಂಡ್ ಮೆಂ ಬುಣುಮ ಕಾಣುಲ ಎಬಾ ಮೀಹುನ್ನ ಟಿವಿ ಚಾನೆಲ್ ತಕುಂ ಕುರ್ಆನ್ ಕಿಯವಾತಂ ಫೆನ್ನಾತಿ ಇಸ್ಲಾಮುಂ ಮಿಸ್ಕಿತಂ ಅರಾತಂ ಫೆನ್ನಾತಿವೆ ಗೇಗ ಮೇಡಮ್ ನಮಾದ್ ಕುರಾತಂ ಫೆನ್ನಾತಿವೆ ಮಿ ಮಂಜರ್ ತ ಫೆನಿಗೆಂ ಇಸ್ಲಾಂ ವ ಮುಂದನಿ ಅಳ್ಗೊಂಡ್ ಮೆಂ ಗೋವಾ ಬುಣಗೆಳಂ ವೆಸ್ನು ಏಯಿ ಮಿಮಾ ದೀನಕಿ ಎಹವಿ ಮಮ್ಮೆ ಹಾಲೋಬತಿ ಮುಸ್ಲಿಮುಂ ಅಳ್ಗೊಂಡ್ ಮೆಂ ಎಮ್ಮೆಂ ಅಳ್ಗೊಂಡ್ ಮೆಂಗೆ ಜಾನು ದೇನ್ ಜೇನ ಮೇವೆಗೆಂ ವಾ ಇಸ್ಲಾಂ ದೀನ್ ನು ಎಹೆಂ ಎವ್ವೆಸ್ ದೀನೆಗೆ ಬಾರು ಗದವಿಯಸ್ ನುದೆ ಎಹೆಂ ಎವ್ವೆಸ್ ದೀನೆ ಮಿಗೌಮುಗ ಫಾತಿಲ ಹರ್ಕುರಿಯಸ್ ನುದೆ ಎಹೆಂ ದೀನು ಗಾಹುಲು ಎರಿನ್ನ ಮಿತನ ಆಸ್ ಗೊಸ್ ಉಳೆವೇನೆ එකಮಕಂ ಅಳ್ಗೊಂಡ್ ಮೆಂಗೆ ಇಂಕಾರೆನ್ನೆ ಇಸ್ವೆದಿಯ ಜಮಾನು ಸುರ ಮಿಗೌಮ ಯುರೋಪುಂ ಅಮೆರಿಕಾ ಆಸ್ಟ್ರೇಲಿಯಾ ನ್ಯೂಜಿಲೆಂಡ್ ಸ್ವಿಟ್ಜರ್ಲೆಂಡ್ ಚೈನಾ ಜಪಾನ್ ಗುರಿಹಾ ತಾಕು ಮಿಹುನ್ ಸಿಯಾರೆಕ್ ಕೊರ ಮುಂದನಿ ಅಳ್ಗೊಂಡ್ ಮೆನ್ ನಮಾದಂ ಅರಾಯರುಗ ಇಸ್ಲಾಮಿ ಮರ್ಕಜ್ಗೆ ಸಿಡಿಬರಿಗ ತಿಬೆ ಎದೊಮ್ ಮೀಹು ಅಳ್ಗೊಂಡ್ ಮೆಂಗೆ ಇಚ್ಚಿಕೆ ನುಬುಣಂ ಅಳ್ಗೊಂಡ್ ಮೆಂಗೆ ಉಫಾ ಕುರಂಗೆ ಮಿಹುಂ ಆಸ್ ಬಲಾತಿವೆ ಅಳ್ಗೊಂಡ್ ಮೆಂಗೆ ಅಳ್ಕಂ ಕುರಾತ ಮಿ ಅಮಾಂಕ ಮಿತನುಗ ಬಾವಂ ಬೇನು ನಮ ಎಹೆನ್ ದೀನಕ ಎಹೆನ್ ಅಕೀದಾಯಕ ಎಹೆನ್ ವಿಸ್ನುಮಕ ಫುರ್ಸತು ದೀಗೆ ನುವಾನ್ ಎ ಫುರ್ಸತು ದಿ ಫಿನಮ ಅಂದಲುಸ್ಸಂಗ ಹಾಲತು ಮಾದಮ ಗಿನ ದುವ ಹೆನ್ನುವಾನ್ ಮಾದಮ ಅಳ್ಗೊಂಡ್ ಮೆನ್ನ ಜಿಹೇನೆ ಜಹಿಗೆಂ ಅನ್ನ ಫಿಲಾವಳು ಕೊಳಗೆ ಬೋರಿ ವರ ಕುರುಕೊ ಅರ್ಗಳು ಬಯಾನ್ ಕೊದ್ದೇನಂಗೆ ಏರುಂತಿಯ ಬೇಫುರ್ನ ಈಗ ಹಗೀಗ ವರ ರಂಗಳ ಸಾಫುವೆಗಿಂದಾನೆ ಎಗೊತು ಅಂದಲುಸ್ಗೆ ಅಹುಲು ಎರಿನ್ನ ಕುಳಿವರ ಮಜಲ ಫೋರಿಯ ದಿರಿಯುಳುಮ್ಗೆ ಕಂಕಮುಗ ಮೀಹುಂ ಹದ್ದು ಫನ್ನಳ ದಿಯಾಮ ಎಬೆ ಮೀಹುಂ ನಮ್ಮ್ಯಾಂಗ್ ಅಲ್ಲಾಹುಗೆ ವಾದ್ ಎ ಕಲಾಂಗೆ ಕೌನಿ ಸುನ್ನೆ ಎಬೆ ಮೀಹುಂಗೆ ಮಚ್ಚವಿಸ್ ಐ ಎಬೆ ಮೀಹುಂಗೆ ದೀಂಗೆ ಎಲ್ಲಿಗೆ ದಿಯೈ ಎಹಮಿ ಮಾಳ್ಗೊಂಡ್ ಮೆಂಗ್ ವರಬ್ಬೊಡ ರಕ್ಕಾತ ರಿವಾಂಜೆ ಮಿ ಕೌಮುಗ ಮಿಯದು ಅಳ್ಗೊಂಡ್ ಮೆಂಗ್ ಎಮ್ಮೆಂಗ್ ಇಸ್ಲಾಮಿ ಅಕೀದಾಯ ವರ ಬಲಿಕಶಿಕೊ ಮಿ ಉಳನಿ ಇಸ್ಲಾಮಿ ಅಖುಲಾಗ ವರ ದುರ್ಗ ಅಳ್ಗೊಂಡ್ ಮೆಂ ಮಿ ಉಳನಿ ಅಳ್ಗೊಂಡ್ ಮೆಂಗೆ ಜುವಾಣು ಕುಳಿವರು ಕುಳೆ ಮಜಾಕೊ ಸಕರಾಜ್ಜಹ ಫೋರಿನಗ ಹದನಿಕಿಯೆ ಬಿರಕು ನುಂ ಹೆನ್ನಮೊಯಸ್ ಮಿ ಮೂಮಿನ್ ಈಮಾನ್ ತೆರಿಕಂ ಹುರಿ ಗೌಮೆ ಕಮುಗ ವಾ ತೀವೆ ಅಳ್ಗೊಂಡ್ ಮೆಂಗೆ ಜುವಾಣು ನಂಗ್ ಅದಿವೆಸ್ ಬಾಕಿ ಒಯ್ ಉಫಾವೆರಿ ಕಮಕಿ ಅಳ್ಗೊಂಡ್ ಮೆಂಗೆ ಜುವಾಣು ವರಂ ಮಜಾಕೊ ಕುಳೆ ಸಕರಾಜ್ಜಹಮು ಉಳೆ ಇರುಗ ಕುಳಿವರ ಮಜಲ ಸಕರಾತುಗೆ ತೆರೆಗ ಹದ್ದು ಫಾನಾಳ ಗುಸ್ಮ್ಯಾಂಗ್ ಅಲ್ಲೋ ಹರಾಮ್ ಕೊರವಿ ನಹಿ ಕೊರವಿ ಕಂತತ್ತಸ್ ಮಿ ಗೌಮುಗ ಫಾಳುಗ ಕುರಮುಂ ಎಬದೆ ಎ ಕಮಕುವೆಸ್ ಎ ಬ್ಯಾ ಮೀಹುನ್ನ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಮಿ ಕಲಿಮ ಕಿಯಾಡು ಇವೇತೀವೆ ಯಂಗ್ ಇಮಾಮ್ ವಾತೀವೆ ಐಲ್ಮೋರಿ ಮಿಸ್ಕಿತ್ತವ್ಗೆ ಮೆಂಬರ್ ತಕುಂ ಫೆಶಿಗೆಂಗ್ ಮಿಸ್ಕಿತ್ತವ್ಗೆ ಮೆಂಬರ್ ತಕುಂ ಫೆಶಿಗೆ ಮಗ್ಮತ್ ತಕದ್ದಾಂದೆ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಬಿರುವತಿ ಉಮೈ ಕಲಾಂಗೆ ತಕ್ವಾ ವೆರಿ ಉಮ್ಮಾವೆಗೆ ವಾ ಇಸ್ಲಾಂ ದೀನುಗ ಅಖಲಾಗ ವನು ಮಗ್ಗವಾತೀವೆ ತೌಬಾಗೆ ದೊರು ಬಂದು ನುವನಿಸ್ ತೌಬಾ ಉಮ ಗೋವಾತೀವೆ ಮಿ ಕೌಮುಗೆ ಲೊಬುವೆತಿ ಜುವಾನು ಎದ್ದು ಹೋಗು ನುಬ್ಯಾಕೊ ಕಿತಮ್ಮೆ ನುಬ್ಯಾಕೊ ಉಳುನಸ್ ಮಾದಮ ಏನೆ ತೌಬಾ ಉಮುಗೆ ಫುರ್ಸತು ಎಬ ಎಕಂ ಅಳ್ಗೊಂಡ್ ಮೆನ್ ಎಬ ಫೆನೆ ಎಕಂ ಮಿ ಕೌಮುಗೆ ದುಶ್ಮನು ನಂಗ್ ಎಬ ಫೆನೆ ಎಕಮ ಮೆದುಗ ಇಬಿಲೀಸ್ ವರಬ್ಬೊಡ ಮಾಯೂಸ್ ಎಬವೆ ಎಹನಿ ಈಯಗ ಡ್ರಗ್ ಡೀಲರೆ ಈಯಗ ವಗೆ ಈಯಗ ಮಾರಾಮಾರಿ ಹಿಂಗುಮ್ಗ ಎಮ್ಮೆ ಇಸ್ಸಫುಗ ಹುರಿ ಮೀಹೆ ಮಿಯದು ಬದುಗ ತಾಕಿಯ ಅಳಾಫ್ ಫಗುಡಿ ಅಳಾಫ್ ಮಿಸ್ಕಿತಂ ಅರ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ದುಆ ಕುರಂ ತೌಬಾ ವಾಂ ಇನ್ನ ಮಂಜರು ಫೆನ್ನುನೀಮ ಎಬಾ ಮಿಹುಂಗೆ ಲೇಖಕೇನೆ ಎಬಾ ಮಿಹುಂಗೆ ಹಿಸ್ಸುತ ಗೆಲ್ಲಿಗೆಂದಾನೆ ಎಬಾ ಮಿಹುಂಗೆ ಹಸದ ಮಿಯದು ಅಳ್ಗೊಂಡ್ ಮೆಂಗೆ ಮಚ್ಚಂಗೆ ಬಾಲನಿ ಈಯಗ ಎಮಿಹುಂಗೆ ತೆರೇಗ ಇಸ್ಲಾಂ ದೀನ ಐದಿಕೊಳು ಮಕರ ರೇವುಂತ ಫಾಳು ಕುರಂ ಉಳುನು ಮೀಹೆ ಮಿಯದು ತೌಬಾಗೆ ಆಸ್ಪಣನೆ ಶೇಖ್ ತಿಮನ್ನ ವರ ನುಬ್ಯಾಕೊ ಉಳೆ ವಿಜ್ಜೆ ತಿಮನ್ನ ಇವೆನಿ ಕಮೆ ಇಸ್ಲಾಂ ದೀನ ಐದಿಕೊಳ ಕುರಿಮೆ ಮಿವೆನಿ ಕಮೆ ಶೇಖುನ್ನ ಐದಿಕೊಳ ಕುರಿಮೆ ಮಿತನು ಇಸ್ಲಾಂ ದೀನ ಐದಿಕೊಳಂ ಎವೆನಿ ಬೈಕಂಗೆ ಹೀತೆರಿ ವೀಮೆ ತಿಮನ್ನ ಕಿಹಿನೆ ಹೆ ತೌಬಾವಾಂ ಹದಾನ್ ಎಹೆಂ ವೀಮ ಅಳುಗಂಡು ವೆಸ್ ಅಲ್ಲಾಹ್ಗೆ ರಹ್ಮತು ಅದಿ ಅಳುಗಂಡುಗೆ ಬೈಂ ಅಹುಂ ಇಲ್ಮು ವರಿಂ ವೆಸ್ ನಸ್ಸು ಕೊಫ್ಫ ಸಾಫು ಕೊಬ್ಬುನಿ ತಿಮನ್ನ ವೆಸ್ ರೇಗಂಡು ನಿದಾಯರು ಫೋನು ನಿವ್ವ ಎನ್ನುದಮೆ ವಲ್ಲಾಹಿ ಲೊಬೈತೆ ಅಹುಂ ಅಳುಗಂಡು ವರ ಕುರೀಸುರೆ ಹಂದಾಂ ಬಹಟ್ಟಾಗೆಂ ಕುರಾಕಮೆ
algonduge phone regandu nidairuga nivva nulum sawbaki regandu barjairus dejairus tinejairus miyaka kameddame boduwegen hena gulade fubune fana sheikh algonda miwalani miweni musibate jehigenne algonda miweni nuba faafe kan araganegenne algondu kihinetto hadani algondu tauba veveneto algondu ge tauba man Allah qabul kurawwaneto algondu rangaluwan kihinetto hadani gulade fana ehim vejiya e zuwanaka e mihaka jawabu dinu mattaka evves farate nen Allah rasula ge nasiha fiyawa raitu majlihakan iswalu ge jawab nu deven UN nakunnen iswalu ge jawab hode nu den Denmark ge Christianun nakavves Jesuit akavves iswalu ge jawab nu deven ege hal hoda deve kanne ei nukule de bay ehmima iman kan duko islam kan duko dine nuwakamga ilahe nuwakamga kalak wadige nuwakamga dawako Europe ge secularism nuwata Europe ge ladiniyatu ufeddi etistum emihum miyadu etibi baliwata jahaf sawbaki ebamihum Christian din kurigoin Christianun edina dunyawi taraggiya fushwerima Christian din boycott kuri siyasatun din ekko beer kuri dawla qabul kura evs dina nonnane kamuga emihum buni algon menge rayituna warabboda ngolun ara kame dina siyasatu waki kurme bunima ege haqiqi maane ki dawlate bina kurairuga democracy secular democracy ge maane ki e siyasate ga din ki aichannonna e siyasatu ga goikkiyana sarkara lafadene dini gotun sarkara mashwara arwane figu academy nonna ilmu werinnaki ehemves aammu mihun gotan ule bay emihunge goti terega nuwata falli terega nuwata miskit terega kiyane ecche kiyamvi ekamako waki haddegge terega mihaka tawbawan bune devidan namaz kuran dasko devidan ege itura e miwenichge haram echge ege vifari nukurechge nubune ve e miweni kamaki haram kamage mikama ijazat dige mikam huddakogge nuwane nubune ve e ararun miyadu es Europe gawum edani Christian dinaki badalu fe dine natija ge gotun warag ginami hummi dawwa ge sababun la dini vi mane ki dina adawat teri ba mi buni ki ha bodu musibat he mi dina ka hedi timamenna kuriyere kanne ge tarakkiye deve kannete science technology beenun kureve kannete heni Europe ge falli takun emi hunge fadiri mana kuri evves kahala tarakkiye kur bodu science wari ilmu waringe beenun nuhi fifatibi e mihaku a ijade kuraira e mihaku ilmi experiment kuraira mihaku genas danjessa maralani kivegen e nuba fadiringe batil dawwa Isa alayhi salam ki kalange ekkama e ba mi hunnaki e kalange faratum bimmachan asti bi mansum baykan e ba mi hunnaki swargya naraka mistakunna rayitunna baba ala tikatu wikka baykam hedigen emi hun tibi ehem bi muli qawm huriha emmen tibi e ba mi hunge alwati wefa ekamun salama wan emi hun beenu wefawani algon menge terega minuba visnu Europa America adis Islam dinu ga adawa terin eti ba wadda algon menge teraheni e ba mi hunnu tibena madak miswaruge duniyamatige suwaruge bami hum beenum wana mitanam veriwa e bami humge goy mitaga fatura insani tabiya ehvi malgon men andalus namuna ekan nagam algon menge loboti zuwanonge emi honnaki miyadu bay nuba kantattoga jehifati bi bay namois inshallah man Allah ge izunafula mitanuga wa sarkaraki mitaga wa verinnaki rangalu baykam gawanam eba mihunnaki dini ilmu werinnan ihtiram kura baykam gawanam dini ilmu werinnan ilmi haqiqataka ilmi usula eggota qur'ana sunnata haqqu bas bayan kurmattaka eba mihunna huras nala nama mi qawmuge zuwanu inshallah tedumagan annana madumihaku faharigga goddunu koffa waragina do hivvaru koffana hin namois iman kamaki e iman kan hita guluma fahuga etin nafratu gen nudana iccha hagigatu mikama ebbaswi mige kurige barabborti mulukun rasras kalun nasara diinuga ilmu eri ehmima algonmen ekamattaka masikke kuramvi ekamako mi huriya kamen
నత్తాలు మట్టక మడు మడు నురక్కాతిరి రేవుంత రావముందే ఏయి ఇల్మువరిన్ ఉందులుస్ వెట్టుముగే ఎమ్మె బొడు అనే సబబెక్కముగా ఇతురు సబబెక్కముగా బయాన్ కొరవి కంత యహూదీన నసోరాన్న దీన అదావెత్తెరి మీహుం ఇస్లాముగా అదావెత్తెరిన్ రావముం గిందా మక్కరువెరి రేవుంత එබෑ මිහුන්න කණිබඩින් හමදා දිනුමකි ඒ දෙහින් හාලත එක්ග කුරාකම එකම් වෙස් එබෑ මිහුන් කුරාන එබෑ මිහුන්ගේ කනාතුන් ෆිරුමාලා ෆිනම වාතුන් ජහාන එබෑ මිහුන්ගේ අකීදා එබෑ මිහුන්ගේ සියාසතකි එයි අල්ගොන් මෙන් එම්එස් කියනු ත නසෝරන්න කි වර ඕගා තෙරිබයික් එහෙනි මිගෝ මන් අන්න ක්‍රිස්තියන් දීම් ෆතුරා මිහුන්නකි එකම ට්‍රේන් වෙගෙන් ඕගා තෙරිබයික් කන් දක්කම් වෙගෙන් ෆෑසායා ලාරියා චී ෆෑගෙන් ඇස් ඕගා තෙරි කන් දක්කා බයි එමිහුන්න කි වර ඕගා තෙරිබයි නසෝරංගේ තෙරේගේ බෝලේ ඕගා තෙරි මිහුන් රංගලු මිහුන් එමිහුන් නකි ඒගේ වෙස් දීම් වෙරි මිහුන් අල්ගොන්න දන්න අල්ගොන්න වරක් ගින දිවෙහින්ගේ කිබෑන් අල්ගොන්න කි දීනි ඉල්මු වෙරි ගත නිස්බෙව්වා මිහිවීම දීනි ඉල්මු වරින්ගේ තෙරේගේ ඕලේ කියවා කුජෙයිම දීමු ගෙඩේ මිහෙවීම අල්ගොන්න දෙකේ වරක් බයි දිවෙහින් වා ලොයි බවුර බොඩන් අල්ගොන්න ඉහ්තිරාමුකෝ ලෝබිවා බයි නසෝරංගේ බුතු බේර ෆුෂුන් අල්ගොන්න මෙ දෙන්නේ කීවෙගෙන්තෝ ඒනා දනේ කලාංගේ කිහා මතිවරි ෆරාත් එක්කම ඉල්මු වරින්නකි කලාංගේ හදරතුගා කිහා බොඩති බයි එක්කම එහෙමි මයින ඉහ්තිරාම් කුරේ එකමක අල්ගොන් මෙන්න මියදු දීනි වාහක බයි දිවෙහින්ගේ කුරිමතිග දක්කන් නුකරේ අල්ගොන් බිරුගනේ එකමක අල්ගොන් වර ෆාලුග කෙරි හොරගේ මිරාජේ ගෝලේ බයි ක්‍රිස්තියානුන් එබතිබු බයින් එහෙන් දීන්තෝගේ මිහුන් එබු එමිහුන්ගේ කුරිමතිග හම ජීලාෆ උෆලු මජාක ෆාල්ගොන් ඉස්ලාම් දීනුගේ වාහක දක්කා එනගේ දීනුගේ හුරි බුද්ධියා ඛිලාෆ හගීගතා ඛිලාෆ වාහක තකියාදේ mi mahawlu gelluwalan eba mi humma sekk kurani ehem bima iman kamuga zarregge minwaru es hunna zuwanaku ena haram kame kuriyas ena kitam men ubaka me kurum dies ena ge hituga onnana do allah wadigen waka mi hada nurakka tirikamge mikamun timanna tawbawan jehenekan ehem bima emme kudaminu rambama sanneruga huri ha ilmu werin channel taka tantanuga dini wahaka dakka tawbawma goala nasihateri wan fashima kita zuwanun to tawbawani එකමකෝ කීවෙගෙන් තොයි බිරුවතිකන් කොම්මස් වරකන් ඔතීමා එහෙනම් අල්ලාහ් තබාරක වතාලා අදි කලංගේ රසූලා උම්මත කුරවි එම්ම බොඩු වසියතකි අල්ලාහ් බිරුවතිහුන් බිරුවතිකම එක්ක දුරන් නොදාම් මීහා ඒ මීහා හලාකුවානක බිරකා නුදා උලම් වෙජ්ජියා මීහකෝ එක්ක ගෙල්ලි හලාකුවාන මීහකි ෂයිතානගේ ශිකාර එක්කම ගවාන ಬಿರಕಾನುಲ ಮೀಹಕು ವ್ಯಾಪಾರಿ ಕುರಿಯಸ್ ಬಿರಕಾನುಲ ಮೀಹಕು ಬಾಜಾರ್ ಕುರಿಯಸ್ ಬಿರಕಾನುಲ ಮೀಹಕು ಕುಳಿವರ್ ಕುರ್ನಸ್ ಬಿರಕಾನುಲ ಮೀಹಕು ಮಜಾ ಕುರಿಯಸ್ ಬಿರಕಾನುಲ ಮೀಹಕು ಕೊಮ್ಮೆ ಕಮೆ ಕುರಿಸ ಮೀಹಕು ಹಲಾಕು ವಾನೆಗೆ ಏನಗೆ ಹಿತುಗ ಕಲಾಂಗೆ ಎವ್ವೆಸ್ ಬಿರುವರಿ ಕಮೆನ್ನಿ ಮೀನು ಮಾನೆ ಅಳ್ಗೊಂಡು ಮೆ ಕೀನತ್ತೋ ನಗಾನ್ ಎಗೊತಕಿ ಮಿಗೋಮುಗ ದೆಜಿನ್ಸುಂ ಎವ್ವೆಗೆಂ ಕುಳಿವರ್ ಕುಳೆ ಮ್ಯೂಸಿಕ್ ಶೋ ಬಾವ್ವ එකමකු එමිහුන්ගේ තෙරේග අල්ගොණු ගබූදු කුරණි ඒ මුස්ලිමුන් හෙම්වීම එමිහුන්ගේ හිතුග බිරුවති කංගෙබ ඉල්මු වරින් තෙදුවෙෆා තිෆද ගන්දන් නුකුරාෂේදි බිරුවති වාෂේ ඔබ ගෝවා එහෙම්වීම ඒ අඩු හුට්ටුවා ලෙවිජ්ජියා ඉල්මු වරින් මෑන් අල්ලාහ් බිරුවති වාෂේ මිබස් බුනුන් ඉල්මු වරින්ගේ ෆරාතුන් හුට්ටු විජ්ජියා එහෙන් ගෝවාන මිහුන් මිගව මුගා නුවත ඉස්ලාමේ මුජ්තමෙගේ නතිජ්ජා කීනතෝවාන ඒකෝමේ ෆසාද වෙගෙන්දා එහි මාල්ගොන් මෙන්ගේ තෙරේග ඉල්මු වරින් එබස්ත ගෝවාති වෙෆද ආයත්ත කියවාති වේ අල්ලාහ් බිරුවතිකන් එබ ඔවේ ඒති එක්ක ෆිලාගෙන උදනේ එක්ක ෆිලාගෙන ගොස් මීහා එක්ක දීන් එක්ක දූ කොල්ලාන فإن خير الزاد التقوى එම්මෙ හේව زادකි තක්වාය يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون الله سبحانه وتعالى وصية يم بدو يم جنا وصيتك بيروتيون مهن الله وديكم به كله كم كم كوريس كلانج بيروتي وار اتق الله حيث ما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحها مع النبي صلى الله عليه وسلم حديث القرآن كله كم تنجاويس كم كم جاويس الله بيروتي واشة فافاي كورا فيجيا كبدلو كهيو كم كوراشة إيرون هيت فوي بيجندانه එහෙනම් මේ අල්ගොන් මෙන්නේ මිකෝම්ගේ zuwanunnක මිකෝම්ගේ ඉල්මු වරින්නේ නුවත එවස් දුනියගේ එවස් තනිගා ඉල්මු වරින්නේ zuwanunnක බිරන් නුදක්කා කලේ ෆාෆ කුරීම කලේ කි ජහන්නමගේ අහලු වරියකේ කලේ මරාලානමකේ නුවත කලේක තෞබා නුවේනේකේ කලේක හලාග ෆොරිමිකේ නු ඉල්මු වරින්ගේ මන්හජ් කි කීරිත කුර්ආනුගේ මන්හජ් මා රසූලාගේ මන්හජ් ෆාෆයන් ඉන්දාරු දෙන් ජෙහෙ
ಫಾಫಕುರುಮಕಿ ನುರಕ್ಕಾತಿರಿ ಕಮಿಕಮ ಬಯಾನ್ ಕೊದ್ದೇಂಚೆ ಎಹನಿ ಕಿತ ಜುವಾನುಂತೋ ಫಾಫಕುರಂ ಬೇನು ಮೆನ್ನು ಈಮನ್ ಕಮ ದುರ್ಹಲಿವಾಕ ಬೇನು ಮೆನ್ನು ಕಮಕು ಬೋಡತಿ ನುರಕ್ಕಾತಿರಿ ಫಾಫಾಗೆ ತೆರೆಗ ಮರುವೆದನ್ algon menge wajibaki ena ekamun salamak kurun kommes du hegga tawbaage matiga hutta marwa mi hekam gavun ehbi ma allah ge wasiyataki fala tamutunna illa wa antum muslimun tibami marun washe furi hama tedueri ikhlas teri muslimeg ge gotuga menuwe lobeti akhunne siyasi benaeg ge kamugavias adi maja kurumuge namugavias samasaya namoes algon men no buneve bastaka algon men kiya echisa ufla shiar taka med algon men warar rakka tirwanje ege fahatun ghayr muslimun ege fahatun iblis ege fahatun shaytana islam dina iman kama algon menge mime mativeri dina aqida gellum huri kama genaswane kama algon men biru gannanje ehmi ma algon men gowalani birwati kama ekuga diruleshe erum salamavani erum rakka tirwani biru ekko filwala diru le mihako ekko halak wegentan emme halu beti akhun algon menna emme bodu nurakkalaki emme bodu hitameki ebbes halegga algon menge tereng bay mihon dina idikol taqwaya idikol aqida idikol wahaka dakkati ki nun hamekan evwar algon me ma kambodu anche ma birugannanje kame faaluga soriha ibaratu safu divehi bahum man allah ge dina idikola bay mihun echi buna iruga e adu ahan enage kurimati ga efada majlis tawga inu faaluga allah ge rasul sallallahu alaihi wasallam ge hidayat ekalege faanu genas debba fawa tedumaga echi kiya malame kureve irugaves efada miha ge wahaka adu ahan tibu ei maanu rakkateri birwerika ehni komme mujtamai gaves fasade fatibe mihun tibene e mihun sida kurmatta algon me masekke kuranje hen ekamaku fasade fawa mihun uleti allah subhanahu wa ta'ala ge iqab ekalangi kofa en ummat kananna adikiye man allah ge kofa ekalanga azab e bayg machan annani bay mihun islam dina khilaf amal takko islam dina khilaf allah ga dakka kufra shirka nifaguge adu ufula mungen dairuga e aduwahan hanu tibeti yang inkar nukurati yang idikol nu hadati islami mativeri hadora kamugawa andalus vettunu bodati sabab tawge tere maganu sabab ekkamuga tarikh ilmirna islam dinu ga bodati ilmurin bayan ko rabba fawe eye bamihum allah subhanahu wa ta'ala ga dina khilaf wa mun diya iruga amr bil ma'ruf nahi anil munkar ga shi'ar nufulika ekam barabbuda faaga kuffawe sawbaki ei abadu es uriya ummatik ga halak baykumihum e bayga aqida e bayga akhlaqa e bayga usul taka hamataka khilaf nukum harakat riwayru ya idikola bas nubunu ei nurakka terikame biruati wanje kame nurakka terikame ehbima tarikh ilmurinna khassakum andalus ge bodti imam nasku rabba fawa kame mi algonu wenge mi mawduge emme fahu sabab andalus vetti spain gelli assate kaharudu afswande muslimun bina kore hadara gelli diumuge sabab tabbaru ege tere bodti muhim sabab tawge tereng emme fahu sabab kamuga algondu mitanuga tebe funnam mi genaste sabab ei ilmu wering ummatuga ulama ilmu wering ibamihunge wajib furiham gotuga ada kurmuga farwa kuda kurum maaf kuravat algonuge loboti izzateri mashayikhun algonda bure umurun dorshi ilmu wering algonda en umuruge ilmu werinna kiyawa kudin adi algonda bure umurun hagu namoes ilmu werinna kiyawa kudin andalus ga assate ka harwi islami hadarat gellumuge emme bodati emme faalu kambodu sabab tawge terin sabab ekkamuga ilmu werin vidalo fawani ilmu werin ebamihunge wajibagen nutedu
bodu singa dawlate vetti dairuga madu ilmuwerin kolet teduwe haqqu bas bune nurakatakan indarudi siyasi kantat kamugavias iktisadi kantat kamugavias kuliwara majakurun kamugavias ekan kamuga sharu haddu tabbunadi Allah rasulage manhaj hadan koddi kalange taqwa veruma gowala amali gotum madana nukume islahuge masakketta kurmuga ilmuwerin farwa kuda koffinama ginabayku fahajjehijjanama etanen halaku wiye Allah ge kofa ya azab tanakan aun kariwiye adikiye bayku salamate nuwane ehni rasul be kalunge wazifa hai ki munkara mana ko hekan kam amur ko tantan islah kurum ebe kalunna tabawi taqwa wa salih be kalunge wazifa hai ki ei ilmu waringe wazifa hai ki ei tanuga fitna fasad u fede mundair e fitna fasad ki khassa ko aqida ke kam gawana ma iman kama gulun hori kam gawana ma ei adi ege iturak akhlaqi kan tattakam gavias iktisadi kan kam gavias ei siyasak kam gavias islam diinuge aslu taka khilaf wan fishima huriha ilmu waring ekachkiya huriha ilmu waring he kankam ga taawun ko munkara mana kurumuga eggalakan aranjihe ehnamois ilmu wari kama nisbawa huriha emmen naki haqquga tedumoga sabit wan baynu ilahi sunna bay mihun duniyege fitna tawga jehigen ebade ehem bima ilmu wari nasihat teri wafawani amun tababu muga adu humuga diritibi ilmu weringe teren taqwa ver salih mihunna tabawang ehen namois eva mihunna medugaves fitunain atwe dane kama fitunai atwe dane kama meduga ena nuwane amam vegen fitunain asdan fitunain nannane buna kanwane dirhuri mihaka emihaku buna huriha ecche gabul kogen emihaku dogu hediye se mihaku difa kuran e hisab gusken nuwane adiki qur'ana sunnata mad dinuge himayatuga emaguga ilmu wariku sabitu hunnaha hindaku ay Allah subhanahu wa ta'ala ga magagowami efada ilmu warinna sabit kon devvato ebe fulun ge wajib ada kureto algon men amurayitun jehene dua kon ebe fulun na wagi den hiteri kande ehmima islami ummatu ge duwas warigga al imam ahmad rahimahullah waragina ilmu warin sarkaru ge aniya yabirun kirti qur'an ki men Allah ke kalam fulan nune kalam sifa fulan nune makhluq ke bune ane babe fulun wahaka olwala no tane babe fulun fila ewo gut gamuli ummen intizar ko tibi ilmu ringe baha emme ilmu wari mashhur kama ko ga sarkaru ge aniya ge kurmati ga haqq bas hama kurum ga sabit wadaage nevi al imam ahmad ibn hanbal rahimahullah ekale ge faanu kastolo eluwigen adabudi aniya kurmattaka sarkarun qabul kuri siyasat sarkarun gabul kuri goy e goy gabul kuruma gadabarun ena lavva ibbas kurumattaka ebe fula gendewunu wagutuga adage awrabi rafushuge nikameti mihaku nukume kalege faanuge salam gowala ekalege faana baddalu kobuni e imame handan kurach Allah subhanahu wa ta'ala ge dine kalege faanu miyadu kalege faana libe aniya ge sababu kalege faanu hushayle ehnim wazifa ge sababu दुनियावी एदुम कट्टका कलेग फानुगे बस बदल कोफिना ममुली उम्मत दिए अल्लाह तबारक व तआला इमाम साबित कन देवी बिदुआ वेरी खुराफी सरकार दिफा कुरमंटगा सरकार कागन तिबी अनिया वेरी नुबा इल्म वरिंगे एगे दिहा इमाम अल इमाम अहमद डिबेट को जवाब कुरे बा मी होंगे बस गदवेतो فارق ميهغو ديهميهم فلو ديروس الامام محمد رحمه الله ثابت ووداغنه ام فهم ابامهم ما يصوم ekaleeg faana tala aniya kuri de harobure gina duwa ekaleeg faana jaluga banduko ekaleeg faana aniya kuri ehnamois ekaleeg faana ge iman kama aqida ekaleeg faana ge bas badalen noy natija ekvi maamur ge veri kam vetti gen diyei halak wegen diyei موتسيم غيري كم وتي انا هلاك وجندي الامام احمد رحمه الله حق ثابت وداغن يفوق متوكل الله بروتي وتقوى ورسوله ويري كما حوالوي امام احمد رحمه الله غندو ورغينغو سكليغ فانا وران اكرام كو وران احسان تريكون هيتا بيدو ورينغه بست مناكو بامي هونغه قولو تن حټوا بامي هون انذار دي سنه فتري سنه الدعوه ديني ادي علم ورينا حقوق بس bunu man eba mihuna miniwan kan dini ege sabu alun islami ummat dirigen ai loboti ilmu warin teba mihunna ki
Allah subhanahu wa ta'ala ummatuge macca hekiverin kamuga madama mahshar bimuga hadir Qur'an mihun tebe mihun naki Qur'an sunna kiyumuge e ungenumuge fursatu men Allah subhanahu wa ta'ala devwa fawa mihun waragina alutakunge terin tebe mihun ikhtiyar kurawwa hobwa tebe mihun nabiyage warisun kamuga tebe mihun hadwa fawa mihun tebe mihun masuliyat huriya menawure bodu madama Allah ge hadratuga tebe mihun suwalu kurevene ummata meduga rayitun meduga ebe mihun tebe mihun haqq bas buninto ebe mihun froligen diero ebe mihun nuba magun alagen diero nuba dawatu taggowa ebe mihun nuba maga gendiero gati ebe mihun tedu haqq bas buninto suwalu even esduwahuge suwalan algon menje tayyaruwa emme kuda mihun algon men ki inkar kuri mihun kam gawanje nunnama anikkaves miniwan kan gelli islamuna qurwa miniwan kama ku kiyawa sunna miniwan kama ku dirasa ko qur'ana sunnata birakanu la ulevena magen nonna algon menna mi qawmuga islami qawmi vima uleven jehena muslimunna qur'ana sunnata birakanu la egotan alkan koreven jehena ekama ko algon hagiga bunam molene algon joke kiya kanno algon dehas faswana aharum feshigen Allah subhanahu wa ta'ala ge dinu ge dawat dini naseha miskitta ugaya mifada malam takuga tiya loboti akhunna ukhtunge kurimatiga wara keri horegen wara sabit kama kuga wara ingama jehigen tiya loboti akhunge taida wara ginam ashayikhunna ilmu weringe hivvaru dinuma algon menge loboti zuwanunge hivvara kuga algon wes teduge maseke kuram midani namo ismiyadu algon Allah gandi buna tedu algon miyadu dini wahaka dakkani ki furihama mini wan kama ku gainno algon dini wahaka dakkani miyadu biraka netiyennu algon miskita namadadani biren netiyennu man Allah subhanahu wa ta'ala fiwa him farat deke algon biruganna ka beenu mennu algon dini nasehde iruga algon haqqu bas buna iruga qur'ana sunnata sida dimawa go tabunan e algon samalu wanje kamaki insanu ku ruliyas danati miya ku kambadu edanati anika ku echen elle faanati algon biruganna ganu je namois algon wara tedute dammi bunani algon kirte qur'ana sunnata eggota algon nasihatri wa maseke kuran adi e eggota nuni algon irad kureviya evves khabare evves wahake nues dakkanamme namois bay bas bunam birugani Allah subhanahu wa ta'ala fiwahim farad deke algon birugane miyadu dini wahaka dakkaer miskita dairo kivvegen tiya befulunge kurimatiga algon menge kurimatiga mi dive rajyage muli tarikh gawes algon aduna awarge hitamawri hadisa hingaidi hadduwaku dini shar'i ilmu gen wadagen hunne befule Dr. Afrashim shahid kolle ko baetto kon aniya verinnetto kon jalladunetto efada miuna haqqo ebatto miniwan kan edestinu ge waaka dakkan efada miuna waaka dekkene to migoma miniwan kama ekuga migomuga beenu gotakan ulevene mitanaki timanna men swarge ekkamuga adi turan hadaname mitanaki war me molu rangalu tahiru molu dirul men uleve tanekkamuga hadaname nubune vene eni migomu warabodu ummide kuri befulengei algonu dekunin eta bෑවරු කියවා කුදින්නේ ihtiram kura befula ekkamuga befulawe adiki aluganda befula demeduga bayin aqida gulun hori wara bayin masala tawga zuwabu hingi dini bayin masala tawga zuwabu hingi hennamois alugando ilmu eringe haysiyatun befula fenijiya salam kurma halu ehuma muslimege haysiyatun algon men ihtiram bevim adiki Allah subhanahu wa ta'ala befulage qabra rahma lawash emme fahun tawba wadagen mafahuga befula Allah subhanahu wa ta'ala ge hadratan ediyai efada riweti maren Allah subhanahu wa ta'ala devvato algon men dua kuranje kuda duas kole umurun tawlimattaka heda kuriha fasa heda kuri bodu umur e yaqinu bas Allah ge mawga heda wiej ekalange mawga heda wi duastak ennamois kobato ummatan befula dem beenum befawa echki
كباتو يبيفلا مي أمتا تكا دين غستو كفا قرباني مقصد حاصل كوريس نو ديني كم بيت إبا ميهن نكي إبا ميهن هيتوغا إيمان كم هوري بايكي ألغر من كهين التوبوناني يعني الله رسولنا إكلان رسولنا إكلان نبينا أدي دين فترة دين جوا عدل وري كمتيجا دين جوا علم ورين قتل كرا ميهن نكي قال لي هلاك فوا بايك كموجا إبا ميهن عمل تككي باطل وقال لي فوا عمل تكك كموجا إبا ميهن نكي جهنم أهل ورين كموجا ما أن الله كيرت قرآن وجا نص كربا فبي هم بيما إكمرتكا ألغنا إنجي ألغنا بيروكاني هم بيما ألغنا جه ماما ألغنا جه بابا ألغنا جه عائلة جه ميهن ألغنا عبد وصية كره إكانين بيرن ندتش إكانين بيرن ندتش كيف وجنتو ألغنا غير مسلم جه قوم تكو جه سونه إكانين ما إكانين إكام ميجاو موجا ألغنا من نبيرو يبه كيف وجنتو ألغنا من علم ويرين إكانين ما إكانين مسكت الدار نكرني إكانين ما إكانين مغمتي قولن نكرني إميهم كام بدرين قواه كم وفدو قولن نكرني كيف وجنتو إبه فلون سياسي في مدته إبه فلون سياسي مسألة تكابهتي في سياسة كي ألغون منك قاتو ألغون منك دينهم بيرو قوا إتشنون نونس سكيولا دوا كرابة ديمقراطية دوا كرابة كيف وجنتو ديني علم ورين سياسة أبهوني ما كنو كربين بي ديني علم ورين سياسي واحد كي ما كنو كرب كما كو كم ميه كو سياسي واحد كي كرون سياسة تجي نموجا ميهونغ أبورانغرا ميهون مابا فاغوا ميهون ديمالا هادي هوترو إتشي غوا هديم إيه سياسات إتشي قبول كربه إتشي هجم كربه إتشي تولريت كربه إيكو تانغ إيكا كواني كاكا غايان الله إيكا كواني كاكا أوغران غوا إيكا كواني كاكا هادي إتشي غوا فوا ميهون إمس دوغاني كاي مجلس نيموني مغو سابو مستيبه إيكا كواني كاكا سينغريتو بهاتم فينه إيكا مكو ديني علم وريكو ديني علم وريكو ما الله بس في القرآن قوتي ميغو ترى ميا خلافتي بني كمن نكراشه ما رسول الله صلى الله عليه وسلم ميوني قوتا كرنا سيه تريوفاني كلانجي بيروتي واشه كلانجي نبيا السنة تاي قوتا كراشه بونو مكي حد فانا على فواميه قوتا سيفا كرا اميه كي نركا تري ميه كم اميه كي نبانو لفا ميه كم اميه كي ميغو حلاك كرا ميه كم algon mengi terega moyang ebole e nara jahabe echi gowami algon men mige kuriga mihon kiyaadu veni algon mengi tere wara ginabe ku kiyani migaw mo hala ku kuri tiri sahar do hoge verikan kuri verimi hay ekom miyadu ballava miyadu ragu badalu wech e bas ehen govi emmen naki teduwari mihon nun kam miyadu engich egotaki miyadu efada mihon ge kariga suwalu kollaba migaw mo hala ku kuri kombeto dini ilmuari فلا حول ولا قوة إلا بالله لبيتي أخونا أختو إفس قومين إفس مجتمعين هلاك النوان ديني علمورين سببني ديني علمورين تريغا دين هلاك كرا بايكو نتبين كنو نتبين أبدوس إكامكو ديني علمورين نغيغو تن آمكو نسبة كوغن نوان هني إيغي تريغا عدل إنصاف قوة عدل إنصاف قمتيغا قائم تبي حق وسبنا بيفلون إبتبو adikiya ekam algon mi gowalani tebe fulun sarkar ge sababum merikam ge sababum nuata aniya ebirun uriya be fulun haqu bas nubune nutibawash algon ves ti uriya lobeti ilmu warin nves algon men emmenna haqu bahuga emmen ekacci kiyagen tedui malgon men sabitu wa mabaru libe hadi ege sababum algon men ge umme salama kur mabaru libe zuwan nadina lobi kurami hun emmen taawun kuranje heukan kamuga erun algon men ge veri kan anna miha kavves allah birwati man ene abadu wasiya kon ene gowa ene qur'anu ba kan ta mana kurima ena vestedumagan annani verin nattaka ves rahmatin ilmu verin nakki هيوكان كمان أمرك منكر منا كرا ميهنا كيمولي أمة هوري رحمة لبو يتأخذنا إيكي تبيفلون عداوة ترننو قبول كربا هني الله سبحانه وتعالى مجا جوانا بايكو نتيجية إتن يكف فساد بجندي هم بما الإمام ابن حزم رحمه الله ورم ماتي وري بودو قول فيدال فوي مي بس فلو على تيا لبو يتي علم ورينا مي أمة علم ورينا إفضل ما فهوجا على واهك كل كركل لان هداني إكليك فانو فيدال فواني الإمام ابن حزم كي تبيفلون هندو بحتوات أندلس جي علم وري
ಸ್ಪೇನ್ಗೆ ಬೇಫುಳೆ ಸ್ಪೇನ್ಗೆ ಇಲ್ಮುವರಿಯೆ ಉಮ್ಮತುಗೆ ಬೊಡು ಇಮಾಮೆ ಸ್ಪೇನ್ಗ ಎವಗುತುಗ ತಿಬಿ ಬೊಡತಿ ಇಲ್ಮುವರಿ ಅಲ್-ಇಮಾಮ್ ಇಬ್ನ್ ಹಜಮ್ ಇಬ್ನ್ ಅಬ್ದುಲ್ ಬರ್ ಅದಿವೆಸ್ ಇಲ್ಮುವರಿಂಗೆ ಬೊಡು ಜಮಾತ್ ಎಂಗೊಯ್ ಬೊಡತಿ ಏಗೆ ತೆರೆಂಗ್ ಇಲ್ಮುವರಿಂಗೆ ವಾಜಿಬ್ ಅದಾ ಕುರವಿ ಮದು ಇಲ್ಮುವರಿಂಗೆ ತೆರೆಂಗ್ ಎಬ್ಬೇಫುಳೆ ಅಲ್-ಇಮಾಮ್ ಇಬ್ನ್ ಹಜಮ್ ರಹಿಮಹುಲ್ಲಾಹ್ ಎಬೇಫುಳಾ ವಿದಾಳ ಫಾವನಿ ولا يغرنكم الفساق والمنتسبون إلى الفقه اللابسون جلود الضأن على قلوب السباع المزينون لأهل الشر شرهم الناصرون لهم على فسقهم أقول مي عبارة غريبهم من كيالي علم ورنا مي عبارات جمانا إنجيلفانا تيجي إبيفلون نكي عربي بهم كيوافوا إبيفلون كم جواتي إبيفلون ميجة ترجمة تفسير هو ذاك إنجليز ويلاتون كيوافوري ميه قات ذاك النجهين نوتا أستراليان كيوافوري عربي بهو جاكورة ندن ميه كاري ذاك النجهين إهم بيما إنجليز ويلاتو جميعهم نوتا إنجليز بهم ميهون دي فهون نسبيج تكا بستا ترجمة كو تفسير كورا كره إنجليز بهم كيوافي بميهون نادي آدم شمي مكاريك هم يفدان ألقون من علم ورينغير نجهين مي عربي بس ترجمة كورا كشك إنجليز ويلاتون كيوافا عربي ندن ميه كاري ذاك هم بيجن ألقون عربي بهم صافكم يبارك يادين ألقون ميجة تفسير أصل مانا رنگلا بيان كود ديتو بلانا يكليك فانو بدالوني لا يغرنكم الفساق والمنتسبون إلى الفقه علم ورنا خاصكم أدي عامكو عام مسلمون خاصكم علم ورنا إسلام دينك علم فقه النسبة وجنبا ميهم يا إيدي كلا كنت كرمك سبب كلام كهيفر نوتش إهني إسلام دينا فقه النسبة وجنبا باي ميهم أي كمبليك فيران لاجن تبي مينيكايتشس إيه ذاتوغا كمبلي هفا شكاركو كالانيتش إكم كمبليك كهيري كانوا إيه لباس لاجن وتي منينجه بلوا الإمام ابن حزم رحمه الله جي صفة كرم كليك فانو vidalwani minikaicche higge hituga kambaliyegge libas ege hangandu olagen onna fiqha dinan nisbava ilmu wariyakum anwata ifada ilmu warin uluwala takun tiyabamihum kehiveri venugannacche المزينون لأهل الشر شرهم إباميهن نكي نبا فاسق فاجر نبا كانت تفترا ميهن إباميهن نبا زينة تريكود مسك كراميهن الناصرون لهم على فسقهم أدي إباميهن نكي فاسق فاجر فسق إباميهن نبا كانت تكن نصر دين تباميهن مي وكي نمكيا ميهن وكي نمكيا ميهن ألقون من يمن مريا علم ورم بيروتي وركات ربانجه كمان من هلاك وجن دايرجا أمتك فتنة فساد وفداميهم وفديرجا إباميهم نباكن دفاع كرمان إباميهم نبا ريون ريت كدين إباميهم النصر دين متكا إباميهم جاتو كتيبه علم ورينج أولوالن تكون تيباميهم الكهي وريكا نلبه هوت مي ألقون من ركات ربانجه مي ألقون من بيروتي وانجه كمان مي ألقوندا هرام بأنتريس بعبارات أندلس جي تاريخ أندلس بيتون سبب تان علم ورينج دراسة تكون كيا مندير مي عبارة فيوني ما ألقوندا أنتريس في ألقوندا هتا غيري لا إله إلا الله من الله جي نور الكلام بابالي بوحي قرآن سنة جي نور الله كدكا علم ورينج بس إباهو جي تدو كماي أمة أبدو إسفادا هوري مولو نصيحة بيفلون دفافك مية دوغ مي أمتوغ أهل ورين ركات روانجه كمي ألغن من حق دفاع كورنجه عدل وري كمغ بس بننجه أي دشمننا إدي كلا أوينجي چه كمغ آويس إيه نمويس ألغن من نوانه باطلوغ أهل ورين نصر دي باميهنغ باطل كما باميهنغ نباكم أولو آلاف أي رنگلو چه كم الدكاغ إدوه ألغن من مفادة أنتاغ واحك دكا إبني ميه كدينا خلاف كنت كراتي إيه ما تيري كرام بجين إيه نيا إيدي كلام إسلام دين دفاع كرام بجين نكمل أنا الدواه
ඒනෙකී දුවහකුස් ඉස්ලාම් දීන අයිදි කොළන් එච්ච බුනි මිහෙන් නුන්කම ඒනෙකී ඉස්ලාම් දීන ඛිලාෆ් මිහෙන් නුන්කම මිහා බොඩන් ඉල්මු වරිග්ගේ බස් තාරුදුවගෙන් නුවාන මිහා බොඩන් තෙදුවරි අමානත්තරි මුස්ලිමෙක්ගේ බස් තාරුදුවගෙන් නුවාන ලොබෝති අහුන් හුරියා ඉන්සානුන් නකීවස් ඔලුන් අරාබයි කුවස් කුරවේ බයි ගෝස්වස් හදේ බයි algon men emmen wes jehe Allah subhanahu wa ta'ala birwati we taqwa we riwan ekalaange subhanahu wa ta'ala ya gina gina astaghfaruko ekalaange maga rujua we qur'ana sunnatu ge magan annan Allah subhanahu wa ta'ala ekalaange din himaye kurabani ekalaange din himaye kurabani mu'minun lavva ehmi ma rasulullah sallallahu alaihi wasallam mi dinu ge difaa ga nukuma wadaagnevi ekalaange faanu ge jana mal qurban kuri हम याकुगे कलेग फानुगे अरिहुगा तिब्बे मैं मतिवर सहाबी एबे कलुंगे जाना माला अहलुन अयालुं एक्को दीन तगा कुर्बान कुरी अल्लाह मिदीन हिमायत कुरबनी एकमको मिदीन हिमायत कुरमट्टका नुकुन्न मुमिनु इल्मु वरिन्ना रयितुन नकी एकलांगे अमर कुरवि दीनी वाजिबेन अदा कुरन नुकुन्न बई एबे अमिउनक दीन रक्कलन नुकुरवे ने एबे दीन रक्का कुरम मसक कुरानी मैं अल्लाह हिमायत कुरबवा एगे रब्बडु हेक्के mi qawm miha dini kandattaka durwe mi qawm ga ahlu weringe aqida miha boda balikashive mi qawm ga warab boda nuba kandattan aamu famiwani andalus ge manzar olgon menna loda fennamun ebade ekamakwes allah ge rahmatun dina aqida ya birweri nurakkaateri halaten asge ummat ga ahlu werin tebduwa gowali komme faharegga mi qawm ge gina rayitun huri ekamuga baaveri ve ekamuga taiduko qawma din हिमायत कुरमट्टका अहुद कशवरु हिफाफा एगे सबब अलगन में हथियार बेनु को गेंतो अलगन में एच्चे गोव्वाला गेंतो नो अलगन में एम्में रीति को एव्वे इल्मु वरिंगे नसीहता इल्मु वरिंगे वाउद अडुहा दीनट्टका नसुर देन में दुलुकुरिम बुणगे अल्लाह सुब्हानहु व तआला मितन हिमायत कुरे हेमी मैफद नुरक्का तेरे हसास एतम मसले अलगन में वेत वेदी देतिन हारगे तेरेगा हेद कुरन जहुन ehuriha halate gosman Allah ge rahmatun deena aqida Allah rasula ge bahan nasr li bifami wani algon men emmeha rayitunge hituga iman kam huri me kam algon men tedu wima Allah devvi ibn batuta rahimahullah wahaka divi raje ge tarikh ge bayan qurba fa vidale fawani dive hinnaki jismani gotum balikashi जिस्मानी को तुम वरा बालिकशी वरा आदागे निकमिति बाइक एमी हुन्नकी इंडिया या श्रीलंका या नुवता हुलंगुगे हेंगोम तका दुनिया के बड़ी लश्कर तका मुकाबला को हंगुराम कुरेवे वर बाय नूने विस्नवा मी कुड़ा कुड़ा गाँव मी बालिकशी गाँव मुगे मच्चा कैरी गोई श्रीलंका नुवता इंडिया नुवता हुलंगुगे गाँव में ऐस अरागर नगासिनो मितंग अतुनुवानी कोंगो तो कुंतो अलगुन मुगे अतुगो ती कोचित्तो එකච්චෙව්වෙස්නේ එහෙම ඉබ්නි බතුතා විදාලවනි ඒ බෑමිහුන්ගේ අතුගාවා හතියාරකි දුආය ඒ බෑමිහුන්ගේ අතුගාවා හතියාරකි දුආය ඒ දුආගේ සබබුන් ඒ හතියාරුගේ සබබුන්නේ ඒ බෑමිහුන් සලාමතුන් ඉතිබෙනි ඒ බෑමිහුන්ගේ මච්ච ඒ බෑමිහුන්නා තොලෙන් වරග්ගින ලෂ්කර් තකා ගෞම තකා දේතරෙන් ෆරාතකුන් අන්න ඉරුගස් අල්ලාහ් සුබ්හානහු තාලා ඒ කවුම හිමායත් කරවයි ලබයිත අඛුන් ඒගේ මානේ නුන් අල්ගොන් මෙන් එන් උරාලාගේ තිබ්මේ ඒ බනි ඉස්රායිල් ගේ මිහු මූසාගේ ෆාන දින් ජවාබ අදිකේ මෑ නබි මුහම්මද් සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් මිදීනට කා නුකුම වඩාගෙන දුවහුගා අසාබේ කන් දෙවි ජවාබේ අල්ලාහ් සුබ්හානහු තාලා ලෝබි ඔඩි කරනවා ජවාබකි ඒ අල්ලාහ් රසූලා යකුගා තිමම් මෙන් වෙස්මිති වි මිදීනට කා ජානු දෙන් කුර්බාන් වාන් ජිහාද් කුරාෂේ ඒ බස් අල්ගොන් මෙන් බුණන් ජෙහෙනි ඒරුන් අල්ලාහ් සුබ්හානහු තාලා අල්ගොන් මෙන්ගේ algon menge amal qabul kurabban algon menge iman kam ga barka labman adi ege sawbunge kalanga mi qawm himayat kurabban miyadu algon men adi mala algon men danna algon men waragat gole mi hum buna munde kale heyemi din himayat kurani kale men heyemi din himayat kurani allah hemi din himayat kurani kale men ti ulu nule balash kale men madun tibe balash fala hawla wala quwwata illa billah قرآن سنة ما نبيا الله رسوله منهج بيان قدينه عقيدة أخلاق سياسة معاملات اقتصاد هوريها تشجعوس مقصد بيان قدينه منهج بيان قدينه تدمج بيان قدينه مكي هذه ين عمل كرو مكي ألقون من واجب النون تو ألقون من واجب
algon men emmenge wajibe ehbi ma Allah tabarak wa taala gina gina dua ko mi umma salam kureveto masakke kuranje adikiye andalus ke tarikh andalus ke halatu bayan kurve ilmu werim warabbod nasihate devwafave ei ekamuk mifada henri ka beenum wawarge nasihate e nasihatan algonduge wasiyatuge terega algondu wasiyat kuramun algondu gawah kol kurkollani ei ummaten abadues ekkon nikametiwegen gelligen dairuga bodati sababu tawge terein emme fortamadi emme fahu sababu kamuga wa anis sababe khas sababe Allah ge mauga jihad kurun du kollum dinu ge difa'u ge jihad kurun huttalum lebeta khun jihad ki din attaka algon men komme muslima ku kuran jehe ech western mi hu not islam dinu ge adawa terin jihad ge wa ka dakka maana iggennu algon men ge qawma dina aqida akhlaqa algon men ge bima algon men ge mudala algon men ge ifata abura uriha che himaya kurmattaka algon men uriha emmen emihaka viwarakun qurbani dinu musandi mudaveri ebamihunge mudalun qurbani dinu zuwan hivwarugada zuwanu sifange gotuga aminge gotuga islami aminge gotuga muqabala kurun nuwata difaa kurun nuwata islam dinuge difaa gotedu egotum munkarata fahish kantata huttuma aniyaveri nuba mihunge kiban gawma din salama kurmattaka hangurama kuranji halatuga hangurama kurun ei jihadaki e jihadu abadu es islami ummatuga kuramun diyei e qawmuge khassa mujahidun kuri zamanuga komme zuwanaki efada mujahide miyadu algon men nikamatiyo balikashumuge sababun adi nizami kantattake sababun gina zuwanun naki bekaru bay gina zuwanun naki sidala magmatiga nuhenge bay gina zuwanu naki umurum vihi 30 harwagen dairuwes video game kulen bubble shoot kuran phone hifagen abadu game kulen tibe bay emi hungaga firihim wanta kamen nuhore hingarus bandi badi lavvamu an hena kawura bodan emi ko balalan algon men ladu ganna darjaga baवर zuwanu ei ummatuga ilmu warin inzar kurabba for kamen lobueti manna lobueti bafanna algon mi wasiya kurani mi islami ummatuga imamunga wasiya tibami hunge daring shakhsiyata ekuga bodu kurashi angin kudinnan ifabuna deshe ifad dakkashe ekudinna tawlimunu deshke nubune angin kudinna kiwes hivwarugada batalun kamuga rangalu ketteri warugada man kamuga hadanche ei firhenum ufadda bayaki ei firhenun tarbiyatu kura madrasa eke ifada mativeri warugada bay anghenun naki ifada bay kamuga hadanche firhen zuwan kudim bodu kurashe firhen manta kamuga eba mi hunna kudairu kuliwaru okay kudairu game is kommes waraka masale ne ekamu bodu firhen ka virus evves kamen nenge hame kani game kulen dannani ehem vejiya efada bayge atun gawme himayat nukureve gawme rakka teri nuwan hame kani music kulegen hame kani raala alagen hame kani ehem ves kommes kuliware kulegen nuata e majale koggen algon me kine to firhen unam wadi kommekas algon menge halatu eggay ehem vi mayti islah kurma algon me masekke kuranje ummatuga abadu zuwanun ei emme warugada mihunnaki din himay kurabe egoto miyadu islami qawm tawga khassa kon algon fa kollani mime dive hiraj allah ge rahmata barakatum furifa wa mibin rakkater kurma himayat kurmuge emme bodu wajib ada kura emme bodu ta'rifen hagwa allah subhanahu wa ta'ala ge rahmay ekalang devva ajra sawab emme bodu haqwa ge babayki mi gawmuge sifana fulhum sawbaki ei munkara mana kura bayki ei munkaratuge kurimatiga fatila sabit kuranti bi bayki ei gawma ber duniyen anna nurakka himay kurmattaka ba mi hunge hashitange ge kurimaccha nere bayki ei algon menge ambinna darin himay kurmattaka kuri safar nukunna bayki ba mi hunge jana malu ba mi hun dinattaka qawmattaka mi ummatattaka qurbange bakure algon menge qawm terega hinga munda hamanu jong tawge sawbun algon menge sifana fulhum dunya duko marwe fawejje ba mi hunnaki allah ga hadratuga shahidun kamuga wunge algon menge ummidaki
Allah tabarak wa ta'ala mi qawmuge sifanna fuluhunnaki iman teri taqwa veri mavegen wa islam dina lobi kura mi qawma islam din fiwa evs dinen awma fursatu nudena mujahidun kamga lawwash Allah subhanahu wa ta'ala mi qawmuge aman kam balahatta mihunnaki mi qawmuga bodati munkarata islam deenuge ahlu werinna ilmu werinna idikola ಮಗುಮತೀಗ ನೂತ ಹೆಂವೆಸ್ತಂತನುಗ ಫಾಳುಗ ದೀನ ಇದಿಕೊಳ ಫೆತುರೆ ಮುಂಕರಾತ ಮಣಾ ಕುರುಮುಗ ಹವಾ ನಫ್ಸನ್ನು ಹೆಲ್ಲೆ ಮಗಾಮನ್ನು ಹೆಲ್ಲೆ ಫ್ಯಾಸಾಯನ್ನು ಹೆಲ್ಲೆ ಪಾಟಿ ತಕ ನೂತ ಹೆಂವೆಸ್ ಜಮಾಯತ್ ತಕುಗೆ ಬಿರುವೆರಿ ಕಮ ಇಂಜಾರನ್ನು ಹೆಲ್ಲೆ ಹಿವ್ವರ್ಗದ ಬತಲುಂ ಕಮುಗ ಮ್ಯಾಂಗ್ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಲವ್ವಾಶ್ ಎಬಾ ಮೀಹುನ್ನ ಎಕುಗ ಅಳ್ಗೊಂಡ್ ಮೆಂಗ್ ಮಿಗೌಮುಗೆ ಹುರಿಯಾ ರಯ್ಯಿತುಂ ದೀನ ಲೋಬಿ ಕುರ ಹುರಿಯಾ ಮೀಹುಂ ಹುರಿಯಾ ಮುಸ್ಲಿಮ್ ವಾಣೆ ಕಮುಗೆ ಯಕೀನ್ ಕಂಗ್ ಅಳ್ಗೊಂಡ್ ಮೆಂಗ್ ಅರುವಂ sifanna fuluhunnaki huriha ummatiggaves umma himaya kuramihu ehmi mai ba mihunnaki warugada ketteri hivwarugada baikamuga hede tomase kuranje eba mihunge aburu nagala eba mihunna magumati gaya podium taku gaya channel takuga adives media ga hadichi goa halelawa hedumaki boduwegemba munkarate adike ngei gawmuni kameti kurun algon mengi terem ba mihun faaluge gota huriha sifanna ಹುರಿಹಾ ಫುಲುಹುನ್ನ ಇದಿಕೊಳು ಪಾಟಿ ತೌಗೆ ಹುರಿಹಾ ಎಮ್ಮೆನ್ನಕಿ ನುಬಾ ಮೀಹುಂ ಕಮುಗ ವ್ಯಾನುದಾ ಬೈಕಮುಗ ಸಿಫ ಕುರ್ಮಕಿ ವರನ್ ನುಬಾ ನುಲಫಾ ಅನಿಯಾವೆರಿ ಅಮಲೆ ಅಳ್ಗೊಂಡುಗೆ ಇಲ್ಮು ಎರಿನ್ನ ನಿಸ್ಬೆಕ್ಕೊ ಮಿಗೊತಮ್ಮಿ ನುಬಾ ವಾಹಕ ದಕ್ಕಾತೀವಿ ಅಳ್ಗೊಂಡು ಮಿತನುಗ ಏಕಂ ಹಂದಾಂಬಿ ಏಯಿ ಲಾದೀನಿ ಬೈಕೆ ಲಾದೀನಿ ಮೀಹುನ್ನೆ ಲಾದೀನಿ ಕಂತತ್ತಕ ಇದಿಕೊಳೆ ಮಿ ಕಲಿಮ ಕಂಫತುಗ ಜೆಹುಮಾ ಎಕುಗ ಲಾದೀನಿ ಮಿ ಕಲಿಮ ಕಂಫತುಗ ಜೆಹುಮಾ ಎಕುಗ ಬೈ ಮಿಹುಂಗೆ ಲೇಕೆಕೆ ಇಬಾ ಮಿಹುನ ಇನ್ನ ತನುಗ ಮಡು ನೀಂದೇವೆ ಫಳಯಾಗೆಂದ ಅವರು ಕೀವೆಗೆ ಅಳ್ಗೊಂಡ ಕಣ್ಣೆಂಗೆ ಕೀವೆಗೆ ಕಂ ಲಾದೀನಿ ಅರಬಿ ಬಹೆ ಎ ಬಸ್ ಇಂಗಿರೇಸಿನ್ ಕೀಮಾ ಹುರಿಹಾ ಮೆಂವೆಸ್ ಗಿರುವಾನ್ ಕೊಳ ಜಹಾಲ ಟೈ ರಂಗಳು ಕೊಲ್ಲ ಹೆದುನ್ ರೀತಿ ಕೊಲ್ಲ ಇಂಗಿರೇಸಿನ್ ಕೀಮಾ ದಿವೆಹಿನ್ ದಣ್ಣ ಬಹೆ ಅರಬಿ ಬಹೆ ಲಾದೀನಿ ಹಮ ಕೀಮಾ ಎಕುಗ ರುಳಿಯಾಸ್ ರವ್ವೆ ಫುಪ್ಪಂ ಫಟ ಅಳ್ಗೊಂಡ ಕಣ್ಣೆಂಗೆ ಕೀವೆಕ ಬಲ್ಲವ ಅಳ್ಗೊಂಡ್ ಮೆಂಗೆ ರಿಯಾಸಿ ಕ್ಯಾಂಡಿಡೇಟ್ ಉಂಗೆ ತೆರೆಗ ನುವತ ಸಿಯಾಸಿ ಮೀಹುಂಗೆ ತೆರೆಗ ಕಿತ ಮೀಹುಂತೋ ಬೇರು ದುನಿಯೇಗಯ ಮಿ ದುನಿಯೇಗಯ ಮಿಗೋಮ್ಗೆ ಚಾನಲ್ ತೌಗಯ ಪೋಡಿಯಂ ತೌಗ ಜಲ್ಸಾ ತೌಗ ಸಾಫ್ ಕೊ ಬುಣ ಮುಂದನಿ ಸೆಕ್ಯುಲರ್ ಡೆಮೋಕ್ರಸಿಯಕ್ಕೆ ತಿಮಣ್ಣಂ ಬೇನುಂಬಾನಿ ಸೆಕ್ಯುಲರ್ ಡೆಮೋಕ್ರಸಿಯೆ ಮಿತನ ಗೆನ್ನಂಜಿ ಹೇನಿ ಮಿತನುಗ ಸೆಕ್ಯುಲರ್ ಡೆಮೋಕ್ರಸಿಯೆ ಅದಿ ನೆತೆ ಮಿವಾರಬ್ಬುನೆ ಸೆಕ್ಯುಲರ್ ಡೆಮೋಕ್ರಸಿಯೆ ಮಿತನುಗ ನೆತೆ ಸೆಕ್ಯುಲರ್ ಡೆಮೋಕ್ರಸಿಯೆ ತಿಮಮ್ಮೆಂ ಗೆನ್ನಂ ಬೇನುಂಬಾನಿ ಮಿ ಬಸ್ ಬುನೀಮ ಹುರಿಯಾ ಮೆನ್ನಂ ವೆಸ್ವರ ಕಮುತೆ ಅಳ್ಗೊಂಡು ಹಮ ಹೇರಂ ಅಂತರಿಸ್ವನಿ ಕಮಾಹೆತ್ ಬಲ್ಲವ ಅರಬಿ ಬಹುಂ ಸೆಕ್ಯುಲರ್ ಡೆಮೋಕ್ರಸಿ ನುವತ ಸೆಕ್ಯುಲರಿಸಮ್ ನುವತ ಲಿಬರಲಿಸಮ್ ಕಿಯಾಫಿನಮ ಏಗೆ ಮಾನ ಸೆಕ್ಯುಲರ್ ಎಚ್ಚೆ ಲಿಬರಲ್ ಎಚ್ಚೆ ಕಿಯಾಫಿನಮ ಏಗೆ ಮಾನಕಿ ಕೋಚಿತ್ತು ದೀನಾ ನುಲಾ ಎಚ್ಚೆ e commerci vias liberal dine maneki la dini islam din timanna men beenu me ekamaku hevwana garunu timanna men beenu men nune bune fium kochiketo bune men tibe fulu manu kuraba alugonu midekki hevwana garunuge wahaka hevwana garunuge muslimun naki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Islam dina gowali sure Islam dinuge lashkar tang Islam dina gen gos duniyege hataru bitang Islam din feturi gen dia zaman Sheikh Samir hafizahullah mitanuga warafuri me wahaka bayan kodde ma vegen wa Islam dinuge fajr li duwas risalatu gen nur feturi gen as duniyege hataru bitad dia duwas ei kongarunetto ei hevwana garunu migamuge tibi dini mihun naki hevwana garunu daangule bayke bune finama ei algondu lodum bodum gabulu kuragoi algon mengi tereng evves mihaku teduari muslimaku beenu men nuane hevwana garunu nun garunu kadaka eni rasulage garunu Tariq bin Ziyad Musa bin Nusair mi imamun mi mujahidunge lashkartak Spain na gos etana Islam din vedduas ei hevwana garu saaf sida Islam di ehmima Sheikh Samir widalu ayat tebe fulung handang hunnan fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw
තියබෑමිහුන්න හිදාය ලිබුණු කමුගාවානි තියබෑමිහුන් අස්හාබු බේකලුන් ඊමාන් වී ගොත කීර්ති රසූලාගේ නස්දවි කුර්ආන සුන්නත අල්ලාහ රසූලාගේ මන්හජක් ඊමාන් වීමක් ඒ ඊමාන් කන් අල්ගොන් මෙන් ගෙනස්තේන් බේනුමනි ඒ ඊමාන් කන් අල්ගොන් මෙන් අබදුස් ගොවම් බේනුමනි එයා ඛිලාෆු ඊමාන් අල්ගොන් මෙන් علم ورين جهينا واحد كذا كان ايه القون من واجبه لو بيت اخونا اختن تيام بيفلق شعورات تيام بيفلق هيتوجي ادما خلافا القون دبونه وينما اكم اي قران سنه اگو تبونه وينما القون معاف كروا القون معاف كروا القون من جهه دينا خلاف واتنكياد اهميما مقوم حمايه كرمتك مقوم جزوان صفات مقوم جزوان فلهم جه ایمان تیری بائی کم گاہد ابامیهم ترقی کرما ابامیهم ڈیولپ کرما ابامیهم مول کرمگے نمگا ادیوس اترنگ ابامیهم نا کفرا شرکگے اہل ورینگے گاتون دینا خلاف وسنون تکایچی ودا امیهم لوا ٹرین کروا امیهم لوا دینا ادکلو بائی کم گاہد دیچ نما مقومگے مستقبل مادما اندلس سورے نکمتی وگندان ಅದಕ್ಕೆ ಎಗೊತವ್ವೆಗೆಂದಾಣ ಅಂದಲುಸ್ಗ ಕೂಡ ದೋಸ್ಕೊಳಗೆ ತೆರೆಗ ಇಸ್ಲಾಂ ದಿಂಗ್ ಎಕ್ಕೊ ಫುಹೆವಿಗೆಂದಿ ಎಗೊತ ಮಿಯದು ಡೆಮೋಕ್ರಸಿ ಕಿಯಾ ಎಚ್ಚೆಗ್ಗೆ ತೆರೆಯಿಂಗ್ ಡೆಮೋಕ್ರಸಿ ಕಿಯಾ ಎಚ್ಚೆಗ್ಗೆ ತೆರೆ ಎ ನಿಜಾಮು ಗೆನಾಸ್ ಅಲ್ಗೊಂಡ್ ಮೆಂಗಚ್ಚ ವಾಜಿಬ್ ಕೊ ಮಜ್ಬೂರ್ ಕುರುವ ಫೌತೀಮಾ ಇಸ್ಲಾಂ ದೀನುಗೆ ಬೋಡು ಕೌಮೆ ಇಸ್ಲಾಮಿ ಬೋಡು ತನೆ ಇಸ್ಲಾಮಿ ಬೋಡು ಹಬಾರತೆ ಮಿಸ್ರ್ ಈಜಿಪ್ಟ್ ಮಿಸ್ರ್ಗ ಇಖ್ವಾನುಲ್ ಮುಸ್ಲಿಮೀನ್ ಮೂರ್ಸಿಗೆ ವೆರಿಕಂಗೈ ತಿಂಗ್ ಹತರು ಬುರಕುನ್ನು ಅಲ್ಲಾಹು ಅಕ್ಬರ್ ಮಾನಕಿ ಕೊಬಾತೋ ಇಖ್ವಾನ್ ಮುಸ್ಲಿಮೀನ್ ನಕಿ ಮಿಸ್ರುಗ ದೀನಟ್ಟಕ ಮಸಕ್ಕೆ ಕುರಾ ದೀನಿ ಜಮಾತ್ ಇಸ್ಲಾಂ ದೀನುಗ ಬಡತಿ ಇಲ್ಮು ವರಿಂಗ್ ಡಾಕ್ಟರ್ ನಾ ಪ್ರೊಫೆಸರ್ ಉಂಗೆ ಬತಿಬು ಸೈನ್ಸ್ ವರಿಂಗ್ ಬತಿಬು ಪೊಲಿಟಿಷಿಯನ್ ಉಂಗೆ ಬತಿಬು ಉರಿಹಾ ಬಾವತೆಗೆ ಮೊಳತಿ ಮೀಹುಂ ಬತಿಬು ಅದಿ ಎಗೋಮುಗೆ ರೈತುನ್ ನಕಿ ಗೀನ ಬಯಕು ಬೇನು ಮಣಿ ಮಿಯದು ಇಸ್ಲಾಮಿ ವೆರಿಕಮ ಇಸ್ಲಾಂ ದೀನಕ್ಕೆ ಲೋಬಿವ ಇಸ್ಲಾಂ ದೀನ ಎಗ್ಗೊತಂಗ್ ಹಿಂಗ ಸಿಯಾಸತಿಂಗ್ ಹೆಂಬಿ ಮನುಂತೋ ಎಮೀಹುಂ ತಾಯಿದು ಕುರಿ ಎಕಂ ಮಿಯದು ಅಳ್ಗೊಂಡ್ ಮೆಂಗೆ ಅದಾವೆ ಅತ್ತರಿ ಮಿಗೌಮುಗ ಫಾಳುಗ ಕೀರ್ತಿ ರಸೂಲಯಂಗ್ ಹಡೀಚಿ ಕಿಯಾಫತಿ ಬಿಬೈ ಮೀಹುಂ ಮಿಗೌಮುಗ ಇಸ್ಲಾಂ ದೀನುಗೆ ಶರ್ವ ಇದಿಕೊಳ ಫಾಳುಗ ಚಿ ಬುಡಿ ಮೀಹುಂ ಮಿಯದು ಮಿಗೌಮು ಫಿಲಾಗೆಂಗ್ ಗೊಸ್ ಕ್ಯಾರಿ ಗೌಮ್ ತೋಗು ತಿಬೆಗೆಂಗ್ ಎಚ್ಚಿ ಗೋವಾ ಹಡೀಚಿ ಗೋವಾ ಬಹದ එබෑමිහුම් බුණ මුන්දනි තිමන්නමගේ මිවෙනි වෙරි මීහකෝ වෙරි කමං ආසිනව තිමන්නව සන්නාන මෙමි ගව ඇස් මිතනුගා එජ්ජින්සුන් කෑවෙනි කුරුම්ව සුද්ධ කුරානමේ මස්තුවා චීව සුද්ධ කුරානමේ අදි කියේ මිහුම් බුණි බලාෂ 7% ගවමකේ කියාගෙන් කලෙමින්ති දවවා කුරා ගවමුගේ 50% ගෑගනක 50% මිහුම් ಡ್ರಗ್ ಎಡಿಕ್ಟ್ ಮೆರಿಜುವಾನಾ ಎಡಿಕ್ಟ್ ಮೀಹಕ ವೋಟು ದೀಫಿಯೆ ಏಗೆ ಮಾಣೈಕಿ ತಿಮಮ್ಮೆ ಮಾದಮ ತಿಮಣ್ಣುವೆನ್ ನಟ್ಟಕ ಮಸ್ತುವಾ ಎಚ್ಚಿ ಸಕಿ ಗಾನೂನಿ ಗೊತ್ತುಂ ಹುದ್ದ ಎಚ್ಚಿಕಮುಗ ಹದಂ ವೆಜ್ಜೆ ಎಚ್ಚಿಕೆ ಮಿ ಕಾಕುಗೆ ಎಚ್ಚಿತ್ತು ಮಿ ಕಾಕುಗೆ ಬಹೆತ್ತು ಅಲ್ಲಾಹು ಗಂದೀಬುಣಂ ಮೀಕಿ ದೀನಿ ಹದ್ದು ಫನಾಳ ಗೊಸ್ಸೋರಿ ಮೀಹಿಗೆ ಬಹೆನ್ನು ಮೀಕಿ ಅದಾಲತ್ ಪಾರ್ಟಿಗೆ ಇಲ್ಮುವರಿಯಕು ನುವತ ಮೀಹಕು ಬುಣಿ ಎಚ್ಚೆವೆಸ್ನು ಮೀ ಎಹೆಂ ಪಾರ್ಟಿಗೆ ಮೀಹಕು ಬುಣಿ ಎಚ್ಚೆನ್ನು ಮಿ ಬಸ್ ಬುಣಿ මිබස් බුනි මීහාගේ නම් තිය බේෆලොන් නම් අඩු ඉවිච් فلا حول ولا قوة إلا بالله أي ديوسنجة أي ديوسن أنا رسول الله صلى الله عليه وسلم فعلوا هديتي كيامي أنا كي إسوة ديا وريكموغا كودا جماعة كا artificial beach نكمة එහෙන් දීන් තක ෆුර්සත හොදු මට්ටක හලතාලු කුරිමි එහෙන් දීන් තක මිහ මිගොම ziyarat kura kanu miharu sebule ekam falli alan මිගොම ගතිවි මුර්තද්දුවේ ෆතිබි මදු මීහුන් කොලේ එබෑ මිහුන් නෆාලුගා දිවෙහි ක්‍රිස්තියානුන් දිවෙහි හින්දුන් දිවෙහි බුද්දිස්තුන් දිවෙහි එතිස්තුන් මිගොත ෆාලුගා නුකුමේ උලෙන් එමිහුන් අල්කන් කුරා තන්තන් එළුමුගේ හග්ගු හොදු මට්ටක ෆාලුග මියුන් ආටිෆිෂල් බීච් නුකුමේ මුසාහරා කුරිබයි එකමකු හිතාමයිකි එදු අහුග සර්කාරුගේ ඉහ්මාලුගේ සව්වු සර්කාරුන් අමරු නුකුරා තීවේ සිෆාන් ෆුල්හුන් නෙ එමිහුන් හුට්ටුවා කෂෙන් නුකුමේ අල්ගොන් මෙන්න ખબર තකුම් ෆෙනුනි zuwan kudin taken එමිහුන් හිෆාගෙනගෙන් තලා ෆලාගෙනගෙන් එමිහුන් ෆස්සාලි වහ
ಇಂಟರ್ನ್ಯಾಷನಲ್ ಮುಳಿ ದುನಿಯೆಗೆ ತಾಯಿದು ಹೋದು ಮಟ್ಟಕ ಎಬಾಮಿ ಇಂಟರ್ನೆಟ್ ಗೆ ವಾಹ ಜಹಾಫೂರಿ ಏನಗೆ ಬೋದುನ್ ತಂಕೊಳೆ ಫಳಾಗಿಂಗ್ ಗೊಸ್ಗೆನ್ ಲೇಟಿಕ್ಕೆ ಫ್ಯಾಬಾ ಫಿನ್ ತಂ ಜಹಾವ ಮಿ ಅನಿಯಾವೆರಿ ಬೈಕೆ ಏತದೆ ಮುಳಿ ದುನಿಯ ಗಬೂಲ್ ಕುರೆ ವಾಹ ಮುಳಿ ದುನಿಯ ಗಬೂಲ್ ಕುರಿ UN ಗವಸೆ ಮಸಲೆ ಗೊತ್ತ ನೆಗಿ ಕೀವೆಗೆಂತೋ ಏಕ ಮಿಯಮ್ಮಾಗ ತಿನ್ಸತೆ ಕಹರು ಒಂದೆ ದಿರಿಯೊಳಮುಗ ಮುಸ್ಲಿಮು ಮಿಯದು ಮರ ಹುಸ್ಕುರನಿ ಕೊಂಬಾಹಕೆ ಎಮಿ ಹುನ್ನಕಿ ಕೀಕೆ ಕಿಯಾಫ್ ಎಮಿ ಹುನ್ನಕಿ ಮಿ ಕೌಮ್ಗೆ ಅಸ್ಲು ಅಹುಲು ವೆರಿನ್ನೆ ನೂಣೆ ತಿನ್ಸತೆ ಕಹರು ವೀಮ ಗತುಲು ಕೊಂ ಹುಸ್ಕುರನ್ ಸೂರಿಯಾಗ ಮುಸ್ಲಿಮುನ್ನ ಸಮ ಹಾಲು ಮಿಸುರುಗ ಮುಸ್ಲಿಮ ಅಖುನ್ನ ಅಖ್ತುಂ ಎಗುತ ಗತುಲು ಕುರಂ ಗೆಂದನಿ ಕೊಬಾ UN ಕೊಬಾ ಅಲಿಫ್ ದಾಲ್ ಕೊಬಾ ಮಿ ಹುರಿಹಾ ಶಿರುಕುಗೆ ಅಹುಲು ವೆರಿನ್ ಅಮನ ಮಾಂಕಮ ಗೋವಾ ಇವ್ವೆಸ್ ಇಚ್ಚೆನ್ನೆ ಇವ್ವೆಸ್ ಕಮೆನ್ನೆ ಲೊಬೈತಿ ಅಖುಂ ಮಾದಮ ಅಳ್ಗೊಂಡ್ಮೆಂ ಮಿದೀನ್ ನುಗೆ ಅಹುಲು ವೆರಿ ಮಿಯುಳೆ ಬಿಮ ಎಹೆನ್ ಶಿರುಕುಗೆ ದೀನೆ ಆಸ್ ಫಾಹಿಪ್ಪಾಲಾಫಿನಮ ಎಬಾ ಮಿಹುನ ಗಾನೂನಿ ಹಗ್ಗುತಕ್ಕೆ ಲಿಬಿ ಎಬಾ ಮಿಹುನ್ ನುಕುಮೆಜ್ಜನಮ ಮಿ ಬಿಮ್ಗೊಸ್ ಬಲಾನ ಕಮೆನ್ನೆ ಫಿತುನ ಫಸಾದ ಮಿಯದ ಊರೆ ನೊರಕ್ಕಾದರಿಕೊ ಒಫೆದೆ ಮುಂದಾನೆ ಅದಿಗೆ ಎಬಾ ಮಿಹುಂಗೆ ದಿಹಮಿಹುನ್ ತಿಬಿ ನಮೋಸ್ ಏಗೆ ಮೀಹಕು ಮಗುಮದಿ ಇಂಗಾಫ್ ದನಿಕೊ ತುಂಬುಳಿ ಲಿ ಮೀಹಕ್ಕೆ ಕ್ಯಾರಿಂಗ್ ಹುರಸ್ಕೊಲ್ಲನಿಕೊ ಗಾಗಡೆ ಗಾಳಾಗನ ಫವೆಟ್ಟುನಸ್ UN ಅನ್ನಾನೆ ತನ ಅನ್ನಾನೆ ಎಮೀಹಾ ಹಯ್ಯರ್ ಕುರಾನ್ ಅದು ಎಮೀಹಾ ಎವ್ವತ್ತರ ತಿಬೆ ಹುರಿಹಾ ಎಮಿಂಗ ಫೋಟೋ ನಗಾಫ ಎಮೀಹು ಹಯ್ಯರ್ ಕುರಾನ್ ಅದಕ್ಕೆ ಮಾದಮ ಬಾರುಗೆ ಬೇನು ಕೊಗ್ಗೆಂ ಎ ದಿಹ ಮೀಹಕು ನುವತೆ ಹೈಕ್ಕ ಮೀಹಕ ಹುರಿಹಾ ಮಿನಿಮಂ ಕಮೆ ದೇನೆ ಅದಿ ಅಳ್ಗೊಂಡ್ ಮೆಂ ಎಮ್ಮೆ ನಿಕಮೆತಿ ಕುರಾನ್ ಎವರು ನುವಿಯ ಮಿಗೌಮುಗೆ ಬೈ ನುವತ ರಶೈ ವಕಿಕೊಫ ಕ್ರಿಶ್ಚಿಯನ್ ಸೊಲೀಬೆ ಮಚ್ಚನ್ ನಗಾಫ ನುವತ ಹೆಮ್ಸ್ ಲಾದೀನಿ ಹರಕಾತಕ್ಕೆ ನುವತ ಎಫದ ಅಲಾಮಾತಕ್ಕೆ ದಿದತಕ್ಕೆ ನಗಾಫ ಏಯಿ ದಿವೆಹಿ ರಾಜ್ಯಗೆ ಎಹೆನ್ ಗೌಮೆಕ್ಕಮುಗ ಎಹೆನ್ ತನೆಕ್ಕಮುಗ ಹದಾನೆ ಏಯಿ ವೇತುವೆ ದಿಯ ತನುಗ ಮಿಹುಂ ಕಂತ ಕುರಿಗೊ ಮಿಯತು ಕಂತ ಕುರ ಮುಂದಾಗೊಯ್ ಎಹೆನ್ ಮೀಮಾ ಮಿಲೊಬುವೆತಿ ಉಮ್ಮತಂ ಅಳುಗನುಗೆ ವಸಿಯತಕಿ ಮಿ ಉಮ್ಮತುಗೆ ಇಮಾಮುಂ ಕುಫಾವ ವಸಿಯತಕಿ ಮಿಯದುವೆಸ್ ಮುಳಿ ದುನಿಯೆಗ ಇಲ್ಮುವೆರಿನ್ ರೋಯ್ ಕರುಣ ಆಳ ಕುರ ಮುಂದ ವಸಿಯತಕಿ ಲೊಬುವೆತಿ ಮುಸ್ಲಿಮು ವೆರಿನ್ನೆ ಎಮ್ಮೆಹ ಲೊಬುವೆತಿ ಇಜ್ಜತ್ತರಿ ಸಿಯಾಸಿ ಬೇಫುಳುನ್ನೆ ರೈತು ಮಜ್ಲೀಸ್ಗೆ ಇಜ್ಜತ್ತರಿ ಮೆಂಬರುನ್ನೆ ಪಾರ್ಟಿ ತಕುಗ ಜೋಶ ಫೋರಿಗ ಜಾನ ಮಾಲುಂ ಕುರ್ಬಾನ್ ಮಮುಂದ ಹುರಿಹಾ ಕುಲಾಗೆ ಅಹುಲು ವೆರಿನ್ನೆ ತಿಬೇಫುಳುನ್ನಕಿ ಮುಸ್ಲಿಮು ಎಹೆಂವಿಮ ಅಳುಗೊಂಡುಗೆ ಸ್ಟೇಟಸ್ಗ ಮೀಗೆ ದೆತಿಂದುವ ಹೆಕ್ಕುರಿನ್ ಜಹಿಂ ವಕಿ ಪಾರ್ಟಿಗೆ ನಂಜಾಫ ಮಿ ಪಾರ್ಟಿಯ ನಿಸ್ಬೆವ್ವ ಹುರಿಹಾ ಮೆನ್ನಕಿ ಲಾದೀನಿ ಮೀಹುನ್ನೆ ಬುಣುಮಕಿ ಅನಿಯಾವೆರಿ ಕಮಿಕೆ ಎಫದ ಬಹೆ ನುಬುಣಚ್ ಅಳ್ಗೊಂಡ್ ಮಂಗೆ ತೆರೆಗ ಬಾಯಿ ಮೀಹುಂಗೆ ಎಫದ ಹರಕ್ಯಾಂಗ ಬುಹಿಂಗ ಎವ್ವೆಸ್ ಪಾರ್ಟಿಯ ಜಮಾತಕ ವದೆವಳೆ ಎಮ್ಮೆನ್ನಕಿ ದೀನಾ ಖಿಲಾಫ್ ಬೈನ್ನು ದೀನಾ ಇದಿಕೊಳ ಫಿಕುರುಗೆಂಗುಳೆ ಬೈನ್ನು ಸೆಕ್ಯೂಲಾ ಬೈನ್ನು ನಮಸ್ ಎ ಕೊಮ್ಮೆ ತನಿಗ್ ಗವೆಸ್ ದೀನಾ ಇದಿಕೊಳು ಮೀಹುಂಗೆ ಬೌಳೆ ಅಳ್ಗೊಂಡ್ ಮಂಗೆ ಮಸ್ಸಲೇಕಿ ಎ ನುಬಾ ಮೀಹುಂ ಫಾಳು ಇಮ ಎ ಮೀಹುನ ಇಂಕಾರು ನುಕುರ ಮಸ್ಸಲ ಮೀಹೆಂ ಬುಣೀಮವೆಸ್ ಕಮ್ಮಕು ನುದಿಯ ಅಳ್ಗೊಂಡ ದಿಮಾಲೆಂಗೆ ಚೀಗೋ එහෙමස් මුණ ගෙන්නුවේ මේ අල්ගොන් මගේ حالت එහෙම වීම අල්ගොන් අදියසේ එලානු කරා මේ قومකි ඉස්ලාමී قومේ මේ قومකි මුස්ලිම් قومේ මේ قومකි මං අල්ලාහ් එක්කවන්ත කුරවේ قومේ මේ බිමකි طاهر බිමෙක් මේ බිමුගා ශිරුකුගේ අමලු තක් කුරියස් දීගෙන් අල්ගොන් මේ නුවානේ හුරිහා පාටියගේ හුරිහා ජමාතක නිස්බවා හුරිහා බේෆලුන් අතු ගුලාලන් චේන ඒරුන් අල්ගොන් මෙන්ගේ වෙරින්න අල්ගොන් මෙන්ගේ රියාසි කැන්ඩිඩේට් උන්න අල්ගොන් මෙන්ගේ සියාසි මීහුන් රයිතුන්න ටකාවෙ සෙම්ම කුඩ මිනු සීදාවානි එබැයි මීහුන්ගේ තෙරෙන් බයි මීහුන්ගේ හිතුගා අල්ලාහ්ගේ විරෝධකම නුවාකන් යකින් එපද මීහුන් වෙස් ඉන්සානුන් දෙක බිරුන් ඒරුන් සීදාවානි එහෙම මේ මාල්ගොන් මේ වසියතුගේ මතීගා මේ ආහුදුගේ මතීගා තිබෙන් චේනේ අල්ලාහ්ගේ දීනා කුර්ආනා සුන්නතන් නසර් දේ බයිකම් ගවාන් චේනේ සුබ්හාන රබ්බිකල් රබ්බිල් ඉස්සති අම්මා යසිෆූන් වසලාමුන් අලල් මුර්සලීන වල්හම්දුලිල්ලාහි රබ්බිල් ආලමීන් වස්සලාමු අලයිකුම් වරහ්මතුල්ලාහි වබරකාතුහ් ජසල්ලාහ් ෂේඛ් ඛෛරුල් ජසා අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා ෂේඛ් ජසා දෙවාෂ් අදි අල්ගොන් මෙන්න හේව විස්නුන් දෙවා හග්ගෝ මෝගා අල්ගොන් මෙන් සාබිත් කරවාෂ් අද අල්ගොන් මෙන්න වර දිගුවගේ හිඟෙජ්ජ එයාක ස්වරං ඔන්න සේහෙතක ලිපේ හිඟෙජ්ජ අල්ගොන් මෙන්ගේ මිදාරුස් මෙලේ රාජ්‍ය වරක් ගින channel තකම් live coffee උතුන් tvm මේ vtv dtv අදි channel තේර අදි radio etol අදි sun tv මේ හුරියා channel තකම් මිදාරුස් මෙලේ live coffee එහෙම හුරියා බේ ෆෝන් නම්බර් සම වර ඉඛලාස් තෙරි කමායක ශුක්‍ර දන අල්ලාහ් සුබ්හානහු තාලා හුරියා බේ ෆෝන් නහෝ ජසා දෙවාෂ් දෙහා මෑක අවොන් නිම්මාලමුන් මා දිගුණක දන්නවාලහ මිතේ ශමීම්ගේ වාහකා ගහගියතුගා
algon menge ihsas taka warabboda bay nukta to kulala hagiyetu es ei algon menge zimmaya hama ehemme algon menna bay fahara kankam ga birugan wahaka ihama algondes hitu enge chenne messe amille wahake ka wate wahake ha bodka dakka ke pen menno ei algonda enge algon menna kuriga algon program tak erima naanna bay kahala wahaka tak annati misalaka dr afrashim ali avahara kulle unima हम algonda mamma avona gulafa wane duhu irshadin tv modis ke program den narach avonege mamma ge hita asar quranek den jehigen a hafta ga hama islam dirulunga live program avonda aran jehuni hama afrashim ne gondi ga avonde nen jehuni avonu gulaf mamma gulabane mamma e මිනිස්සුන් ගොලාව මොන ෆියේ මිරේ ප්‍රෝග්‍රෑම් අද්දා කීනේ ආදම් වේ මම්බුනි දාෂේ අල්හම්දුලිල්ලාහ් දාෂේ හෙන්නමස් මිහ ගෝයාගෙන් දාෂේ දෙ මිහ ගෝයන්ගයි හැම වාහක මිරේ අවගොණක මි දරුස්ක වාහක අඩුවේගෙන් වෙස් ඒගොණ දම්බර් අවගොණ ගුලි බප්ප ගුලි මම්ම ගුලි බප්ප ගොලා මම්ම නුකේ ඒ අවගොණ මිතා දක්කා වාහකයකුන් අවගොණන් ඇස්සන ගෙල්ලුම කට්ටක එහෙම මිහාර සවගණ වප්පෙප ගොඩ එහෙම විම අවගොණ මෙතනෝනි එයි අවගොණ මෙතන ගේ නිකුතින් සුරේ අවගොණ ගේ ගොස් ගේ ගෙතරේ වද නිදුමා හැමයක් අවගොණගේ නෆ්සා මෙදුක අවගොණගේ මම්මයා අවගොණගේ බප්පා එති බිබිරුන් මේ හගීගතේ අවගොණ යගේ මම නොකානක මෙරේ එහෙම ඒ බිරු වරබ්බඩේ බොයි අවගොණස් ඒ බිරු බොයි එහෙම විම algon men been men nun algon men watan algon men qawm mi rajye divi huriha rayitun nabesam aman kamayaku oleven jene kom be fulaga ves shar'i qanuni hudud terega khiyal faal ko wahade kinjen algon men shar'i zimma algon men ada mi qurani allah subhanahu wa taala alamenna adi tibbe funna he jaza devwar divi rajye aki sattan satta muslim qawme gotuga abada lahtawashi mi rajye ge evve sarahaddakum allah subhanahu wa taala ge ekkawantaka goye bangi fiwa ehen evves rage أدو يوم دوهك ألقوا من ندك واشي هذا وسبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك وجزاكم الله خيرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته